Ya si benja arigatou. Si benja arigatou. Teitur Ísak Ingimar blessaður. Komið sæl. Hvað var að skýra þetta stream? Hvað segir fólkið? Hvað var að skýra þetta stream? Hvað var að skýra þetta? Hvað var að skýra þetta stream? Stefán spila Fortnite í iPhone. Þið verða að vinna. Já, það er rétt fórstætt. Blessar Gunji B Gamer 3. Nei, það var 3, já. Alli Bumba. Hann var með Fortnite. Ef að skrifa, við erum bestu Fortnite spilarar á Íslandi. Er það málega? Já. Skrifa það. Ok, við erum bestu Fortnite spilarar á Íslandi. God damn. Ég langar alltaf að segja þetta off stream en þetta er ógeðslega góður sokkar sko. Það veist, hinir sem eru með öndina er ekkert sérstaklega. Ég myndi kaupa sokka eða verið með hælasokka. Hælasokka. Þið þurfa að hafa Instagram. Instagram fyrir... Instagram live? Ég held að sé enginn að pæla í Instagram live stjórn. Ég kom með 4 friend request. Steini Bóner var að senda mig friend request. Ætlarðu að spila þetta í símanum eða? Já. Akkurat í fyrir... Herru, Ársæk að spila. Djúvill verður að spila með Ársæk maður. Já, það er alltaf að heyra mikið nema hann síðan á... Getum við spila með Guns og D líka? Ertu private eða? Ef þið viljið spila með okkur, þá þurfum við að adda Ingi Bauer á í Fortnite. Ekki hvernig fíla, ekki. Tíma, belti. Þarna erum við. Herru, já, ég veit ekki hvort að fólk fatti að þessi miðvikudagur en ekki fimmtudagur. Ég fatti það ekki. Það fattar ekki, ja? Nei. Herru, ég er að kveikja hérna á voice-chatinu mínu. En þú voru bara að mjúta mig. Halló? Það er eitthvað sem heyrum ekkert inn í. Halló? Hæ? Það er alltaf leið á PlayStation. Þú addar okkur bara í hérna uppi. Þú voru að mjúta mig, Ingi. Hæ? Já, búin að mjúta. Það heyrst ekki þér. Fer bara hérna uppi og ítir á Epic Games Friend eða eitthvað. Ef að taka dúa áður en við byrjum eða... Taka eitt dúa til að hitta okkur eða? Já. Ég væri farlega til í Sniper Shootout sko. Ok, en ekki verið að skinna þér. Til í Sniper Shootout eða? Hæ? Sniper Shootout? Eða verður þú? Hver breytir bara öllu stillingum? Bróður. Jésu. Akkur get ég ekki ímótað? Það var bara B. Það er bara niðri. Maður heitir bara B. Shut up on me. Shut up on me. Shut up on me. Shut up on me. Blessaður Gamerboy, Erlendur, Halldór, það er að glemma einhverjum, Hákon Kári, Ég er með spurningu. Kolli Klári, þetta rímar, Hákon Kári, Ég er með spurningu fyrir þá sem er að horfa. Stóra spurningin er þessi. Já.
Hvernig fer Ísland-Argentína? Já. Haldið að við vinnum Argentínu eða? Ég verð að fá að vita það. Hvað Ef segir við vinnum Argentínu ætlum við að gefa 3 Mountain Dew peysur. Staðfestið það? Við eigum ekki svona 3 Mountain Dew peysur. Jú, 4. Heyriði vel í mér. Hvernig fer Ísland-Argentína? Við erum að fara að droppa í... Fótboltaöllum. Hérna. Mér langar fokkin mikið að prófa fótboltaöllum. Já, nýja fótboltaöllum. Já. Svona hangað. Ég var að spyrja, hvernig fer Ísland-Argentína? Og það bara kom ingen svör í þetta tjátt. Svarið í drengnum! Þannig að svara drengnum. Stefán, það er að segja svaraði. Það er já, sæll. Hafna fólki að byrja að svara. Já. 5-0! Sæll! Fyrir Argentínu þá að... Við erum aldrei að fara að vinna Argentínu, sko. Við erum 100% fyrir Argentínu, sko. Stefán, veit ekki margir Stefán. Stefán var í unglingalandsliðinu í fótbolta. Það er bara svoleiðis. Og við erum að fara að spila með Ninja líka, vissi þið það? Já. Ok, sæll. Þú heldur bara að Ísland vinni 5-0. Já. Ég er ekki alveg að volgóður. Þú frúa mig það? Ég er með aðra spurningu fyrir liðið. Erst þú að elda mig það? Er fólk búið að tryggja sér háum sokkana? Ég veit að okkar maður Jens er búinn að Erst þú í þessu það? Nei. Það er skjótekstar. Flotta völlum þær. Gekkjar. Það er alltaf að fara skot. Já, það er ekki maður. Gjör svo. Ólafur, herru. Kottu, tilbúin að, tjekka. Sjö. Fuck! Hvað er það? Þetta var hræðilegt. Þetta var hræðilegt. Þetta er fyrsti leikurinn, chillum aðeins. Það er gæjað next þar. Hann er bakvið. What? 13! Þetta var mjög tæft reyndar. Þetta var í símanum, sko. Það er Skvabbel Sofa segir hei Stefán. Blessaður, Skvabbel Sofa. Það er eitthvað mistar eða? Örugglega. Örugglega? Ég lendi að ég var að keyra hérna, var að fara í fjörðinn. Já. Labbaði inn í fjörðinn og voru einhverjir 2 strákar sem stóðu þarna og voru að heilsa mér, voru að biðja nafnspjöld. Þetta klassísku nokkuð nafnspjöld, sko. Nokkuð nafnspjöld. Sem að króla alltaf að hella nokkuð og hérna... Við byrjar að hella Mountain Dew á sér nafnspjöld, sko. Já, við erum byrjað að hella Mountain Dew á nafnspjöld. Það er sætt, við erum komið í skot. Og, hæ, heyrðu mér. Blessaður meistari. Stefán er þetta að spila í síman, veist það geggja. Obi Clan the Race, þú ert að gera það ready. Herru, við vitum að mækinn hjá Inga virkar ekki. Já. Hérna... Herru, þú er 5 sekúndur til að koma þér inn í leikinn, Obi. Þú er 5 sekúndur til að íta reddi. Já, það var að breyta búning. Þarna. Herru, Björn Gaming Game Boy. Það er ekki margir sem vita það, en Ingi verður ekki með okkur næsta 5. dag. Því miður. Nei, ég er að fara til Los Angeles á morgun. Ég elskar hvað er enginn að pæla þessi ekki 5. dagur. Allir bara, stream, nice, til ég. And Marshmallow, that's my second account. No way, dude, are you fucking Marshmallow? Like for real dog? Bill Gang. Veistu þið ekki grjótart að spila í símanum eða? Mér? Já. Ég er alltaf ekki nærbuxum, þannig að það getur ímyndað þér. Spáði því, Ingi er ekki í nærbuxum. Ég er þvottavél heima að mér. Ég er ekki búinn að tengja hana því ég er latur. Og nærbuxum er búnar, þannig ég er bara ekki í neina Já, nærbuxum. ég veit að hann er búinn að mjúta þig. Ég er ekki búinn að mjúta neitt, það bara heyrist ekki inn í
Nei, já, það heyrist ekki þegar þú talar inn í streamum. Ég veit ekki hvað þetta er, nenni ekki að pæla í því. Eru aftur að fara á hana fótboltavöllina? Já... Já, eins og fótboltavöllin. Fótboltavöllin. Herru, þú sem ert að horfa á þetta stream. Hann er ekki með, þú ert samt með hann mutað. Nei, það kemur eins og sé að tala hana, sko. Já. Ég er ekki með neitt mjúta, en ég bara get ekki tala við þá. Já, hann getur ekki tala við það út af því að Ég heyri ekkert í því. leikurinn virkar ekki. Leikurinn er ykkur fokki með... Það virkar bara Discord. Mr. Galaxy. Mr. Galaxy, what's up, man? Hann er ekki búinn að mjúta þig. Þetta er fyrsta skipti sem hann fær að spila með þér, hann er finally. Aha! Já. Þú er legend. Það er komið tími til. Ha? Það er enginn að lenda með okkur, heldur. Þú verður aðeins að tala aðeins minna. Nei, já. Bara aðeins minna. Þannig að við heyrim í leiknum. Já, þannig heyrim í leiknum. Ég er að tala um þig, Gunnsi. Já, ég er bara með Bose Quiet Comfort. Já, kannski aðeins lækkan, svona að heyrim í leiknum. Já, þetta er betur. Eru þið búin að sjá, hei, ég er með spurning fyrir chatið, eru þið búin að sjá nýjasta vloggið okkar eða? Það kom út í gær. What's up fam? Það er kista. Já, geggjað. En fólk heyrir samt ekki þér, þannig að þú þarf ekki að segja þetta. Já, gaman er það. Hann sagði að Ice Cold verður meistarar, eru þið verið chattin sammála? Ég er sammála það. Ég er bara enda að lúta, ég er ekkert að slotta ykkur. Er ykkur í slag, eða? Geturðu slökkt á þeir eru í slag. streaminu þínu? Já, nei, fyrirgeðu, slökkt á hljóðinu. Er gæðin langt í burtu, eða? Fyrir bara já. Let's go. Let's go, boys! Let's get it! Ok, hann er búinn að óbyrja. Ég skal taka hann. Hvar er hann? Hann er döður þarna. Það er ekki minnið. Næstu. Nei! Já. Ingi. Auðvitað er Stefán einhvers staðar allt annars staðar. Andskotin maður. Herru, Þorsteinn Andri með 212 vinn. Er hann þarna? Ég var í Vaga Ágúst. Nei, bara leiðu þess að það var. Þú veit, ég ætla að snæpa hann í símanum. Já, Stefán er í síma bæði við. Já, ég ætla að snæpa hann. Hvar er hann? Uppi, herra minn, uppi, hana. Uppi. Koma svo. Andskotin. Já, saman. No scope. Svillindi. Gerir alveg erfitt að spila í síma. Stefán er að no-scopa á fullu. Hann er stærsti no-scopar á Íslandi. Nei, besti með það. Það gæði bara, þú veist, hliðina á það. Koma Stefán! Stefán! Alveg erfitt að hitta í síma. Þetta var mjög tæft, ég ætla ekki að ljúga. Þetta var mjög tæft. Það munar litlu. Ertu live á Instagram með það? Ég? Hvað var fólk að segja með vloggið? Það sagði já, 100%. Hver?
Fólki sem er búið að sjá vloggið. Herra, þessi fór. Fáum hvern annan inn. Nei. Fleiri það? Já, blessaður, Ágúst. Geiri Gaur. Nei. Þetta. Þú eru snöggir að fylla þetta upp. Ha? Elvar, Adamur á Ingi Bauer. Hvað er það spá? Og þeir sem að senda mér party invite, þá veit ég að þið viljið spila við það, skilur. Þá get ég invite ykkur. Hvað segir þið? Já, fæða mig. Hvað er það spá? Hver er að passa upp á flónast þá? Hver er spyrir því? Af hverju sjómurinn að spila í síma? Já, sjómurinn að spila í síma. Hinn tölan okkur í viðgerð. Já. Getur þú grætt, Stefán? Grætt? Viltu að ég fyrir að gráta? Það er út að fara að gráta. Ágúst. Skilur þú eitthvað stundum í þessum kommentum? Svo verður Ninja að spila með okkur núna eftir korter, þannig að ekki fara lágt. Þú veist, stundum er fólk að kommenta eitthvað og ég bara skil ekki hvað fólk er að tala um það. Það er alltaf gaman þegar Klara Sól kemur og segir eitthvað frá sambandsörleikunum svona. Já, hvað er Klara Sól? Hún kemur að koma með 2 stream eða eitthvað. Og hún er alltaf hérna, já... Ich habe eine goldene Skar, Hishi macht ratatata. Já. Herru, killrekordin Hvernig er dagur ykkar? er 6 í hverjum leik og vinnfjöldin er 10 wins. Hvað er að lenda? Anarchy. Hvað sagðirðu, Stefán? Já, það er vel dropp í Anarchy. Ég sagði að killfjöldin minn í hverjum leik Ja. væri hérna... Í hverjum leik? Öllum leikjum? Bara í innleik væri hérna... væri 10. Það er meira. Það er kjaftæði. Og... Mesta kjaftæði. Nei, 5 þryggja og 10 vinn. Ég hef alveg 5 kill í innleik. Þú náðu 4 með ekki hérna daginn? Jú. Í streami? Jú. Þú flett upp. Ég og Gunsi B, Gunnar í miðinni, tókum leik daginn. Ég var með 7-8 kill og hann var með 9. Það er algjör skellur Aron Nökk vissi ekki að horfa, sko. Þannig að ég veit ekki að við færðum þetta, sko. Það er að hringja Það er fárlega að sé ekki með bjölluna, sko. Hann hefur bjölluna, sko. Það lítur nú að vita það. Já. Í sóla var það skvart eða dúo. Svona 10. En þú? Shit. Er þetta Ágúst eða? Ég er búinn að breyta hérna... Hlaðan var aldrei hér. Já. Hlaðan var alltaf hérna einhverstaðar. Ég er að fíla svo mikið að komið voice chat í síman, sko, það er geggjað. Voru þið með Portafort? Já, ég hendi hérna frá. Það er leikum. Nonni Gnar er fucking mistari. Þekkir Nonni Gnar eða? Bestu vinnin, skilaði geggjari hverju. Hann kynnti okkur sko fyrir Snorra Ástrán og ljóninu, Nonni Gnar. Cute shoutout á hann. Já. Hann var að gera hérna pipakökukeppni. Vildi fá okkur til að dæma þetta. Við vorum mjög efins og vorum bara hvað er þessi gæja, hvað fokkast ég fyrir það? Svo var þetta bara legit shit, skiljum. Hvað segir chatið? Your German is very good. Thank you. Ich bin außernach lieber. Wunderbar! Wunderbar! Das Auto Kuss gesagt! Das ist nicht 1, 2, 3, 4. Segðu hérna Kuss gesagt. Nei, Kuss gesagt. Það er inn á nöfnsett. Kugelschreiber. Geschenk. Das Auto. Nei, því miður ekki. Er einhver skilabóð sem að þú ert komið framfæri? Ágúst Lindahl. Elskan. Try to say Desokkrike Bons Klein Sure. Þetta var spot on. Þetta var spot on. Muy bien. Nei, that's Spanish. Sorry. Já, Ólafur þú Grímsson. skilur ógeðslega góðri kveðju á Nonna Gnar, fyrir mig. Ég kolla bullshit á viniðinn á einhvern tíma að vera með 28 kill. Já, Ágúst. Það er bullshit. Ég þarf að vera svo printscreen að þeir, sko. Geggjað.
Það er mjög langt sinni að spila Fortnite og líka langt sinni að spila í síman, þannig að ég er kannski smá leikar eins og þú sagði. Hvað er fólk? Er PlayStation og not keyboard and mouse? Já. Það makes sense. Þetta er mikið að gráum hérna. Ég þarf að fara að klára þetta Battle Pass þannig með... Með hvað? Opna hana... 7 ammo chest. Ammo chest í þessum leik. Já, shit. Fuck it. Hvað ertu komið með mörg? Akkur færðu ekki fyrir þetta? Það væri gaman. Ég er til í mínis. Hvað ert þú, Ágúst Lindahl, þú ert hér, Ágúst? Hvað er ég og hvað ert þú að gera? Ég meit mínis fyrir þig líka, Stefán. Það vantar auka. Ok. Hvað ert með marga mínis? Hann er streamer. Hvað heitir þessi streamer? Mér langar að vita hvað hann heitir. Thank you. Pétur Pálma, þú voru að frenda Ingi Bauer. Er Hinrik Það er alltaf leið þó þú sért ekki með keyboard, sko. Það er alltaf leið að spila með PlayStation. Ég langar mér þetta gullna shit þarna. Mér langar í þessa byssu. Ágúst, var eitthvað lítil börn að tala hann um þér? Twish Lama. Eins og ég segi, ef þið ætlaði að joina þá verðið þið bara... Það er danspartí. Þetta að fara í burtu frá okkur? Ef þið ætlaði að joina þá verðið bara að fara... Þannig að invita mér í leik. Þá sjáu þið að séu að spila. Ég og Hinrik og Ágúst erum í danspartí, sko. Danspartí. Danspartí, K100. Danspartí K100. Komdu til okkar. Þannig að það er gott danspartí á hjá mér, eða? Nei. Þetta er hræðilega erfið dans. Herðu, að fara... Ég er með eitthvað sökun. Tomato, let's go tomato. Já, mér. Nú ræði ég, sko. Ég var einu svona ráða hvert þau fyrir. Ekki máli. Herru, við erum með Twitch, það er bara sama nafn og hérna, Ingi Bauer. Hérna uppi, Ingi Bauer og Stefán Alli. Bara nákvæmlega nei. Hverju? Þetta er okkur á Twitch. Herru, talaði gæðin eitthvað meira í dag Twitch-stótið, eða? Nice. Stefán, Já. talaði hérna engine gæðin eitthvað meira Twitch, eða? Já, ég spila aðeins með það. Ég sagði hann að við getum alveg plökkað þetta í stríminu. Já. Hvað var þetta fyrir? 12? Dótið eitthvað? Nei, fatamerki. Já. Fatamerki sem ég var mjög hrifinn af sem unglingur. Var ekki margir sem vita, en... Jack and Jones? Já. Stefán var mjög hrifinn af Jack and Jones. Við erum ekkert eitthvað... Hvað er það að sé ykkur hérna? Neymdroppa eitt í byrni. Nei. Ég. Hérna strákar, Hinrik og Ágúst, með hverju viljið þið spila næst? Hvaða fólk viljið þið sjá spila Fortnite með okkur? Kæri áhörður og chatti líka, hverju viljið þið sem spila Fortnite með okkur? Blasroka, Eir, Plóter, ég veit ekki nefnir Vá, komið brá maður. DJ Cows is now following. Spila Fortnite með Birnir, setna á listan. Birnir, hvað er ég og hvað er þú að gera? Ekki láta fokka þig við það að spila Fortnite. Hvernig getur hann að followað? Twitch. Kemur ekki upp YouTube, svo skræpið það? Ít á live. Þá kemur það. Já, follow á Twitch. Flóna. Já, ok. Ingi, þekkir þú Birni eða Flóna? Ég tekki Birni. Ég heiti Birni einu svona Akureyri og hann eitthvað Ey, blessaðu mig! Gaman að sjá þig, var ekki gefum hæ. Við erum samt ekkert félagar en við segjum alltaf hæ, skiljum. Já, ok. Hann er örugglega að passa upp á Flóna núna, ég veit ekki. Er það Ágúst eða? Ok. Ég sendi Birni skilabóð og við spila með hann, skiljum. Góð hugmynd. Má spila með Aron Móla líka. Er tjattið með einhverja hugmyndir eða? Þú veist, þeir eru að koma með fullt af hugmyndir strákarnir hérna í... Logan Paul, það, já! Það er Ninja. Er Logan Paul
Er eitthvað að skjóta Ég heyri, eitthvað skjóta. Hvar eru þeir? Sæll. En nú segi ég stopp, sko. Er Logan Paul ennþá að stríma samt eða? Er hann hættur? Sæll! Hvar er þessi fuckers? Oh shit. Ég er að koma. Nei! Þetta var fræðilegt. Hlinsi frændi minn, hann er vinur ykkar. Blessaður Almar Jónsson. Hvar er Stefán samt? Hérna? Stefán er í volva! Hann með... ég ætla að segja hann með 1 HP maður. Hvað er hann mörg? Ég misti 32. Hann með 60 HP. Hlinsi er frændin! Hvað segir ég? Hlynur frændin? Ef Hlynur er frændin, þá var þú bara að hinkra aðeins, minn kæri. Gaf Hlynur sokka? Hann hafði engan rétt til þess, sko. Nei, ég er að fokki þér. Ég er að fokki þér, mistari. Herðu, neðans. Það er svona einhverja sjúka mynd af Hlynur. Það er rétt með gefum Mountain Dew. Er kallt í ískapnum eða? B-O-B-A Didi-boomba. Herru. Þannig að Það er að stekka skjáðan hans. Er þetta hérna frændin? Þessi hérna, Hlynur. Underwire from Spain again. What's up, Underwire? Henni ég. Henni Ingi. Henni Sindri. Henni Hlynur. Henni Maggi. Ótrúlega skemmtilegt. Nei, bara hugst að þetta er frændans, skilur. Já, þetta er Hlynur, frændi. Og Hlynur er svona mikið svona frændanafn. Hann sagði líka við hann, sko, Hlynur sagðist að það var sýnt honum þetta stream og hann hefði verið bara wow, geggja streamar. Meistari? Herru, minnsta mál Ágúst, meistari Ágúst. Kom okkur í gang, sko. Þetta er ekki hægt. Við förum nær. Hvar vil fólk að lendum? Fyrstu til að kommenta hvar að lendum, hann vinnur. Eða þú veist, við lendum þar. Snæbjörn Ingu, takk fyrir að læka mér. Meistari. Þú ert meistari. Ef þú ert ekki búinn að subscribe eða læka, myndu það. Herru, sæll, við erum að lenda í Tilted. Það er Tilted. Tilted. Ok, það vilja allir fara í Tilted. Það er bara mig. Það fyrir í Tilted. Sæll. Tilted. Það er bara 90 í þessu leik. Pétur Pálma. Djúvis meistari. Sérstaklega sjátt á Pétur Pálma að vera að subscriba. Ef þið subscribe, þá fáum við svona... þá fáum við nafnið ykkar á skjáin. Ég elskar best á streamin-vídeóin ykkar þegar þið að deyja. Það er mjög fyndið. Ég veit að það er margir til í Tilted, maður, ég fíla það. Ég er alltaf hot TV, oh my god. Akkur finnst mér bara, ég ekki fara neitt niður. Vilt þú að taka staðið minn, eða? Já, sæll. Oh my god! Oh shit. Það er engin byssa hérna! Oh shit. Ha!
hættur, takk hérlega fyrir dag. Við sjáumst aftur í næstu viku. Hérna er ískalt Mountain Dew fyrir. Ó, já. Vinur minn á okkur sem friends. Nice. Elskar Best Of. Já, takk fyrir það. Best Of finnur við skemmtilega. Ég sé ykkur ekkert úr kortinu, stráðar. Við fórum alltaf tiltöld. Og við erum alltaf dauðir. Nú ætlum ég að koma með staldra. Nú ætlum ég að sýna hvernig að vinna þegar maður er í símanum. Númer 1. Það var gott loot. Já, að taka svo sólás eftir það. Já. Hefur einhvern tíma tekið sólás í Fortnite? Nei, í streami. Mann fólk eftir því? Við erum alveg fínir í sólás. Æ, það má vel. Ég vil ekki. Já, þið segið það. Er það skemmtilegur? Tjekka það. Ég fann 3 lama á sama stað. Gaur, clickbait eða? Fann 3 lama. Er það clickbait? Já, clickbaitum. Clickbait er bara fokkið mikið eða? Mér er svo gaman að tala af fólki sem er að horfa. Ég er kannski með eitthvað spurningar fyrir fólki. Hvað skýra þetta? Squad með subscribers. Herru, hver er að horfa á, hver er að horfa á streamið? Blessaðu Tossi. Baltasar Óven. Hvað segir Baltasar? Baltasar Óven er að ég er að spila við ykkur. Wow. Er það í sama leika? Vel gert hjá Stefáni að spreyja. Stefáni er að spila í síma, sko. Já, vel gert Tossi. Ertu farinn? Getur þú ítt á mjút á streaminu, þannig getur þú slögt á hljóðinu í streaminu. Ég var að taka einn leik í viðbót með að tossa kúl. Það horfa þetta í sjónvarpinu þínu eða? Baltasar Kormákur spila Fortnite. Ok. Hvað er þetta að horfa á streamið? Ég er búinn að breyta nafninu á streaminu, Stefán. Já. Þú veist hvað fólk alls að keppnir? Já. Já, við erum okkur í keppni. Sick. Það er náttúrulega ekki Þetta stream heitir Ingi vs. Stefán. Sick. Það er náttúrulega ekki að dæma út af því að ég er, þú veist. Nei, við tökum bara solos eða gerum eitthvað challenges. Ok. Ó, já, er það grínast? Nenni að sjá hvað ég fann eða? Já! Big Shield maður, djöðlega Nei. fuck. Shotgunni sem ég fann. Fjólublá shotgun. Sæll. Það er Glazy Box er að fara að joina. Viltu sjá þessa fjólublá shotgun eða? Sjá þessa fjólublá shotgun ekki? Ég sé náttúrulega ekki hvað hann er fjólublá, en ég sé... Það er hefi shotgun sko. Tossi cool, ertu með einhverja spurningar? Oh shit. Það var bara 14. Ég vil að þið kommenti hvað... Herði, Stefán, stoppa aðeins. Þarna var staðurinn sem að Stefán draf Thanos. Thanos, já.
Þetta var alltaf minnistæður staður í líf okkar. Eða lífi Stefáns allavega. Tossi. Herru, ef þið viljið, ef þið eru með hugmyndir af challenges sem við getum keppt í, Ingi Bauer vs. Stefán Atli, þá kommenta í kommentunum. Getur við ítt á mute á Og ef hún er góð, þá gerum við það. Bara ítt á mute hjá þér á streaminu. Já, þegar fólk kommentar eitthvað, gerum við það. Já. Ég er að fara að taka þessi heavy sjokkar, við skulum fara að gera við það. Glazerbox og þú systur sem heitir Ásta. En hvernig 1 vs. 1? Hvernig getur við gert það? Ég heiti Stefán og ég ætla að slátra í Fortnite í mobile. Fylgist með í næsta vloggi. Tossi, varst þú búinn að sjá nýja vloggið? Varstu að fíla það? Það verður svakalegt vlogg á næstunni, sko. Ég er að fara til Los Angeles. Stefán er að fara... Ingi líst þér vel á lagið Dans og Drama. Það er mjög erfitt að fara saman í sko leik, því hann er alltaf að spila í mobile og ég í 12 þá, þannig að það er erfitt að keppa þannig sko. Sjá þetta, sjáu hvað er framöndan. Hotbox. Þetta er alltaf 100% sveppi sem að gefa þér shield. Maður sér svo illa í mobile sko. Segðu bara að senda invite. Hvað eru þessu? Já. Það er eitthvað fjólublátt bak við hann. Ég er bara með gott loot sko. Herri, ég sé það betur á tölvuskjári minna. Herri, ég hef aldrei... Ég hef aldrei spilað Roblox. Hefur þú spilað Roblox, eða? Ég hef aldrei spilað hann. Ég horfði á PewDiePie spila hann og mér finnst það mjög fyndið. Eina kundan challenge, hvað er það? Hvað er Roblox? Er það bílaleikurinn eða? Nei. Hvað er Roblox? Það er leikurinn sem PewDiePie var að spila þegar hann var tekist að spila Fortnite í dögum. Já. Veit hvað leikur það er? Ég er með spurningur í fólki. Hver er uppáhalds YouTuberinn ykkar? Sáu við snappið hans linsa? Já, ég er með screenshot af snappinu hans linsa. Hvað hann að gera? Á honum, með Mountain Dew. Nei, núna, sem hann að gera núna. Tilbúin að? Another screenshot. Já, eina screenshotu. Nabúan face. Það er geggjað snapp, maður. Já, er þetta sonur hérna... Strákarnir? Er þetta sonur... Settu bygg á þetta. Er þetta sonur hérna systir hans? Gæti vel verið. Gæti sína mynda hlinn og þeir eitthvað tveir. Þannig að þetta er að fara heim til systir sinni. Þetta er allavega... Já, þetta er grjótörn. Þessi tveir meistarar hérna eru að horfa á livestreamin. Já, þeir eru frændur hans Lins. Senda okkur snapp af ykkur og vera að horfa á þetta. Það er að horfa á þetta, senda okkur snapp. Þá fáið þið shoutout. Jep, það er mamma sann. Tjús meistari. Minecraft íslensku, hann segir hashtag Guðjón Daniel upp á YouTuber sin. Já, er það Guðjón Daniel legend. En hver er upp á íslensk YouTube-tönnin ykkar? Þú ert að reyna að fiska svarið þú, eða? Alls ekki. Bara, ég fíla PewDiePie og Þú sagðir íslenski? Sagði íslenski. Þú sagðir uppáhalds íslenski? Já, ok. Þú varst að segja núna bara fyrir svona 5 sekundur síðan. Ég sagði aðan, þá var ég að spyrja almennt, sko. Ég fíla PewDiePie og... Hann sagði fucking grín þið. Og ég er frosin, sko. Já. Snillt, við horfum bara á þetta í 4 mínútur Og dó. Það er að taka Ingi Bauer vs. Stefán alltaf. Hæ? Já. Ég verð þá vel að byrja því að ég er búinn að funda klukkan 8. Ok, Stefán byrjar. Ætlum að taka einn smá solo. Hvað er að gerast í LA? Áttu stúdíó þar? Já. Já, við höfum fokkið mikið stúdíó. Herru, við erum í solo, þannig að
Við þurfum að hafa eitthvað reglur, sko. Einhver reglur? Já, það voru einhver reglur. Vá, grillið á þér? Vá í grillið á þér. Ég skil ekki. Bara gæinn stúta þér bara í andlitað. Já. Hann kannski veit ekki að síminn fór low power mode og byrja að lagga, þannig að ég gæti ekki gert neitt. Herru, hvaða reglur er að hafa? Við erum að fara í Stefán Atli versus Ingi. Það er. Hvað er klukkan? Við erum bara að taka 2 leiki þannig, sko, chilli. Sí, comprende! Ok. Hvernig vinnum maður? Fleiri kills? Það þarf að vera svona, þú veist, kills og hversu langt maður kemst, skilur við. Já, þú kemst sko, þetta er coming soon, edit style. Já. Oh my god. Það er komið edit style, þú veist sjá þetta? Nei. Þú getur edita hvort það sé fyrsta versjónið eða nýjasta versjónið gæðan koma. Þarna tökum. Það er að breyta lit. Tókum hann með. Já. Herðu, ef við hattum þannig, fyrir hvert kill þá fær maður 10 stig. Nei. Þú fær overall stig hérna í enda leiksins, þá getur þú séð það. Overall stig? Já. Þannig að bara hann sem er hærri stig þar. Ok. Það bara fær stig fyrir að byggja, fær stig fyrir að brjóta, fær stig fyrir að skjóta. Hvað fær mörg kill fyrir að drepa? Nei, stig. Hvað færðu mörg? Þú fær ídurna escape, þú veist, á fyrir Já, en hvað fær mörg stig fyrir að drepa, skilur? Það kemur ljós, þetta er bara spennandi. Spennandi keppni. Má sjá. Veistu, ef þú ert að hugsa að drepa þig, þá mæli ég ekki með því. Ég mæli hins vegar með hjálparsíma Rauða krossins sem er 1717. Hann er mjög góður. Og hringja og tala þessa hluti. Mjög skrítið að koma sér aftur í social experience, sjá hvað ég myndi segja. Nei, ég meina, þú veist, það er ekkert að því að tala svona hluti, skilur, bara svo lengi sem maður, þú veist, tala það réttum forsendum, skilur, þú veist, ef maður ekkert að... Þetta er nefnilega ekki grín, sko. Þetta er nefnilega ekkert grín, sko. Þetta er alltaf að tala þetta. Algjörlega, það er það sem hann er einhvern veginn að koma fram á framfæri Minecraft á íslensku. Að, þú veist, akkurat, bara, þú veist, tala þetta og, þú veist, bara fjölskylduna og vini og vandamenn. Ok, fyrsti leikur. Fyrsti leikur. Stefán byrjar. Ég veit í kommentum neðan hvernig með haldið með. Hegja. Við vorum í myndatöku hjá Morgunblaðinu. Ná, ég var að tala allt annað hluti þú. Og hérna, það kemur viðtal við okkur tengt YouTube í Morgunblaðinu. Þannig að endilega fylgjast með því. Shoutout á Pétur. Alexander heldur með Inga, ok. Alexander Brynjarsson. Það var ekki gott move, ég er svona eiginlega nákvæða hvað ég ætla að landa, sko. Ég ætla að taka Það er ekkert margir sem halda með þér, þú. Já, ég elska ykkur samt. Bara svo ég veit það. En ég veit ekki hvernig þessi stig að gefa þér. Nei, þú bara verður að bíða og sjá. Vá, Gummi Gabb maður, minn maður. Gabbar tjúparstu. Nei, sko, Stefán er 450.000 sinnum betri. Ég hef líka 4.000 fleiri sokka heldur en Ingi. Gefur þetta smá að fá með bjór. Af hverju er það svo svalandi drykkur? Grín, sko. Jæja, sjáum Stefán.
Það er einbytta alveg fárlega mikið. Já. Þú getur bara, Ég skal narra þetta. þú mátt þú taka við þessum gæi ef hann kemur. Hvað var það? Getum við sett svona text inn að sem þetta er round 1 eða? Það. Já. Það er svona Ingi 0, Stefán 0, skilur. Það er ekki nett, eða? Það er cool. Þetta er þarna, við fáum sérst $3 million. Green VIP YouTube. Það er hafa eitthvað að subscribe-a. Green VIP YouTube. Shoutout á þig. Hei, allir sem subscribe-a, þið fáið stórt shoutout. Frá mér. Ég les nafni ykkur upp í slow motion. Æ, Stefán má ekki deyja strax, sko. Þú náðu, ég kann ekki bak við það. Hvað segir, farið hraðar? Þetta er erfitt. Það er þetta að byrja illa. Það er ekki gott. Koma hérna. Þú getur þetta. Nei! Þú getur sé stíginn hérna. Hvað er stíginn? Total score 34. Ok, 34, við þurfum að finna þetta. 34, total XP 65. Total score? Það er stream starting soon búin að vera allan tíman. Nei. Herru, Almar var að senda mér Þú sást ekki í leikinu? Snap. Almar sagði, Stefán var að senda þér snap. Því hann er að horfa á streamið okkar. Þannig að tjekka hvort það sástu það? Já. Not clickbait. Æ, hann sá ekki. Start streaming soon búin að vera allan tím. Af hverju sögðu okkur það ekki? Ha? Allan tíman síðan hvernar? Not clickbait. Ok, Stefán fara að gera aftur. Gera aftur. Stefán, við erum að fara tilbaka og halda áfram streamið það? Já. Ég skal gera það. Bara svona að þig og bara svona fallega. Big screen. Það var big screen alltaf tíma núna? Já. Herra, ok. Tökum hérna. Já, ég fæ að gera aftur svo fólk sé. Fólk sjá hvað er að gerast. Akkur, þið voru að láta okkur vita. Geggjað, sá snappið, takk. Shoutout á Almar Jónsson. Voru að breyta Stefán? Já, þurfum að breyta. Tók ykkur svona eftir í professional. Já. Men, fólk gerir mistök. Ég er að sé Ninja gera þetta mjög. Já, nákvæmlega. Endilega bara fylgist með Ninja. Gaman að hafa þessa mynd alltaf með henni. Þetta er fjölskyldan okkar. Sindri og Hlynur eru bræður okkar og Maggi er pappi okkar. Frændi Hlynsa. Langt síðan að hérna Unnar hefur komið og sagt Stefán er langt bestur, manstu. Það er bara svo langt síðan ég hef komist frá og geta gert það. Leikurinn snýst það verður, það var 3 round eða? What a phenomenal watching experience. Já, er fyrsta round það núna það? Þetta er fyrsta round núna. Og ég tek einn og þú er... Já. Já. Takk, Hafsteinn. Ok, nú ætlum ég að lenda á einhverjum stað og gera eitthvað. Það er þarna... Svona texta inn á. Round 1? Já. Já. Ja, þú veist, setja texta bara svona... bara í editor. Já, það er ekkert mál. Og skrifa bara... þarna... Það er ekkert mál. Skrifa bara, þú veist, Stefán Alli. Það er bara name. Bara... Stefán Alli. Nei, Stefán Alli. Já. Bil. 0. Þarna ör. Nei. Er. Ör. 0.
Ingi Báður. Bara hver Nei, vinnur? hvað er í gangi hérna? Hver vinnur hvaða ránd? Ég hef gert bara eins og þú voru að fótbolta. Bara nú, tjekka það. Já. Má ég sína þér? Nei sko, þú sér þetta kannski allt öðruvísi fyrir þér. Já, bara það eins og það er í öllum fótboltaleikjum. Já, svona. Hérna, setja það hérna undir hérna. Mér langar kannski að setja eitthvað undir þetta. Það er fínt. Það er hérna fyrir neina og það er fyrir bótt. Ha? Það er aftur svona niður. Ég eiginlega er bara ekstra ára til rassi sko. Ég bara fekk ekki nógu gott head start sko, en þú veist alltaf. KD? Hvað er það? Það er góð spurning. Það er round 1 núna. Mjög spennandi. Stefán ætlar að lenda í Pleasant Park. Ótrúlega drengur. Það er alltaf verið þekktur fyrir að vera að slátra í Pleasant Park. Hvað því VAFCT? Þú veist, fólk er að koma ykkur skamstaðanir sem ég skil ekki. Ímyndaðu að spila fótbolta og ert ekki neitt búinn að hita upp. Það er ekki gott. Við erum búin að hita upp nokkra leiki, sko. Já, aðrir sem spila til síma heldur en ég byrja ekki nú að snemma að hita upp sko. Ég ætla að byrja fyrr að hita upp. Það er bara, þú getur ekki bara fært leikinn, sko. Hvað erum við mörg wins? Sko, tjekka það eftir, ef við vinnum eftir. Kommenta eftir, láttu við það. Þannig að steinglemmu því. Trap it to shit. Trap it to shit. Trap it to shit, já. Ooh, you stupid, bro! Á góðan hátt, skilur. Ok, what? Ég er fastur sjálfan hérna. Opna hörðum það. Ég kemst Það er nú krátsar. Ég er að krása sko. Hvað er að gerast? Berðu hlina þér. Hvað finnst það? Ég vil það ekki. Jú, þú eiginlega bara vegginn. Það eiginlega ekki neitt annað. Hvað? Eiginlega þetta. Þú búið vegg. Nei, af hverju gerir það? Ég ætla að segja það. Þetta er gott trap. Mjög gott trap. Sjáum aftur að Stefán er að slátra. Líka ef fólk myndi koma hérna inn þá svona ó shit, hann er hérna. Það er gæðin inn í það. Já. Settu vegginn hana. Hana, vegginn hana. Það fyrir ég að hjálpa þér. Það sé stundu saman. Já, gett. Þú getur ekki sett svona í miðjum leik sko. Þetta er ekki mér að kenna. Hvað er skorið þitt? Þú mér langar að sjá hann fyrir trappið mitt. Maður svo skorið þitt? Já. Skor 30, það er alltaf... Nei, þetta hlýtur að vera bara, þú veist... Þetta er ekkert fyrir leikinn. Tjekka total XP. Sjá hvað gerist. Gerum bara hversu langt þú kemst í leiknum og hversu marg kill þú nærð. Það er ekki það. Það getur ekki verið að það fengið nákvæmlega sama skóra á hann, sko. 34. Já. Blessaður. Sörfi. Það er gæti komin það. Já. Blessaður. Já, maður. Þú verður að koma á nesinu eða? Total XP 65. Það er held ég bara að þú veist. Ísak, blessaður. Blessaður. Ég ætla að svona rétt að hitta á þig. Já. Sjá hvernig árið það var. Já. Vil ég sjá hvað mörg wins, eða? Þetta er náttúrulega bara countin minn, sko. Hey, Logan. Hey, Logan, what's poppin'? Nú er komið mér að slátra Stefáni. Stefán var í 41. sæti. 0 kill. Ég er bara beint
í tilted að slátra. Það er round 1 í gangi hérna. Ég veit ekki hvort að fólk vita, en sérst, ef það eru að koma á skjánum, þá hann að Stefan for the win. Já, ok. Herra, þetta er svolítið Fortnite. Glænýr leikur. Það er round 1. Stefán er með 0 kills og 40. seti. Blessar Algeir. Og Leisir. Blessar Tjörfi líka. Því líka Legends sem það vændi. Ég gleymdi að tjekka vinst. Djöfull er ég nautaður með það, sko. Bara kom með Beast Monitor. Sæll. Ég er til í það. Ég er fáránlega peppaður í það. Það er ok. Ef ég dey núna bara með ekkert kill, þá er Stefán að vinna 1-0, sko. Þannig að engin pressa, bara smá. Koma svo. Þetta grínast í mér það. Oh shit, það er ekki byssa hérna! Beil. Oh my god. Æ, fuck maður. Ég er svo döður. Það er gæði eftir mér, ég veit það. Oh shit. Hvað er Stefán bara að svindla? Var hann bara ég ætla bara að hafa enga byssu. Ok, Oh my god. Ég ætla að koma 1 kill. Það lítur að því eitthvað. Ég elskar þetta portum bara svona yngstar. Kvotu. Motherfucker! Ég þarf að fá alvarlegt. Er ekkert með næsta ára? Oh shit. Ég er svo döður, sko. Ok. Andskotinn! Ég veit ekki hvort það sé skýta leikur sem er frýr, sko. Ok, með smá taktík. Ok, snill. Koma svo, koti. Ég held að þetta hlaupa hraðar, sko. Tilbúinir það? Hann er farin, eða? Tökum sér. Það hefur verið nett.
Tilbúin að hann að koma að það sko. Fuck. Ah! Hann er hann. Það var hræðilegt, Jesús. Hann beilaði bara. Mér vantar meds. Andskotinn. Intense. Er þessi gæðin uppi það? Ah, shit. Oh shit. Ég vil þetta intense, Jesús minn. Já, sæll. Er ekki bara með smá badges fyrir mig að... Jesús, sko. Ekki, ég mun drepa það tíma. Já, ég vona ekki. Hanna, að taka hann að tilbúin að... Er þetta grínast hann? Hann bildaði bara akkurát. Ok, geti ekki bara að gefa einn shotjug eða? Það er engin sens eða? Það er sæll. Hvað þessi gæði bara jump pad út allt eða? Kondi hérna gamli. Kondi? Fuck! Hæ. Hæ. Þú ert eitthvað bad luck, bara leið og kostinn dó ég.
Er þetta fyrsta rándi þetta? Já. Hvað skórastu með? Hvar séu það? Vatn. Þetta er alltaf kemur ykkur sama hennar sko. Já, sjáum hvað gerist. 214. Já. Ég hafði 2 kill. Þú veist 214. Ok, 1-0 fyrir Inga þá. Þú lokaði henni saman ekki staðan hjá fyrir neðan smárvöldar asíski staðan Ricky Chan. Það er góð lokun. Hann lokaði bara klukkan 7:30. Mælið með Bangkok, hann lokað 9. Já, ég elska asísku. Það var eitthvað intense leikur sko, ég var allan tíman með sko 15 HP eða eitthvað. Klukkan var 9 eða? Ertu búinn að fá þér að borða það? Já, Já, ok. bara á metro. Ógeðslega sveið stemning maður. Classic. Hræðilegt. Passaðu að við erum í beinni útsendingu? Já. Já. Ekki segja það sem ég líst. Nei. Þú sagði að þetta ránd hafi verið slátrun. Þú svitnaði aldrei hérna stól. Ég væri að sveitt á raskatum, ég er alltaf ekki nærfæli. Kíkja wins. Þetta var svo fljótt. Ég veit það. Mér finnst Fortnite vera drastleikur. PewDiePie. Ok, tjattu bara í einhverju rugli hérna. Blessaður Aker, varstu búinn að hilsa honum með það? Morning Jake Pollard. En er eitthvað skilaboð sem þú ert komið framfæri fyrir alla 1000 áhörður sem búin að horfa á okkur? Bara Fortnite rómnetið og... Heyrðu. Nei. Hörðu þið hana? Nei, ég hef ekki prófað það, en ég ætla að fara heim með allir og... Það er eitt sem segir sko PewDiePie fan, þannig að ég veist Fortnite bara að drastleikur. Þú ert eitthvað við hana? Já, við erum gæðið þú. Já. Hvað er það komment að streama þig? Hörru, ef við komumst upp í 50 like, þá ætlar Ingi að fara úr buxunum. Nei, ég er ekki nefn. Já. Þetta meikar ekki sens, jólasveinn er ekki til. Vístri jólasveinn er til, hvað er þetta? Ég finn alltaf í skoða. Segðu það? Já. Við erum í beinni útsendingu á YouTube, Fortnite, livestream, Alex Code, go check it out, swipe up. Er eitthvað endur því að leikurinn sé að lagga? Jú. Já. Eiginlega aldrei samt, af því að við fengum okkur nýja tölvu. Ekki núna samt, því að... Eftir að Hlynur, frændiðinn, sagði okkur að gera það. Hvað lentið þú? Til. Ok, þú varst bara þar allan tíma. Já. Er þið til þetta partíð eða? Það var einhver ný tónlist í battlebussunum. Nei, þeir spurðu rýmið sitt. Hvað er þetta EKR? Jésús. ECR eða? EKR. Þú googla. Já, googla það. Við erum með... I know, right? Við erum með sérstakann jólasinnar, þeir gefa mér alltaf smokka. Já, ég samanlega, ég elska smokkan sem ég fæ fyrir jólasinnar. Það var ekki svo mikið að börn. Veitu. Sorry, ég verði aðeins að stoppa. Það var eitthvað algjör meistar að mæta, sko. Ég er í sjokki, sko. Aron Ökvi. Ég þarf að stækka skjáinn og skrifa hvað á hann, sko. Aron Ökvi var að mæta. Ég er búinn að bíða eftir þér, sko. Ég var að segja Inga áðan bara eitthvað, ætli Aron Ökvi viti að við streamum á miðvikudegi en ekki fimmtudegi. Bara svona að tjekka. Fáið sem vita þetta, en Aron Ökvi er einn af fyrstu áskrifendunum á sockbox.is, þannig að hann var að fá sér áskrift. Ísak líka. Það er mjög skemmtilegt. Hvað er það þingað að báða því það? Aron er nefnilega mikill sokkamaður og já, pappans Ísaks er líka mikill sokkamaður, þannig að þetta er... Skiljaði. Shit. Ég vil fá eitthvað Q&A frá... Dóstu? Nei, ok. Endilega bara peppa þetta á Instagram og Snapchat eins og þú getur, sko. Ekki vera feiminn að taka myndir, sko. Ekki vera feiminn að taka myndir, ég sá hvað Nei, bara, taktu bara... Sendi e-mail. Já, þetta e-mail var bara... Það er mjög gott. Ég vil að Aron Ökvi kom með eitthvað svakalegt Q&A, ekki fyrir okkur, heldur fyrir chatið. Sjá hana með svona stæknaglegar hana, með hana... Ó, Jésús, hvað heitir þetta?
skrúleikil. Þú færður eiginlega fárlega mikið af stigum fyrir kill, sko. Já. Ég held maður fái líka stig fyrir að byggja, sko. Ég hef samt lent í því að það er gæði sem að næstum að drefa mig. Já. Og það var 15 HP bara í svona korter. Sláðurinn. Já, kannski. Ég dó síðast af því að ég var eitthvað að fucking sækja bara endur raða inventorinu mínu. Jens, Q&A, hvenær koma sokkarnir mínir? Ég er fucking spenntur. Þegar ég fór með þetta í pósthúsið í dag. Þannig að... Hvað er Jens að var að fá sokkar? Hann var einn af þeim fyrstu 200 til að nælistar Íslandssokkana. Það? Já. Heppin Jens. Það er að spyrja Q&A á Aron eitthvað. Herri, fuck, og ég þetta hérna, hvað er ég? Já, það er svoleiðis. Ég var að meina þetta öfugt fyrir að Aron ætti að spyrja fólki, sko. Slögt. Ég fyndi Q&A. Hvernig koma samfélagir? Það er svo spennt. En þú veist, það er flott að fólk sé spennt fyrir sokkum. Þú veist, það er bara frábært, sko. Bíddu. Skilaboð. Æ, tjekka þessu. Þetta er að reyna að tapa. Nei, ég held bara að þetta var eitthvað frá Aron. Þú lendir bara einhverstaðar út í raskati. Ég held að þetta var frá Aron eitthvað að hann var að fara að segja eitthvað um streamið. Ég er langt síðan ég fengið jetpack. Það er búið að taka jetpack úr leiknum, vissið þið það? Ef þið eru að horfa á þetta og er ekki búin að íta á like, íta á like núna. En fyrst við erum að tala um, skilurðu, sokka, það má ég alveg koma þess að, en þessi gæði er að fara að taka upp vídeo fyrir sokkana. Einu vídeo maður. Það þarf að segja meira. Kemst ég ætla að segja eitthvað meira? Já, það var svo styrkur. Bara, þú veist, En þetta er líka alveg flottur, sko. bara shoutout á hann. Er þetta ekki erfiðar heldur en í PlayStation? Auðveldra í. Er það auðvitað þessu? Já. Heyrðu, Það er auðveldra. JFSFIU var að subscriba, þú veit hvað er að lesa þetta. Það er auðveldra sko að drepa hætti í PlayStation. Já. Og það er auðveldra að byggja og svona. Já. Herru, já, ég ætla að hlaupa. Herru, Bergur er mættur. Blessaður Bergur. Ó, hann er Dúti. Koma Dúti, ég ætla að taka hann Dúta. Það var ekki lengi að koma upp með virki. Þetta er þarna fæta. Jep. Spennandi. Hann misti líka. Líka taka virkið líka. Shotgun. Það er búið að breyta tökkunum. Shotgun. Það er ekki búið að breyta henni. Það er víst búið að breyta tökkunum. Nei, ekki henni. Hvað varstu með? Þú veist, það er eitthvað X til að byggja í stað fyrir 1, 2, 3, 4, 5. Fárán. Nei, það er ekki X til að byggja. Jú, það er X. Nei. Það er nefnilega skipt um opn. Fárán. Já, það er alltaf. Total score 85. XP 162. Hvað stuðið á hann? 214. Og Andri er á leiðinni. Andra leiðinni. Og 2 kill. Ég sé líka alveg þetta sísta. Getur maður ekkert, byrjum að færa henni stig fyrir að vera bara að bíða. Við erum bara búið til okkar ein leik sko. Já, það er svoleiðis. Eiginlega. Jólasveinninn er líka mættur. Ég elskar að það komið miðvikudags stream. Eru jólin? Það leti salti. Þú glemdir að tjekka stats. Nei. Sjá, er þetta lótast? Þetta stats, þú veist, á hérna Hjúlur Kummer. Úps.
Lendi í salti, já. Ég væri til að lenda aftur í tiltætt, sko. Hvað er þetta svona stykkt um mig? Ingi á ég að senda snapp á sokkanum mínum. Mátt senda mér snapp á sokkanum mínum. Býtu. Já, hann er komið sokka. Almar Jónsson. Endilega, sendu snapp. Hvenær komu sokkarnir? Þetta meina þessi sokkar. Það er salty, Nei, bara það er á salty. Salty Springs. Nokkrum. Oh, we're going to let it salty. Komið, Ég þú veist, beð frá 11 í til 12 posti á heim til sokkbox. hans fyrir alveg nokkrum dögum, eða? Hann beð frá 11 til 12 á sokkbox.is. Vá. Þessi gæði frá DL. Þú veist, komuð þér bara daginn eftir eða eitthvað þegar sokkarnir komu Ok. heim til þín, skilju. Já. Þetta meina, þú veist, Það er þetta saman stað, eða? hálmsokkarnir, já, þú veist, er í posti núna á leiðinni heim til fólk. Já, ok. Oh shit. Ah! Ég er dauður. Þú ert að vinna brand. Shit! Hér í hugið var hann. Ég er dauður! Stefán. Gett. Það reynda að klóra í Oh bakkan. my god! Nei. Damn! Já, Andskotinn. Tjekkum stats. Nei, stoppa, tjekka stats. Þetta er svona 10 eða eitthvað. 17? 17. Þetta er hrætt. Þannig ég vann þetta ránd. Þú vannst það rámt, það er 1-1. Sekk. Ránd 3 það eftir. Já. Það var hræðilegt. Ég spilaði svo mikið Fortnite að síminn var bara strax battery og slús. Herru, þú ert að biðja stats. Þú fær stats. Minn kæri Sjómli. Sjómli Sjómlana. Ég er með hérna stór skilabóð fyrir alla sem eru að horfa. Endilega bara drekki áfengi, gera eiturlyf og gera eitthvað rugl. Nei, ég er að djóka. Ekki gera. Það var solstis eða? Eða var solstis? Nei. Ég er út útlanda á honum. Já, ok. Herru, hvað er að fara að tjekka? Career, profile. Bara, Los Angeles. 3 vinn í solo, nice. 55 top 10, 136 top 5, 3 vinn í duo, 17 vinn í squad. Þetta er allt glazer, svo það ekki. Þú sagðist að biðja þetta. Hérna er þetta. Þú sagðist að biðja þetta. Hver var að biðja þetta? Hver var að biðja þetta? Það var á bensinstöðinni. Hvað er Snæbjörn að segja? Hvað gerist á bensinstöðinni á Snæbjörn? Já, Viktor. Viktor. Ice cold, good inspiration. Takk fyrir það. En hvað gerist á bensinstöðinni? Blessaður, ég mistaði einhverjum kommentum. Hefur þú heyrt hennar hlut kallaður fjörfiskur blómi, Ingi? Hef ég heyrt Fjörfiskur blómi. Nei. What a phenomenal watching experience. What a phenomenal watching experience. Ayo, Logan was poppin'. Ingi, ég mun drepa þig eitthvað. Já, ég er búinn að lesa allt. Ok. Ég spilaði Minecraft helling í gamla daga, sko. Ég elska Minecraft í gamla daga. Já, ég er helmingi betur en þú í Fortnite. Herru, Jens baði að fá áskrift á sokkbox í afmælisgjöf. Hann getur fengið afmælisgjöf ef foreldrar hans borga bara. Já. Foreldrarinn taka kreditkortið. Þú tekur kreditkortið á foreldrar. My friend told me to go drink alcohol for you, so I did. I'm only 10.
Ég var að tjóka. Hvað er að gerast? My friend told me to go drink alcohol for you, so I did. I'm only 10. Hvað fannst þetta nafn? Þetta er mjög nett nafn. Herri, við erum að komast með 7800 subscribera. Ef ég gerir það, þá var Ingi úr buxunum. Ég er ekki nærbuxunum. Ég fer á nærbuxunum, nei, úr buxunum bara að leiða stýri með þú er. Inspired by miðjan. Jens, hefur mamma þín hort á vlogginu okkar? Segðu henni að horfa á þig. Sigga, þegar þú ert að fucking gera eitthvað shit, þá er það X þegar þú ert að breyta vopn, sko. Ég er að hita mig upp, sko. Hvað er þetta löfðað? Ha? Greasy! 7800 þökk sé þessum hana mistara. Ég get ekki lesið þetta notandum allt, sko. Jens Heiðar. Við erum komnir í 7807 subscribera. Ha? Eru þeir að rjúka upp í dag? Þetta er að rjúka? Er Bjössi að horfa? Er Bjössi þarna leikarinn í Borgarleikhúsinu? Björn? Konan hans er að vinna á sama stað við og ef hann er að horfa þá var hann fucking meistari. Þú veist að finna að spila bara random nöfn. Ég? Ég hef sjálf þetta 210 ára líka. Ef hann er að horfa. Nei, ég get sagt þér okkur það því að hún var að segja honum frá þessu, hún er hérna konan hans sem er að vinna hérna með okkur, hún er Íris. Varst þú ekki búinn að segja hann að ég sá hann það? Ha? Varst þú ekki búinn að segja hann að ég sá hann það? Örugglega sko. Ég er að fara að klára þetta Ammo Crate Challenge fyrir. Margir, 113 komment. 113 komment á vloggið. Það langar öllum í þessa sokka, maður. Tjekka þetta komment. Hringja í símanum, taka upp vlogg, keyra á saman. Það getur ingen gert. Er þetta einna, hvað heitir það? Tómas. Tómas Velding. Tómas Velding, shoutout á Tomma fucking Velding. Hann er að gera Mitt er að kommenta á þennan áfram. Tómas Velding er að gera sjúka fucking hluti með hann Aron Inga. Já. Hann er bara sjúk. Það er nýtt fyrir brendinu. Gen? Herru, wow, ok, þetta er gegga. Lesa upp kommenti beint útsendingu og reakta við þeim meðan við erum að livestreama. Það er geðveitt content. Ég er til það. Ég bara svaraði að fyrir mig hana. Ha? Nei, það kommenta á það. Veitu hvað sagði þið? Það er bara svona rétt svo að segja þetta, ekki svona halva hátt. Já. Er ég einnig grísi? Ákveðin myndi. Herru, Gísli og Ingi þjónuði með á Fabrikun Akureyri. Gísli og Ingi, ekki Gísli og Gunnar. Nei, það er greinlega ég að vera að. Það er fucking fint. Ó já, Hunting Rifle, fuck. Hvað er til í Hunting Rifle? Hata Pokémon, beila Pokémon. Er enginn sem lendir þarna? Ég er að fara að fá svo gott loot og svo er ég að fara að sladra niðurstæl. Þú gerir bíti fyrir okkur eða ekki þetta? Skræna. Ég ætla ekki að vera, wow. Myndbandi sko 12 tíma fyrir árshátíð eða eitthvað, það var hræðilegt. Jens ætlar ekki að gera upp á milli okkar, hann elskar okkur báða. Hvað heitir þetta okkur? Hvað heitir þetta? Skutlan. Skutlan? Já. Ég nefndi þetta aldrei við fólki hefa gert það. Treystu mér, það er allir eitt svona vídeo sko. Já. Við höfum svona mörg svona vídeo. Það er Ingi, ég kom með 4 Ammo Crate. Ef við tekst að klára þetta challenge þá er ég að fara að fá svo mikið XP sko. Það er alveg sneggt. Klára challenge. Getur ítt vatn núna? Getur ítt á vatn núna? Ef ég fæ mínisíld í þessi hérna þá hoppa ég fram að heavy shotgun, ég er til í það. Og shit, ég er ekki einn. Ég heyri ykkurum. Er ég að fara að chilla bara eitthvað, er ég að fara að
Þú veist, þetta er síðasti randi, sko. 68. 68. Total XP, 190. Þetta er bara skipuleg keppni hjá okkur. Ég held að Andri sé að fara að koma. Hvað með það? Nei, góðu, hæ! Komið brá, ég held að þetta lúkaði þess að þú hausið þinn. Það hefði speklaðist allt. Ef Andra kom með hérna svo segja nokkur orð. Hæ! Davíð er ekki í. Þú bara hann að stríma. Davíð, það er. Blessa. Það eru Ísak. Já. Segðu Ísaki að hagast þér að fara heim á skikkulegum tíma með bestu kveði pabbi. Pabbi? Hlynur Steinn Arnbjörnsson. Já, pabbi maður, hann er... Er pabbi að horfa á þetta? Nei, hann er 0-0 og hann er að vera pabbi. Hann er eitthvað af þér. Já, ok, herru. Það er ekki pabbi þinn, já. Ég held að pabbi þinn voru á það. En Andri, hvað er hérna? Ég segi eitthvað skilabóð fólki hérna í stríminu. Það er 20, hvað er hérna? Hvað? Myndaðið hérna? Já. Hvað er þetta? Bara allir hendur sér áskuld á sockbox.is. Hann Jens var að segja þetta við hann að segja að mamma þarf að gefa henni í ammælisgjöf. Hann baði það. Gekkja. Okkur geti ekki dansa? Þetta er besta ammælisgjöf, ég get lofa það ekki. Ingi, ert þú komin í áskuld? Hæ? Ingi, ert þú komin í áskuld? Nei. Þú leiði henni. Okkur geti ég ekki dansa? Sérðu það? Það er svo hann. Er þú líka frá Akranesi? Já. Pabbi. Vantaði ljósið eða? Vantaði stafn? Stefán ekki panika? Já. Herri, ok. Ef ég næði meira en Stefán, þá vinn ég. Og þá þarf Stefán að fara úr buxunum. Það er til þetta aftur, eða? Já, fuck it, maður. Ég nenni ekki að hafa að tapa á mótum. Það er alveg hræðilegt, sko. Herri, já, djók. Er Glazerbox tilbúin, eða? Er Glazerbox að horfa, eða? Ég er alltaf setjum tiltið, Herri, hvað er... I'm gonna smoke in honor of death of Ingi. Hvað er ég að fara að deyja? Já, hún er að finna medkit bara, frábært. Hvernig gengur? Hæ! Ég tók sénsinn. Það gekk vel á hann. Einn fan er að horfa. Lol. Hérna... Þeir eru að fara að taka upp auglýsingu fyrir Sockbox. Hvar? Gróttu. Kom það gæði? Þessi gæði góður. Beil. Cowboys í næsta Fortnite Thursday. Veitu, ha? Hvað er að gerast með Cowboys? Ég ætla að svara þessari spurningu frá Jens. Nei, við höfum ekki prófað dóp eða eiturlyf. Nei, en það myndum við aldrei gera svo þessi viðbjöð. Já, það er fáránlegt að gerast. Ekki telja. Þetta er. Ég er alltaf opinn. Þetta er shotgun, maður. Já, svolítið ásækir. Ó, já. En eins og ég segi, bara... Það eru einhverja spurningar, þá bara...
Já. Þú erum smá glugga snæpa. Stefán er dauður innan. Hvað segir það? Bergur. Bergur Óli. Sko... Hvað, finnst þér að vera eitthvað dán eða? Oh. Þú hitti hann bara ekki einu sinni. Fuck it. Fuck. Ha? Það skoði í gegnum hurðina. My friend told me I was horny. Homie. What does that mean? Check a stat. Það var hræðilegt sko. Þú vannst. Nei, af því að við tók, þetta er 2000. Já, 6850. Já, það er ég. Stefán, ég ætla að segja eitt sem alls ekki illa meint, en þú ert með svona vampírutönnur. Stefán vann! Vann ég þar á? Það er fáránlegt sko. Ó, Stefán vann. Þannig að skrifa fyrir neðan, Stefán vann. Ég vil líka bara hætta áfram. Já, ég vann þetta. Eru við búin með 3 ránd? Þetta var 3. rándi. Shit, ég vann. Hörru, ég vann fyrsta leikinn. Ef að taka annað svona... Já. Ég vann Inga. Til hamingju Ísland. Blessaður, Háki Há. Hvað segir Kjellin? Ertu ferskur eða? Ertu ferskur eða? Ertu svona ferskur? Bergur, minn maður. Já, Jens, þeir eru að fara út á Gróttuvöll núna að taka auglýsingu fyrir Sockbox. Hvaða meistari var þetta? Ég? Þú líka? Hvað er þú líka? Hvað séu, halda áfram eða vill fólk eitthvað Ninjas Hyper? Gýr! Já, ég fara að spila með ykkur. Ninjas Hyper var invite okkur í partí. Oh my god. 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 Ég ætla að spila, við erum að fara að spila með Ninja. Shit, hvað ég er Þú spenntur. sagt að við séum að spila með Ninjas Hyper. Shit, hvað ég er spenntur. Ég veit ekki hvort ég meiki það, sko. Ég ætla bara að joina partíðan, sko. Ok. Já, við erum með Ninja í partí. Oh my god, Ingi. Ég er í sjokki, sko. Ingi. Ég er í sjokki, sko. Við erum að spila með Ninja. Er þetta eitthvað djók, eða? Sæll. Ég er ennþá að jafna mig, sko. Duos Squad með Ninja. Hann fór! Hann kikkaði yfir út úr partíinu. Oh my god. Ekki joina party. Já, það getur að joina party hans. Ninja. Ninja. Hæ, Ninja. Ég er ekki í þér, sko. Þú segir að ég bóði alltaf margur fyrir skjöfið. HDFG var aftur að subscriba. Það er Ninja vill ekki spila með okkur. Það kikkar? Já, Ninja er alltaf að kikka mér. Herru, Pétur Swag, inn á eittu partí. Ísak Logi, inn á eittu partí. Feiti Fanturinn, inn á eittu partí. Ísak Cool, inn á eittu partí. Geiri Gaur, inn á eittu partí. Snake, inn á eittu partí. Blessar. Svo alltaf classic inn á eittu. Our Psych, inn á eittu partí. Og Gunnsi B líka. Bjarni Oddleifur. Ég ætla að spila Bjarni Oddleifur.
Já, Bjarni Oddleifur, komdu. Nei, við náðum ekki Bjarni Oddleifur. Ég ætla bara að átta þú 240 vinni þarna. Ég? Þið hafið 10 sekundur til að íta reddi. Ég veit það. Herru, CVHMBY, just subscribe. Hver þetta? Hvað spila með Ninja? Ninja vill ekki spila með okkur. Þeir eru bara að spila með Ísökum núna. Ísak Logi, Ísak... Ég heyri ekkert hvað þessi Geir segir. Ég ætla bara að lífa þetta. Geir segja? Til að joina Bjarni Oddleif. Hann er ekki að íta reddi henni. Ó, mistari. Það er eins gott að Bjarni Oddleifur spili. Segir hann í Bobby, alltaf margar pillur, ég veit það. Bjarni Oddleifur er heldur ekki live, sko. Hann er ekki tilbúinn. Það er bara einhvern leikmaður. Það er engin, hann er ekki búinn að íta reddi, sko. Segir hann í Bobby, alltaf Ég elskar nú dans. ég veit það. Ósett, það fór ég á story. Svæpa okkur. Nei, hvað mörg views? Ég ekki séð ekstra hvað á story kemur ég? Glazerbox. Væntanlega spilum Glazerbox. Hann sagðist það tilbúin á það. Hvernig getið séð hvað þetta kemur í storyið? Almar J. Akkur fyrst mér þessi sík að tala við vekk? Stefán? Já. Stefán! Já. Hvernig sé ég hvað storyið þetta er í? Þú fær hérna í... stendur svo Cowboy Story eða eitthvað. Þú getur séð sko, ef þú fer sko á kortið. Það er að fara í Cowboy-stöði. Og sér þetta hér. Ok, maður setja. Þetta er hérna. Þetta er hér. Strax komin 300 views. Ó já, Almar. Helviti næs. Já, við erum komið fullt squad. Allir er ready up. Let's go. Nei, kóngurinn, Nonni Gnar. Ég var rægt að tala á hann. Vorum að ræða sko. Ég og vinnu þinn vorum að tala saman. Ég var að spila Fortnite í símanum mínum. Og við vorum að tala saman. Bara hvað... Þú er mikill fagmaður. Það ætla að segja fáviti. Stefán is the fucking champion, man. Segir að í Bobby, alltaf margar pillur, ég veit það. Hann vill dansa fyrir mig. Hvað var þetta? Hann vill dansa. Segir að í Bobby, alltaf margar pillur, ég veit það. Nonni, hvað heitir vinurinn sem ég var að spila með það? Hann sagði hann var að fara að hitta þetta smá. Ég sagði hann söguna hvernig þú kynnti mig og Inga fyrir Snorra Ástrás. Og besta vinn okkur Ljóninu. Ljóni er núna bestu vinnur okkar. Já, ef þú hefur hort á eitthvað stream eða eitthvað vlog þá veistu að við elskum Ljóni, sko. Og það er allt þér að þakka, Nonni Gnar. Ég er þetta bara svolítið... Hæ? Ég er með svolítið... Ágúst Líndal? Já. Slipptu þetta hérna. Það er big screen hérna. Það er svo... Minka brightness hérna. Ágúst Líndal. Fucking meistari. Meistari. Sérstakt shoutout. Sérstakt shoutout á hann. Mér Þetta er alveg frábær strákur. Mér langar Standa ekki... sér rosalega vel. Mér langar ekki til þess að biðja þetta Nonni. Þannig að ég spyrir kannski bara þetta í PM, sko. DM. Ég sendi það DM eftir. Ég meina pælingu. Ég meina skemmtilega pælingu.
You guys are champions, man. Það er eitthvað svona gæi með bara eitthvað svona rugl aðgang, bara komment á fullu, bara eitthvað alls konar rusl-nafn, sko. Bara eitthvað KHJ, þú veist, þetta er eitthvað bot. Þessi gæi að tróla bara. Þetta er eitthvað bot eða eitthvað. Herru, við vorum á alltaf Celebrity Fortnite Pro Já, í gær. shit, maður, shit. Við vorum að spila þar í gær, maður. Geturðu fært þarna... Nei, sorry, takk. Takk, segir að í bati að... Er Glazeballs ekkert að koma? Ég ætlaði bara að láta ykkur vita að ég er fucking fagmaður, bara að segja. Þessi típa. Bergur besti, Bergur er bestur, sko. En hver er Arnór? Ég elskar að hann kemur og bara hvað, eru þið ferskir eða? Ó, ég sé gaur. Segir að í bati að það mæta fyrir ég veit á. Þú ætlar að taka duos með Glazer. Já, ég er fárlega til þér. Það hringi Glazeballs. Ívar Ingimundur stælar aldrei kalkur. Herru, og svo var annars svona að subscribe-a. Ívar Ingimundar eða Glazerbox er tilbúin að Ég er slátra. sónaður inn, sko. Ég held að þessi gæja við sónaði. Snake! Snake, ekki bregðast mér! Almar! Almar, þú ert að bregðast mér! Almar var að bregðast mér, sko. Segir að í bati að það mæta fyrir ég veit á. Til að taka 150-50 ára við heldum áfram lengra. Já. Ég var ekki með Það er byssu. þess að Coca-Cola auðlýsingu, Nei. Það er svo góður. Það er svo góður. Ég fatt það ekki strax. Þetta var vel gert hjá þér. Hlynur að spila? Ha? Hlynur er að spila? Vinur minn. Þannig handbóltum hans. Almar, þetta er ekkert mál. Ég var að djóka, þú varst ekki að bregðast mér. Svo Jóns Margi, bara eitthvað í símanum. Herri, JSFH var að subscribe-a. Ok, hver er þetta? Það er örugglega Sindri eða eitthvað. Hvernig finnst bara ógíslega fyndið að búa bara til nýja kanta á Facebooku? Hérna, Hann er bara, ég ætla að koma þér í 10.000. það er hérna gauð sem heitir Herra Netsmér og Arnór Gíslason KB og Crowley. Þeir voru að fá sér nýtt leikjastúdíó í hérna, og Ljóni líka. Þeir voru að fá sér Við nýtt, erum að strífa það í tjón. já, fuck hvað ég til að. Þeir voru að fá sér nýtt leikjastúdíó, sjátt á það þá. Herru, Ingi, mér var boðið partí, var þið boðið partí? Hvað var því? Mér var boðið útgáfupartí á hérna nýja laginu áttunni. Herri, hann er líka búinn að. En þú ert að fallega leið, þannig að, Það kemst ekki. já. Boys, where are we dropping? We dropping at Við já. erum svo að fara að henda okkur í duos með Glazerbox. Við erum að fara að Glazerbos! og við erum að fara að slátra. W. Við erum að fara að taka svona 3-4 W's á næsta hálftíma, þannig að ekki fara langt. Fuck, hvað ég til að. Duos með Glazerbos. Þetta var intense. Þetta var mjög intense. Við ætlum að fara all in í að vinna. Hringurinn enda bara hann í tiltet. Djöðl er ég fucking til í 50v50 main. Ég er enda alveg til í, þú veist, sniper mode eða blitzshot. Sko, vá, er ykkur inni sem saknar jetpacks? Já, Já, ég elska jetpack, sko. ég saknar jetpacks alveg fárlega, sko. Og já, ég ætla að runna í þessum leik. Fuck, hvað ég til að.
Ég heldur að láta bróðum mig vita að við séum að stríma þegar ég held að hann hefði ekki vita að við séum að stríma þegar það er miðvikudaginn í fimmtudagur. Gang, gang! Sko, hvað er að gerast? Þetta er örugglega bara að herra hnitsmur eða eitthvað. Fokki ykkur. Já, það er bara að geða mikið tilurinn, það sé bara fullt að svona akkántum akkurat að subscriba. Ég ætla ekki að segja neitt við YouTube þegar við lendum illa í því, sko. Ég tek frekar gráa taktikal heldur en græna pump, sko. Kaboom! Það sem ég er að segja, sko. Herru, JCJVHZ var að subscriba. Hvað er í gangi? Takk fyrir þetta. Djöðl er ég fucking til í allt, ég er til í Af hverju er eitthvað gæða trómagur? Kaboom! Þú miklu meistari, viltu koma fram undir nafni? Þú kemur ekki fram undir nafni á fokka þér upp. Search. Sorry, ég kann ekkert að double pumpa, sko. Ágúst Líndal, sá mikli kóngur. Oh shit, fuck me up, shit, fuck me up. I will survive! Jónsi! Væntanlega get ég ekki hort á snappi þegar ég er að spila, en takk samt. Fucking intense. Jóns Marik fær huge shoutout frá mér fyrir að bjarga lífinu. Oh shit, passa, það eru fleiri dúttar hérna. Ég er bara komið að porta vart og lætið maður. Gauður, fucking king shit maður. Fucking mestari. Herðu, það er komið 50 like. Takk fyrir þetta, gummi gabb. Komið puttan á púlsinum. Sagði Stefán Atli og blótaði svolítið mikið. Það er eitthvað að snæpa hérna hægri vinstri, sko. Ef að koma okkur í tiltend, eða ég er til í það. Almar, kongur. Oh shit, það er eitthvað að snæpa hérna eins og að fá að borga fyrir það. Við ætlum að koma okkur upp á hann hól, sko. Það er bara svoleiðis. 50 like, allur úr buxunum. Það var 100 like. Já. Sko. Ég er ekki nærbuxum. Ég veit ekki hvort ég get þakkað ykkur nógu mikið fyrir þessi 50 like, sko. Ég er bara love you guys so much. Þakka að það hringi 7757223. Það síma að steppa. Ég var ekki búinn að segja þér frá krökkunum sem að hitti mig fyrir framann. Jú, fyrir framann. Fjörðin, ég var búinn að segja okkur núna 3 sinnum. Tala í mækinn. Já. Shit. Við erum að tala í mækinn, hvað meinarðu? Það er ekki alveg nógu vel yfir. Og Stefán Atli er að fara að slátra hérna í beinni.
Ég alltaf nálægt sónum, sko. Það búið að rífa tiltið, sjáu þetta? Jens. Hvað? Hvað viltu að ég segja aftur? Snake að hýla hann. Oh shit, ég sé sniper. Hvað ég segja aftur? Já! Segja mömmu þinn að horfa á streamið. Hæ mamma! Hæ mamma! Það er HGG subscribe. Ok. Áttum maður HGG. Vel gert, fucking þessi gaur hérna sem er með mér í þessu. Hanna, takk hann! Takk hann, Stefán! Já maður, helvítis, ógeðslegur gaur maður. Það blótar það. Mamma var að koma að horfa á strími og þú byrjar að blóta. Jésús. Ha? Nei, við erum fyrirmyndir, við spilum tölvuleiki og blótum ekki. Ég er bara að lifa minn innan leik. Það blótar það. Ég er að fara að ná hann, sko. Ég er alveg... Þú notar ekki hina byssu, lengst hægri. Þessa? Já. Hún er ekki, ég hef mikið damage points. Hanna, takk hann. Hvaða meistari var að subscribe núna? JHFSDDFGH. Það var uppskræfað. Þú ert að fara í eitthvað mission sem það er dauðadæmt. Nei, Já, ég veit það fínt. ekki þegar ég er með þennan hakkar með mér. Þetta er eitthvað hakkari. Góða sem hann! Shotgun! Mér tókst ekki að breyta. Hvernig getur þið panika alltaf svo mikið? Af hverju panika alltaf svo mikið? Almar, þú verður að ná hann fyrst. Af hverju panika alltaf svo mikið? Þú byrjar bara að pickaxe alltaf. Ég væri til að kempa alltaf á. Jens vill segja frá krökkunum aftur. Hvað er krökkum? Fyrir utan fjörðin. Fucking king shit, Jens. Jens. Finnst hvað, þú færst það 2 gæðir með Jens. Og hinn þarna. Það er miðvikudagur, sagði Liberaboy. Það er bara svoleiðis. Það er að því að ég er að fara til útlanda á morgun og þess vegna gátu þið ekki streama á morgun. Allir óska Inga til hamingju með að fara til útlanda. Ingi er að fara að búa til nýja plötu í útlöndum. Hann er endilega að segja honum að búa til plötuna. Ég er að taka plötu með Justin Bieber. Við erum að gera plötu saman. Fucking pep. Ó já, hann er gaur. Ég glemt þér í vævan. Þú ert hraðasti bildi á Íslandi. Takk. Það er miðvikudagur. Hafa það gott, segir Jens. Takk fyrir Jens. Ég veit ekki hvað ég get sagt meira þessa krakka, sko. Viltu plástur? Hérna fáðu plástur, Gemli. Gemli, það er plástur hérna. Nei, ok, þú ert með medbag. Inn í hringinn, Stefán! Fara inn í hringinn! Þú getur það! Ég held að Alexander Jarl spilir Fortnite. Herru, UH var að subscriba líka. Hvað er lit? Ég er bara rétti. Ó já, ég elskar Launchpad Mission. Sen er Stefán Atli að snæpa. Stefán Atli sér hann. Tilbúinn að snæpa. Hann sér átökin. Anskotin, sáu þetta? Jesús. Startu kjur. Æ, Almar, RIP Almar, sko. Oj, såg jag det text? Hörru, MF Waff var að subscriba líka.
ég knockaði Valkyrie hérna. Yes. Nú ætla ég að fara í... Er það the Valkyrie? Já, sjáum til. Við getum klippað það. Stefán knockaði Valkyrie. Það er heikan. Farið átt jump dot og Ég er svo mikið að fara að gera, sko. Við eigum... Þetta veltur allt á mér. Það veltur allt á mér. Ingi, hver kemur næsta vlogg? Næsta vlogg kom bara í gær. Sem hvernig fannst? Hvernig fannst ykkur síðasta vlogg? Tilbúin. Og svo... Við erum til að vera aftur að hitt. Aftur að hitt. Aftur á þetta. Ok. Eru vinnindin Snake? Er það það tjekki líka. Mínigun er núna fárlega góð, það er breyttinni. Mælum að taka hana. Hæru, hver er að subscribe? HJGSDYFG. Jens að síðasta vlogg að það verið hellar. Tallaði Jens. Jens er hellaður. Hún hættir í sig. Af hverju bjóst þig til vegg? Ég bjóð til vegg, hann skaut hann niður. Nei, ég er að tala um að þau bjóst til stiga. Já, það er til að ressa hann. Já, vinur minn! Bjóð til vegg, vinur minn. Þú ert með fallegan bleikan bakpoka, vinur minn. Það er að reyna það, en... Þú er rosalega fallegur. Ég drap Valkyrie. Já, klippið. Áttu tjökk fyrir mig, gemli. Nú er alltaf bandaging sem það. Það er 6 á móti 6, þannig að þú vísa það síðan. Don't even feel like fun. Nei! Það var tæft. Það var tæft. Kóttu gildrunum mína. Please, segð mér að fara í gildrunum mína. Ég ætla að sjá hvort hann fór í gildrunum mína. Nei. Chilla. Ég vil sjá hvort hann fær í gildrunum. Þetta er spennandi, við þurfum að sjá hvernig þetta endar. Við erum búin að tapa þessu. Það er Glazerbox tilbúin, eða? Next teammate. Hann er hérna. Við erum búin að tapa þessu. Það er einn eftir. Á móti... Herri, ég drap gæja með gildrunum mína. Með gildrunum, vel gert! Nei, eða kannski var þetta gæja sem ég nokkaði. Nei, þú varst búin að nokkaði annan. Já. Taktu mínisildin. Æ. Þessi gæi hálfviti, ja. Þetta er búið. Glazerbox. Glazerbox! Ertu tilbúinn? Þetta var þannig að þú tekur 2 dúa með honum og ég 2. Já, tökum bara skiptum með það. Herru, Glazer. Hvað er það Discord? Ég kemur smá. Við erum að fara að slátra núna, við erum búin að æfa okkur allt okkur líf fyrir þetta. Þannig að ekki fara neitt. Við erum að fara að slátra. Herru, ertu komin inn í... Jú, komin inn í Discord, vel gert. Discord, sko. Ég var einmitt að íta á streamið þegar þú sagði þetta. Nice. Þetta er náttúrulega. Ok, tilbúin það. Ég var að invita eitthvað. Ok, hana. Já, ég er ready. Heyrðu, þú ert að breyta úr squats yfir í duos. Já. Það er svo fokki fyndið, það er eitthvað að trolla okkur. Með að vera að subscribe-a. Þetta er bara einhverju bullnöfnum, sko. Það er ekki troll, það er bara eitthvað extra support. Já, ég meina að þú veist, mér er alveg saman. Low-key troll, já, ég skil þig. Herru, ég ætla að ræða það skin. Þetta er nettskin. Bá, ég er ekki múin að spila Fortnite síðan kom hann til ykkar síðast. Við erum þetta vann það leik, en... Já, þú bara slátrar hann. Það var að búast einhverju miklu af mér. En þá varst ekki heldur búinn að gera eitthvað. Já, það er þetta rétt. Þannig að... Og þá vannstu bara fyrsta leik sem þú spilaðir. Jú, fyrsta og eina leikin sem ég tók. Það var svakalegt. Já.
Eitthvað búið að gerast þessi streamið eða? Ekki neitt. Tjók. Ekki neitt, nei. Það býtti við hérna. Það var bara býtt þér. Núna er loksins að að gerast. Loksins gerist eitthvað. Núna fáum við victory, sko. Fólk er líka í frí og það er ekki að fara að sofa strax. Nákvæmlega. Við votta búið að breyta mappinu. Jöp. Hvað er það hér? Fótboltveldur. Kekkum aðeins. Það er líka búið að breyta anarki líka. Þú veist, húsin eru á allt öðrum stað heldur en var, sko. Anarki er það sem er nær okkur, eða? Já, bara það hægra mig. Já, ok, við tjekka því líka. Aðeins ég er búinn að spila Fortnite. Það eru gæri að lenda með okkur hérna. Já, drifum það bara. Það er fullt aðeins með þetta. Lendum við á svipum staði næstu þar, hvað er þetta? Já, lendum hægra minn. Hérna á scoreboardinu. Já. Ég er þetta sétt fram hérna, ég ætla að ná hérna. Anskotin. Yay, grey SMG. Set lite. Það er vendímasínuna. Það gæði hérna kótt upp, svona niður svona. Já, ég heyri gæðina. Það er C4 eitthvað. Og þetta er scary place, maður. Ég er ekki með neym material, sko. Ég er með 20. Þeir eru bara ofan okkur, sko. Byrja það hérna upp. Stanna einn. Fokk, ég stál til mér helst. Hvað er þetta? Annar gæði fyrir aftan okkur. Ah! Ég var með C4 sko. Oh fuck. Kom on. Hvað er þetta? Ég var með C4. Kom on. Nei, hann er bakveit á húsaukstar. Hanna. Damn it! Nei, ég var að lofa fólkinu að þetta eru geggjað leikur. Hingri aðeins. Næsta leikur er góður. Já. Lendum við að fara í tiltinn bara, eða? Já. Ég ætla að drapa gæja bara strax. Handskotin. Það er miðvikudagur í dag, það er rétt. Það er ekki fimmtudagur. Ég held að sé bara fokk fólki að fólk heldur að það sé fimmtudagur í dag. Já. Þeir sem eru í frí eru ekki bæðið yfir. Örglega. Suma frí bara. Mér langi ekki í hérna hörfuboltaskinni, þannig að... Já, ég sé eftir að ekki tekið það. Já, ég bara vissi ekki svona að því, ég bara að horfa á hérna E3-klippunar þar sem Ninja þeir voru að spila. Já. Ninja Marshmallow vann hérna... Já, ég horfði það líka. Hérna. Já. Það var eitthvað í svona búning og þið er nefna þér. Fucking mitt. Tilted Towers. Fucking towers. Hvað er að leta? Tökum þetta hús hérna. Ok. Eða veistu það hér. Já, þetta er rauða. Rauða hana. Vá, hvað breyta tillit maður. Nú? Þannig að það er að breyta þarna centernum. Gera lag og eitthvað. Gæsletti í bílinn. Nei! Oh, fuck. Nei, það klárar mig! Oh, shit. Það eru allir að fara og finna hana Gams Goes Ham. Herru, þú lendir í vitleysu húsi. Já, ég voru að segja það. Ó, ég var ekki að hlusta, ég var svo stressaður. Hætt! Er þið hætt eða?
Hvað ertu að segja? Segðu high eða hyped? Er það hyped? Við erum aðeins komist í 100 like, við erum komin í 72. Sæll, komum þessu í 100 like. Þú ert að horfa á þetta vídeo núna og ert ekki búinn að like þetta vídeo. Hef ég náð no-scope aður? Já, en það var reyndar mjög stuttu færi. Hann er að koma út. Herðu, hver nennir að subscribe á svona... Herðu, þetta er ekki Lalli. Lalli er þetta mistari, en þetta er Glazerbox. Ég er ekki að spila, sko. Ha, ég veit. Ég nenni því ekki. Þetta er djöðlega sniður að setja... Hvað mennir nennir því ekki? Þetta var eitt nautasti gæði sem ég sé. Fucking skunni gæði. Mér setja sniðið að setja trapp niðri. Þannig að það var bara svona hann klárlega að setja ekki uppi þá. Já, þetta var alveg snið move, en ég sá það. Fyrst að ég var úr liðinu. Slaka. Nei, farið bara í barðað eða eitthvað. Og ég tek bara YOLO. YOLO! Suicide mission. YOLO! Unga! YOLO. Ég tek YOLO, solo, í duo. Ok, duo rýmur ekki. Þarna. Þetta eru gæðir sem drápið mig. Takk þá. Fucking hell. Þú varst étin. Samt ekki. Það er svo smjatta á mér, það er smakka. Sko, hver... Það er einhver gæi sem er búinn að subscribe okkur undir einhverju bullnafni. Viltu hvað hana heima og mökka? Svona 20.000. Hvað gerir ég LA? Ég er eiginlega bara að chilla, aðalega. Þetta var upp í stúdíó til Lalla? Ég ætlaði líka að hitta Lalla. Ég ætlaði að bjó í Los Angeles, þannig að ég basically bara fara aftur heim. Já, bjó í 2 ár næstu. Ok, gera hvað? Ég var í skóla. Ok, hvern skóla? Tónlistaskóla. Já, nice. Ég var til að gera það maður. Var þetta ekki headshot eða? Já, fucking gátt. Guði sko, það var fucking ekki að fara til Los Angeles. Hvernig er það að búa þar? Er það ekki... Er það overrated eða er það bara get nice? Það er fáluð aðeins. Þú þarft að slaka. Er það energy eða? Já maður, let's go. Let's go. Þú þarft að slaka. Viktor er gaman í Danmörku. Ertu að spyrja mig hvað er uppáhalds skinnið sem ég á ekki? Það var klálega körfuboltagæðin sko. Mér var eitthvað fálan líka í körfuboltagæðin. Var ég körfuboltagæði og líka körfuboltagælla? Jú, og eitthvað svona körfuboltamoves og eitthvað Nei, emotes ég get fyrir þetta movið, ég sá það bara núna áðan sko. Já, ok. Nei, húsinu er á sama stað sko. Nei, Jú, Rauða húsið er ekki í sama stað sko. stóra. Sem þú ert í? Já. Víst. Ha? Nei, var það ekki nær hinn eða? Nær hérna... Bara nákvæmlega svona það. Mér finnst alltaf þess að það var nær hérna húsinu í horninu. Gæra, fuck maður, sá hann ekki. Klára mér. Kláraði þig. Ég ætlaði bara að klára hann. Var það tæft eða var það tæft? What the fuck?
Skal ég koma það? Kondi? Er þetta... Nei, hann annar. Hæ, veistu. Það sé. Oj, hvað hefur? HA?! What? Ég skauta þrisvar samt, sko. Hann... Ég ætla að segja mitt við. Fuck! Herri, núna Gallega. Ég held að málið sé að sko, við erum látið grísi en það. Ég held að grísi sem málið. Grísi er okkar staður, sko. Já. Ég hefði að klára hann að gæða samt, þetta var hræðilegt. Ég hefði klárað hann ef ég væri með meira HP, sko, ég skal lofa þér. Já, potið sko. Fyrir ekki, ég ætla ekki að brennast þér. Já, duður hana, það er fuck. Það var að hitta þetta, þá hárna þessu. Já. Og 3 hættu þetta svona. Almar Jónsson, hvað er í fokkan með Stefán? Ég veit ekki hvað Stefán er, það fór bara eitthvað fram. Veit það ekki. Það væði þetta hvað? Aha. Við erum að 100 like. Hvað segir þið? Þeir eru næstu komin í 100 likes. Hvað er mörgleg? 80 eitthvað. Já, koma svo. Hugh Jófká var að subscriba. Damn. Skal hringi hann og segja hann að tjekka oss. Herri, hvernig kynntustu þér Glazebox? Hvernig kynntustu þið? Já, Q&A. Við kynntum svona því að ég sá streamið ykkar. Það var svona opið, það vantaði einn í liðið ykkar. Ákveð fokkitt, ég spila bara með ykkur. Þannig kynntustu þið? Já, við byrjuðum bara að sína streama. Kjartan Smári, ekki sína mig, kynþokkafulli maður þinn. Já, Kjartan kærið okkur tvisvar sem í röð, það er rétt. Það er rétt. Hæ Einar. Já, Einar Oddur. Hvað er það að lenda? Ég ætla að lenda í hérna miðjuhúsinu. Ok, ég lendaði með þér. Loot House. Svík. Strax í vesinu, eða? Rappið. Fuck! Hver er hann? Renni. Fuck, klára hann. Oh my god. Hann var svo low. Þetta var hræðilega gert hjá mér. Hann var 1 HP. Nei, 69. Ég er bara svo fucking léleg með pump. Ég er svona... Ég þoli ekki pump, sko. Ég elska taktikal. Ég hata pump. Þú ert að æfa þig á headshot. Þá... Já, ég veit það. En það er bara svona erfitt að þessum tölur út að spila. Þegar ég var að spila á henni, ég bara fuck hvað þetta er hægt töl á maður. Hún er samt sjúklega góð, þannig ég veit ekki alveg hvað þú ert að spila á. Já, ég skil ekki. Ég er náttúrulega að spila á Beastly, sko. Ég er að spila á einhverju Screamsly. Það er rétt. Þannig að... En kannski var þetta sensitivity sem var svona hægt, ég veit ekki. Ég er nefnilega að spila þetta háa sensitivity. Ég er í... Þetta er alveg 9, sko. Já, ok, minn er bara 7. Hvað finnum við það? Veit ekki. Vinnum að sockbox. Ég held að það komið nammi að það fyrst. Nei, alls ekki. Ná, er eitthvað nammi í skúfinu að spura Stefán? Já, ég spyr hann. Eitthvað frá Ölgerðinni? Ölgerðinni? Já. Það er einu sem ég borðað. Afsakið! Herru, já, komið í sæl og verið velkomin í þennan leik. Við ætlum að setja allan þennan leik inn á netið þegar þetta verður geggjaður leikur. Eða ekki, Glazer?
Jú, við erum að fara að vinna þetta sko. Við erum að vinna leik og þetta verður svona leikur sem allir eru svona shit, sástu leikinn með hann Gleysubóks og Inga Bauer, það var fucking hella leikur. Fucking Íslandsmeistarar í Fortnite. Já, gauður, við erum 28 kills maður, þetta var fucking hella. Sjúkt dæmi, þetta var næstum alveg eins og leikurinn af Marshmallow og Ninja. Já, gauður. Betra, gauður. Það eru fólk að tala að þeir hefðu unnið þá sko, ef þeir hefðu keppt á móti en þeir eru það góðir sko. Þú veist, við erum það góðir sko. Allavega. Við erum að fara að vinna þetta sko. Já, þetta verður sjúkleikur. Fucking peppaður til í að vinna en leik sko. Já. Ef við vinnum þetta, setur þetta sem heila klippu, bara svona eins og Ninja þetta gera, 20 mínúna klippu bara. Ég var að segja það sko, þetta verður þannig leikur sko. Þetta er þannig leikur? Þetta er þannig leikur sko. Þetta er leikur leikjana. Með Inga Bauer og Gleysubóks. Já. Verið komið sæl og verið velkomin. Ég held að segja enginn að, það er enginn að detta hérna sko. Var okkar búið að breyta hérna. Það er búið að fylla upp í hóluna. Já. Þú í húsið eða? Já. Já. Ég elska bandages. Ég líka. Það er ekkert byssur. Það er snill maður, það er ekkert hérna. Það er ekki bandages þegar hún byssu. Nei, byrju hakka. Það er ekki byssur með bandages. Já. Hún er fótbolti. Þú mást skrifa markana. Þetta slaka. Slaka. Svo færið. Já! Ég skoraði! Herðu. Ingi Bauer á HM. Já. Koma svo. Komum við landsliði. Hvað er upp á spissa henni í þessu leik? Mín. Það mætti velja eina byssu og þurfti hann allan tíma bara. Blue Pump. Mætti Blue Tactical. Já, hún er reynda líka mjög góð. Ninja er byrjað að nota Tactical meira núna sko. Já, Tactical nefnilega, hún gerir sama, Blá Tactical gera það sama og Græn Pump. En hún skýtur líka tvöfalt hraðar, þannig að það er eiginlega betra við með Blá Tactical. Nei, ég fór ekkert niður. Sjáum bara. Hæ, ég tek næsta leik. Hvernig kemur þú? Þetta er leikurinn sem við ætlum að setja á neti af því að við erum að fara að slátra. Þú baðst mig að koma frá nammi frá Ölgerðinni. Pepsi er gott hérna nammi frá Ölgerðinni. Ég er með að drekka sko. Svo er Kristal líka mjög góð frá Ölgerðinni. Sammála. Svo má ekki gleyma þetta Mountain Dew. Ertu með Minis eða? Nei, ég er bara með Kristal sko. Ölgerðin býður upp á gott vörúlvar. Stefán Alli. Vörúlvar. Við erum að spila hérna. Við erum með Mountain Dew. Þeir eru með Kristal. Bara láta okkur vera. Pepsi. Svo er Ölgerðin líka með Gatorade. Getur þessi gæi láta okkur vera bara? Miðjan á Herðu, það. Hvað er það? Ice cold eitthvað, hvað heldur hann að sé? Hvað heldur þessi gæi að sé? No joke sko. Ískaldur Kristal frá Ölgerðinni. Hvað er þetta? Þannig að hendi í mig Minis eða? Þessu hendur mig. Svo deg, ég er með sósu. Alveg geggjað að fá sér. Kristal frá Ölgerðinni. Stefán, getur þú hort á snappið hjá Almar Jónssoni, please? Ha? Hann er búinn að reyna að ná að... Ég er með smá nammi fyrir hérna líka. Ég beina. Almar er búinn að reyna að ná í því í svona korter. Herðu, það er einhver meistari sem heitir Ísak sem er besti Fortnite-spilar á landsinni sem tók W hérna með okkur. Við skulum muna sig eftir því. Þegar Króli var að spila með okkur, fyrir þetta mann eftir því. Hann var að posta í Instagram. Það var ekki meistari, þau eru meðal að shouta á hann. Hvern? Ísak, besti Fortnite-spilar á landsins. Ég sagði, hvað gerði hann? Hann setti vídeo þar sem hann og góður sportfrænd var eitthvað, verður velkomin í best of vídeo hérna. Herru, snapp frá Almar Jónsson. Ok, bara þessi. Hvað verður, ég ger bara sér fokkin vil. Hann er að spila Fortnite. Viltu koma í mig það? Hvað tími? Hvað ertu? Hvað er það? Sjá mest. Ingi, ég ætla bara að láta þetta, við erum komið með 7850 subscribera. Við erum komið upp með 50 subscribera. Ok, það fókum við hérna. Þetta er búið, sko. Gæði skjóta þér. Það ekki ég. Ég trúur alveg það. Herðu, viltu ekki bara taka öll sömu tríðan og ég, eða? Jésús. Nei, þú tók skýrstum hérna. Tók hann alltaf ekkert, ég var undan ræðinni.
Ísak Sigurðsson hérna með góða sportunum. Sorry, hver er að nenna þessu? Jóti, mér langar please bara að vita hver þetta er af því að þetta er fokkið fyndið. Já, Best of Livestream 20 er komið á netta. Það er Rockets eða? Nei, ég er ekki með neitt. Ok, það er eitthvað sem ekki að gefa þér, það er bara að spyrja þér. Takk. Hey, talandi blá tactical í fónum. Já! Þú ert besti vinur minn. Þú ert besti vinur minn, má ég fá... Þú ert bestasti vinur minn, má ég fá pappirna? Gaur, sko, ef ég mætti velja á milli þín... Þú búið í ammælið mitt, sko. Ef þetta að bjóða 7 manns í ammælið mitt, þá mátti ég bjóða þér. Þetta er ekkert blá taktikal. Nei, ég er með hana hjá mér, sko. Gef Takk mér. fyrir hana. Já, Kom snor. snill, takk mér. Og með 2, hérna. Nei, þetta er ég gaf peppir, tjóku. Snill. Ég er peppir bara. Take it! Every time. Every time. We're doing that shit, man. We're doing that shit every time, man. Herri, já, kíkjum á stóri hérna hjá honum Jens. Hvað segir Jens? Jens er eitthvað gott stóri. Stefán, af hverju er ekki besta sportnarspröðið landsins? Það er þetta að spyrja, af hverju ekki Stefán þetta? Þú voru að stela kistunum minni. Hey, ég var undan aðri. Herri, Jens er með gott stóri, hann er með þetta efni stóri. Hvað er Jens Má sjá. Svo erum við þetta efni stóri, hennar stendur. Má sjá. Hann er með þetta hérna. Svo erum við með shoutout á livestream á Ice Cold á YouTube. Ég líka meistari. Ég held að Jens sé einn meistari sem þetta. Top 5. Alveg topp 5. Fyrir utan hennan JHDVFCZGHV. Hörru, Egill plóter á afmæli í dag, það þýðir bara eitt. Hvert skipti sem subscribe-ið þá kemur vindahagli. Já. Ég ætla að senda honum hérna afmæliskveði á, hvað ekki, Snap? Ég væri til í, hversu geggja, ef Egill plóter myndi subscribe okkur Svo kemur bara mynd af honum. og svo kemur mynd af honum, þá er svona Egill plóter subscribe, þá kemur mynd af Ertu honum. tilbúinn? Sæll Egill minn, innilega til hamingju með afmælið. Ég og Ingi Báar erum í Hérna, það kemur mynd af honum. Spila Fortnite og það kemur myndaðir í hvert sinn sem að Já, þú tókst bara að vídeo sjálfur. Já, það kemur myndaðir. Sorry, varstu að segja eitthvað? Hvert sinn sem fólk subscribear. Allir... Ok, chat, eru með mér? Allir að segja til hamingju með afmælið Egill plóter. Eða Egill plóter í chatið. Má ég fá smá Egill plóter í Can we get chatið? Egill plóter in chat? Can we get Egill plóter in chat? Komum svo, Egill plóter. Má ég sjá, ég ætla að senda honum vídeo af þessu. Egill plóter. Fuck. Skutum þrisvar. Grímur, ég sagði Egill plóter. Ég sagði Stefán Lýstar. Það er ekki. 11. Það er ruglað þetta. Ekki spyrja mig. Ég veit ekki hvað. Þetta er bullshit, sko, sem ég veit Ha? Hvað? Wow, þú ert með 1 HP. Ég er með 2 HP, það er alveg. Þetta var eitt af fárast sem ég hef gert, sko. Egill plóter til hamingju. Hvað? Þeir fundi hvernig að lama eitthvað. Það var Gummi Gabb Já, ég sem var með að subscriba með multiple accounts. Ég líka. Til hamingju með. Jú, mér vantar þetta rockið. Ég er með eina granate þessu. Ég er enda bara með 2. Fínt. Shit, maður. Hvað var ég að gera? Áttu shotgun, sko, þegar. 60 það. Má ég fá smá það? Takk fyrir. Það er eins og segja, velkomin í 28 kill leik. Það er 18 eftir. Herri, ég þarf Nei, við ekki erum komið með 18 kill, sko. 18 kill. Þetta er hins einn. Já, tjókum. Já. Það mingar alltaf kill okkar. Já, hann er virkar það. Herri, hvað? Byrjum alltaf með 100 kill, Er Egill plóter í einhverju afmælisveislu? Ég held það. Það Hvað? getur að horfa á streaminu og... Í hvað afmælisveislu? Akkur er ég að farma? Hver er ekki á nýri? Veitu, voru við ekki hérna á hann? Nei, tjók, við dóum hérna á hann. Þannig að það er eplið hérna, þetta náði henni. Mér finnst þetta ógst sniðugt, það var eplið, svona hýr. Já, ég sammála. Sko, það er fokkið sniðugt, sko. Gauð, já, ég segi eitthvað snyggt.
Ok, hvað er mig? Herri, KSGHVX Zeta, kommentaði. Hvert er það að fara? Klæðsett bara? Takk fyrir það Grímur, þú ert meistari sjálfur. Við svo bara elta sónið þegar bara... Þannig á sig þeirra einn pljótur. Subscriber. Bara við varum í sóninu. W, get that W. Þú mistur það? Mistur ég alveg næði? Stefán sínar aldrei. Hvað þýðir það? Það segja að tala um að hann sjá þetta aldrei eða svona hann sér þetta alltaf og respondar? Ég responda alltaf öllum næstu. Það er farið núni, já. Herru, Egil Plóter Það er bara fyll óni hérna það. Það er ekkert að fara hún, Það er king shit. Nei, Ég er komin burti, sko. Ostur, subscribe, tala ekki um mynd af honum, sko, fólk er að subscribe. Ingi, Já. þeir til hamingju með afmælið, Egil. Til hamingju með afmælið, Egill. Það er svona joke til hamingju með afmælið. Ég held að það sé að horfa núna. Egill. Það var í beinu útsendingu að kynna ykkur á vörur daginn. Gaf mér feitt sjálfdótt fyrir það. Sónið Það er við áttu góða vild, það var storminu. Oh shit. Til þess að ég hérna. Ég er alltaf upp á fjallið hérna. Alma var nummer 100 að leika. Sem er leira. Ekki vera Já, vel gert. Vel gert, fall damage. Vel gert ekki að því áttur það? Við jafn mikið damage og stormur hefði gert. Örugglega. Var ég við 100? Já, ég sé gæja sáð. Þeir eru að hlaupa með storminu. Ok, þá er ég örugglega bara, já ég sjá. Ég er upp á fjallinu. King shit. Ég er fyrir aftur á. Dreita á það. Ekki strax. Chill aðeins. Ég er komin fyrir aftur á. Nei, býttu. Og þeir að fara inn í fjallið þetta. 1, 2 og... Oh shit, ég sé það. Ég er ekki múin að hitta einu sinni. Hann og amma líta, hann og amma líta, hann og ammælan Egil. Hann og amma líta. Leikur. Ég er búinn að lokka inn, hann er bara einn eftir. Vel gert. Almar. Almar, er það bróðar hans Finn? Það er ekki frænd hans. Ég er búinn að horfa á Snapchat og ég sýndaði mér þessu í kamerunni, sko. Þú erum bara að spóla tilbaka í streaminu til að sjá. RPG hérna, veit. Sjáðu það mig. Það er til að. Og Shield hérna líka. Þetta er flott, ég er sjá. Þetta er einbúlskan þessu, eða? Nei. Það er með rockets ef til að fá þér. Ég er bara með eina, sko. Já, takk. Það er mikið. Hafið heyrt leiðsögumanninn sem að fékk Alzheimer og hann stýr núna á óvissuferðum. Ég er með 16. Sleppur alveg, sko. Nei, það gefur þú veist 2 eða eitthvað. Já, nú. Endilega ekki gera það. Grímur. Grímur hringdi hann. 75 7223. Herri, ég segi við tökum fjallið hana 175. Já. Reit save. Það sástu Ég get sjátt þetta í streaminu en ég get ekki sjátt þetta hérna í... Það var mjög fallegt ekki að sjá. Sjátt þetta ekki í hérna... Instagram. Shout out to me. Shout out to me. Þegar þú segði við hérna... Það er shout out, það er subscribe og gleysum og þú. Hey, shameless plug. Yeah, shameless plug. Shameless. Ó, kista hana. Great loot. Halló? Ég sé gæja, 140. Hver er það? 540. 250. Hver er það? Hvar?
Sér ekki, það er búið að byggja hana. Ó, ég hitta 40. Ói, svitt. Það var rössan eða? Það er fokkin langt í burtu, maður. Já, trú. Sér byggjum bara baseinn uppi. Ég lítið base, þetta bara rétt svona hana. Eitthvað í krigum Skiptum skór, skiptum tíma, þessi. Ó, ég hitt hann 100. Svo 50 shield á honum og 50 health, þannig að ég held að sé 50 health. Þeir voru að skjóta aðra gæja sem er 240 hér í hellinu. Já, ég sé það. Sætlir að snæpa hérna. Stefán? Er það Grímur? Nei, hvað? Já, blessa, hvað segir þið? En Gummi Gab, eru komið fleiri en 100 like á þetta livestream eða? Er það að gerast eða? Hvað segir þið? Já. Getur þú ekki að checka það eða? Ertu með að jumpa þetta? Það gerir stundum. Við erum að færa okkur, sko. Ó já. Það er geggjað. Það er geggjað. Heyri, komdu bara hérna, bara passa að sjá ekki fara. Bara gerði... Og bara segja öllum vinni sínum það. Þeir eru ennþá að skjóta á okkur, sko. Herri, ég ætla að halda fram að stríma. Heyrðu hérna. Það er gærin í 210, ekki? Ég veit það ekki, það var það engan. Það er alltaf að... Þeir veit ekki af hverju ennþá. Hér. Fuck. Nei. Gói. Oh my god. Það er gærin upp á fjallisjórum. Hann dó, nefnir þið. Tók hann. Hann er nokkaður samt. Híla mér frá ykkur. Hann er með chug. Þú taka chug. Hvað maður taka það? Á, byrju, fuck, takk þú það. Shit. Hann hleypinn í stólun, Ég er 6 health. Nei. Ég endurtek, ég er 6 health. Ertu með impuls eða? Nei. Við erum með það sko, við erum bara að byggja í kringum okkur. Kjartan, hættu þessu Hvað er meira hægri þá? Já. Herru, Gói Sportrund var að hringja. Hann langar að spila með okkur. Gæi hægra með við okkur. Hvar? Bara veist það, hann er bakaður á hól. Það sé. Það er skjótan eða? Þið er ekki sagt. Ég veit ekki á okkur. Hann langar ekki að missa health. Hann langar ekki að deyja. Ég skal fara í hann. Fyrir rólegin. Ég ætla að híla mig. Hann er uppi. Ég er að híla mig. Ha? Ég er döður. Hvað var ég að gera? Það er inn á Instagraminu einu Stefán Jens. Ég fekk Hvað deyja alltaf? sjúka hugmynd, ég og Júlia, vorum að tala hvað er að gera þetta halda einhvern event og spila Fortnite live. Já. Bara þú veist, svona í einhverju, halló? Það er að rössa hérna. Það er satt. Ertu að horfa á streamið? Er eitthvað skilabóð sem þú vilt koma á framfæri eða? Hvað segir þið? Bottum verið þér. Hanna? Oh shit. Kom svo. Djöfus bilder. Oh fuck. Ertu búin að læka og kommenta? Hvað er komið mörg like? Meistari, er þetta Grímur? Skjóta niður. Gekkja, það er að halda honum að horfa. Það er búin að breyta, það er búin að lítið.
Þetta var sorglegt. Þetta við samt á YouTube. Það ást þetta bild á mér það. Þetta var ekki að bild samt. Það var sjúkt. Takk með Stefán eða? Góði sportundar þarf að koma þegar þú fyrir squat. Reyndur alveg til dúa en hann að starta tölun. Hvað, ég, Ingi, Stefán og Gói. Við erum að koma hingað, við erum að koma... Hann er að koma í leikinn. Já, það er dúars. Dúars, já. Gói. Ég ætla að vídeokalla góða sportund. Í beinni. Ég er beinni á Instagram. Ekki beinni á Instagram? Nei. Seg. Blessar. Herre, þú ert í beinni? Já. Ertu búinn að starta tölvunni eða? Nei, ég er að græja svona. Ok, ég fer þá í dúo með Glazerbox og svo tökum við eitt squat saman með Glazerbox. Já, maður. Geðvegt, Do it. viltu kveikja myndaðalinn og tala við fólkið eða? Nei, ekki núna. Ok, herru, þú þarft eiginlega að fara á Discord, ég er að senda þér þetta Discord link. Ef þú ætlar að heyri okkur. Ok, sjáumst. Leynigestur að koma. Sorry, ég ætla aðeins að tala um ykkur. Hæ. Við erum komin 101 like, 101. Blessar. Herru, ég ætla að... Er það að spila í PC eða? Já. Þá invætar hún bara í... Ég ætla bara að deila Discord channelinu. Veistu hvernig ég deila Hægri klikkaði á... channelinu? Discord. Og... Copy. Mér finnst Discord svo flókið, ég kann ekki að... Share. Invite people. Copy. Ok. Chatið. Henda að chatið. Ívar! Blessar! Gaman að heyra þér. Ég er alltaf glad að heyra röddina þína. Sem þið. Er þið samstu leikinn hjá okkur á hana? Þetta var svakalega leikur. Getur þú gefið mér 10 sek? Ég er að senda á góða sportund. Hvernig gekk skólaverkefni, Stefán? Hver var að segja þetta? Ég. Skólaverkefni gett farlega. Ívar, Já. lendi grís í það? Það er grísi. Ertu búinn að sjá alla litlu breytingarna? Það komið svona nýr battle bus og nýtt svona map. Já, ég tók eftir þetta í, sko. Þess að kom fótbolstöður og eitthvað sér. Hefiness. Þannig. Hefiness. Þetta er geðvett. Hann postaði þessu líka bara á Instagram. Fokki finnir það að hann er eins og Jópi og hann er svo grófleg með hárið. Já! Ég var að fatta það núna. Gæðina með körfubóltaskínu. Var þetta í bestafn? Nei. Akkur ekki? Shout out of me. Hæ? Nei. Þessi partur, var hann ekki... Nei. Akkur ekki? Ég náði ekki að downloada vídeóinu. En hvernig náði þessi gæði þetta bara? Hann hefur bara screenrecorda. Manstu, ég var að reyna að screenrecorda, það kom bara eitthvað feedback og eitthvað. Herru, bróðina mættur. Bróður minn? Já. Hvar? Hvar er hann mættur? Í chatinn. Blessar Ingi! Blessar Daniel. Ég heyri í honum. Hvað segir Daniel góð? Ég hitti Daniel í dag, sjálf og Daniel. Við Daniel erum alltaf að kjósa... Við kjósum aldrei þig á Instagram. Það er fárlegt. En að fara með. Shout out of me. Herru, þið sem eru að horfa og eru að fylgja mér á Instagram eru að kjósa. Follow okkur á Instagram. Ég er að koma, Ívar. Það er sjöld. Shout out me, shout out me. Shout out me. Hann misti 54 síld. Where to go? Það er sko starlæna. Ísland á HM. Dánar hann. Er ekki vinur hans með líka? Já, sko, Stefán býður bara svona. Ok. Það er það fleiri gæðirna. Svo býður svona, náður að klára hana? Snillt maður, ég er að koma.
Já, Kjartan kýs mig alltaf. Fucking minn maður, Kjartan. Kjartan. Það fyrir að Indi átti ammali. Ertu búinn að setja þá niðurstöðuna á Instagramið þetta, eða? Hæ? Þú setja niðurstöðunar úr okkar Instagramið þetta. Þú kíkir bara í highlights til að sjá niðurstöðunar. Stefán versus... Stefán versus the people. Glazerbox, á skalanum 1-10, hversu góðu liður? Hvað það er? Ég er bara að þú setur ekki mig þangað. Þetta er liðurinn? Já. Hvað setur ekki mig þangað? En hann væri betri ef ég myndi ekki koma hjá. Hæ? Ég glemdi þig bara, ég skal gefa bæta við. Það segjast alltaf fyrir highlights, sko. Og þannig að þegar Stefán tapar, þá setur hann ekki niðurstöðunar. Hunting rifle, shit hvað til ég að mér. Er það þannig, eða? Nei. Ívar, eru fleiri gæðir hérna? Fannst þér að við hitt ykkur aðra skjóta á? Bara eitthvað muffers? Ekki viss. Daniel, ertu búinn að læka þetta vídeo eða? Það er rétt að vona. Björgvin. Bestur í þessu. Squad. Já, við erum að fara í squad með hann að góða sportönd. Góði sportönd er að koma... Góði sportönd. Getur photoshopa hann á önd? Nei, sportönd. Já, ég sagði það. Það var að breyta nafninu sínu. Mér finnst ekki að skrýta hann að breyta nafninu sínu. Shields fyrir þig. Finnst það ekki, eða? Bæði small og big. Ok, fucking MVP shit. Já, hvað til mig? Ég kem. Come to me, my child. I'm looking for a chest, but I can't find it. I hear it, but I can't find it. Well, you don't need a chest. That's it. Okay, okay. Ertu með mini fyrir mig? Ég er ekki bara að pakka neitt. Og big. 2. Já, 3. Þeir eru 3 með þessu. Sick. Og það er svo kall. Ég er með hunting, ertu með hunting skot eða? Ég er með bolt action. Afheringi Arnór Graham Insta. Komdu inn í húsið. Já, þetta er inn í húsinu sko. Ég er með 7 skot. Í ból? Já, eða þú veist því snæper, en þú? 17. Ok. Hérna, hvað er hérna? Já, hérna er stóri, hver er litli? Ég droppa hann líka. Það er bara inn í sýtunum. Já, ok. Mountain Dew! Djúaði í gang! Hvað segir þið? Já. Djúaði í gang. Já, ég er fárlega til að... Hefur að trenda það? Já. Fucking Gamli, djúaði í gang. Gamli, ertu með medpack eða? Gamli, djúaði í gang. Svalaði þóttanir. Djúaði þig? Skiptum skó og skiptum tímabelti. Viltu tjökk eða? Já. Viltu spara hann eða tróðum í mig? Sjá þetta á mig. Alls saman sko. Nei, ertu klíkaði að finna medkit? Það er ekki medkit hérna. Það lítur á einhver staðar, einhver húsi medkit sko. Ég myndi taka míningan sko. Ég er með hunting rifle líka þér. Sjá þetta á mig. Ég ætla að drekka hann tjökk. Þetta er mest illa farasti tjökk sem ég sé. Ekki líka þér. Já. Ég er svolítið samanlátt. Það verður að skjóta okkur. Nú er það gott að vera með tjökk. Ég sé hann dúta. Hvar? Upp á húsþækinu, suður 150, suðaustur. Sjá. 150. Við erum komið 103 like! 103 likes til það! Hann er að píka eins og motherfucker sko. Er þetta góður? Það var skjótað mig úr öllum áttum. Ok, ég ætla hérna að drekka hann tjökk. Ég er með hjartslátt. Anna var í skrítið. Sjáðu mig, sjáðu mig.
Ég er að breyta namni í Do og Wins eða eitthvað. Þetta er fínt. Ég er fokk hérna sko. Hvar eru þessi dútar? Bara hjá onni mér sko. Fokk, ég er ógeðslega reyndum fokk sko. Standi Ég kjurr. elskar svipinn þegar þú skýtur. Þannig að Standi kjurrir þarna. Dauminginu ykkar. þú getur ekki staðið kjurrir og Stefán var það. Fýla hvort þú erum snöggur að pælja að byggja sko. Stefán fórast átök, hvað er þetta að byggja? Zoe! Ó, fokk, ég dör. Það er geirspól komið. Aftar. Skottan. Fokk, guð. Alveg, þetta var fucking intense. Hvað sagður Zoe? Hvað Gleisborg með mörg kill? Já, með 3. Hvað er það mörg kill? 3 kills. Herðu, gói sportrönd. Adda hérna Ingi Bauer. Friend request. Gói sportrönd. Til í komin inn, eða? Til í gói sportrönd, eða? Já. Gói sportrönd. Invite to party. Og er það komin á Discord líka? Þú ert ekki búinn að senda linkinu? Ég er búinn að senda linkin. Discord. Ok, ég þarf að accept hann held ég. Þannig að hægri klikka á hann og... Gói! Ég heyri ekki í honum. Hæ! Velkomin, ég er búinn að invita þér eitthvað. Hægri klikka á hann. Já. Og það er það niður, 70. 70. Já. Það heyri samt ógst að látt í honum, sko. Ok. Já. Hæ! Xbox er lekkað. Maður heyri þér. Ingo. Ég heyri vel í þér, sko. Ég heyri vel í þér. Þú getur hækkað í honum, sko. Já. Hvernig heyri chatið hann? Hver er killer í squad? Ninja. Þannig hver er að spila? Killer. Sleppti inn að fara í online. Fara neðar. Tökum gullkeið aftur. Sendu skilabóð á gullkeiðin. Var hann einn að kempa það? Það voru 2. Hann hefur að spila með Joe eða eitthvað. Það voru 2. Hann er ekki með Þú veist að kikka þá Ninja. Það Ninja Cyber. Kikka? Já, ef við ætlum að spila með... Reddi bara. Nei, við ætlum ekki að spila með gullkeiður. Nei, ekki núna. Hann er ekki með Discord. Ingo. Is it ready? Ég ætla að hækka þess ég er. Ég ætla að hækka þér. Ég er búinn að hækka þér. Góða? Já. Ingi bestur, já mér. Takk Daniel, ég þekki hann ekki en takk kærlega fyrir þetta Daniel. Ánægð með að fólk sem þekkir mig ekki sé að segja sér bestur og mér finnst það skemmtilegt. Við komið ykkur copyright út af það. Ekki bara að byrja upp á nýtt. Jú. Bara slökka hann að hann spila automatiklega. Það heyrir svo hátt í leiknum. Nei, ekki lekkar. Það heyrist nú þetta. Það er hljóðið mjög gott. Bara svo pyrrandi þess að þegar fólk er að dansa, heyrir maður allt um í. Ingo! Hvar viltu lenda? Heyrir í góða?
Hvað sem er, Glazer, hvað er að lenda? Ég er til í Risky. Ok. Hann Hugesteinn, bróður minn, tók Risky og fekk vinnar, þannig að góð staður. Fyrst það, sko. Oh my god. Kveiktu bara á falliðinni. Hei, Ingo, við erum að spila með Ninja, bara að segja það. Ég er líka með fullt hérna. Allt og mikið af fólki að lenda hérna, sko. Já, saman. Ég finnst það góð líka. Já, maður taka einn. Ég veit ekki. Má þetta ekki fara að borða. Ég er nú ekki vonum stuð. Ninja að slátra. Dýrlega Ninja að slátra maður. Já, Kjaddi, joinaði Discordið. Kjaddi er Ninja, sko. Já, ég er döður. Eins og ég talaði í stjórnum. Nei, alltaf. Glazerbox var bara að gefa ykkur stelpu nammi. Hvað er það að tala? Þú ert einn á lífi, góði. Já, ég er búinn að vera viðstuð. Þú taka hana. What? Já, þú ert ennþá uppi. Já, hérna sjói góða spörtrönd. Svífa niður. Er hann verri en þú, eða? Nei, nei. Kjartan er mættur í chatið. Hann er Ninja. Þannig að þú mjútar það bara. Akkur, hann er að spila með okkur. Já, ok, það var bara... Þú getur mjúta með enginn. Já, mjúta in-game, já. Ég lífa á óvart. Já. Þetta er fucking geggja content, maður. Það er skemmt það sem ég sé, sko. Þetta er gott content, sko. Æ, úps. Það var alveg hægt að segja þetta er gott content. Hvað það meina? Þetta er geggja content. Það var að finna að þetta að segja. Oh. Þetta er gott content, allir svona. Já. Nei, heyrðu! Þannig að ég þarf að koma áfram með það. Takk þann. Vel gert. Við vorum í 17. seti. Við förum aftur í lobbyið. Þessu víðir er farin á hausinn. Hvað segir þið? Víðir búðina. Já. Það er farin á hausinn. Já, já. Það gerist í þessum rekstri. Ó, þetta er svo flottur búningur, Ívar. Það er hella búningur. Ég er svo skotinn í þessum búning, sko. Já, líka. Ég held að, já. Já. Dreymir um þetta, sko. Jaha. Hvað er langt eftir að battlpassunum? Mér langar svo mikið í hérna... Það eru 27 dagar. Já, takk maður. Mér langar svo mikið í hérna... gæðin sem ég ætla að kaupa með þér áfram, sko. Já, ég held ég gera líka, sko. Ég myndi bíða eftir hérna Battle Bundle sem kemur. Já, kemur 10 saman á $10. 10 V-Bucks. 10. Ég er bara 10 tíðum í burtu eða 11 eitthvað. Sjáu hvað er að slátra? Wow, flott bygging. Jæja, hvað eru strákar að droppa? Ég er til í... Retail. Ég segi fyrir mig í Pleasant. Já, til í það. Retail og nálægt. Allir enda. Nice, ok, standa. Var einhvern að horfa á streamið með góða sportrönd? Segið það í chatinu. Ertu búinn að plugga hvað? Ég er búinn að plugga svo fucking mikið. Ég var að plugga hérna Mountain Dew, ég var að plugga ölgerinni, ég var að plugga hérna Pepsi, Kristall, svona náttúrulega Doritos í ölgerinni, svo má ekki gleyma Haribo sem er líka frá ölgerinni. Það var eitthvað sem spurði að gera Stairway to Heaven. Já, ég sá það.
Svo líka að plugga hana sockbox. Já, hvernig gengur það? Fullt af fólki komið í áskrift, geggja plugg á snappinu þínu, Ingo. Þetta gott content ef maður skýta. Bjarki, Fjallið líka svo blóttið í haug. hvað segirðu, Gjafli? Það er fjallið og bara svo blóttið. Já. Já, Jens var frá Bjarki, ertu að skýta og horfa á þetta? Það er gott, maður. Það er geggja kombo. Já, geðvægt, maður. Bara skýta og horfa á þetta. Akkur þetta sem maður langar að heyra alltaf. Börn í dag eiga sér engin takmörk, þau segja bara allt sem þeim dettur í hug, sko. Já, alltaf þannig, sko. Það var einhverja... Ninja gæi, það er gæi komið til þín. Minn maður Kjartan Munkur, sko, Kjartan, a.k.a. Slátrarinn. Nú tökum við W! Ingi! Þú getur ekki færlega að leiða án til að taka fucking W. Við erum ekki búin að einu W í þessu leik, sko. Þetta er fárlegt, sko. Við tökum leik eftir hennar, við erum í W. Nei. Boys, boys. Hver er status? Ég er búinn að dána einn. Ok, ég er að koma til. Ég held að hann sé ennþá í loftinu þarna, góður sportrand. Hann góður sportrand. Hvar er vinnur hans? Ég veit sko, ég er alltaf inn í húsinu hérna. Ég er dána einn alltaf sem var hérna inni sko. Ætti þið kannski... Það er sjálfur hann eða? Nei, ég er með. Og vinnur hans hérna inni. Ok, tökum hann. Hvar er hann? Ninja, takt hann. Ok, shit, ég elska þau sem er að spila með Ninja, sko. Ninja, why do you speak Icelandic? Það er ekki það lensku. Það er trappina. Gæði niður. Ég þurfti að hlaða. Þau skjókum skilum. Ég veit ekki. Þú breyta beint í byssu. Ég get það ekki þegar ég er í búin. Nei, ég sagði bara, þú voru að breyta beint í byssu. Breyta? Beint í byssu. Þeir eru öfrið þannig. Ívar, save me! Ívar, save me! Ég er döður. I'm dead. Já, sorry, hann er í næsta. Gummi, gangi þér vel í knattspyrnunni. Vá, hvað mér líður þessi 50. Já. Bjarki er að fytla við þessu líka. Ok, það er gott. Vá, hvað það er gott. Og hvað fyndið? Eitthvað annað. Bara gott content, skilja. Nú er að koma það. Djúvill þetta gott content, maður. Það er ég slátraði þér bara í Fortnite-keppninni. Þetta er mjög stið. Næ, ég tók ekki alveg sensin á því. Oh my god. Herru. Ætla ekki að reddi í það? Ingo. Það er að fylgjast með honum. Drjóli. Ég elska nei, bara ekki ný. Ég veit ekki alveg hvað hann ætlaði að segja. Hlusta á hljóðu þessu. Sjúkt. Hlusta á hljóðið þessu.
Herru, verið velkomin í þennan leik. Þessi leikur fyrir allar á neti af því að við ætlum að fara að slátra, eða ekki það? Þetta er leikurinn. Nei, þetta er ekki leikurinn, eða? Þetta er leikurinn. Þetta er leikurinn, já. Ok, næs. Snillt. Nei, á present aftur. Það er present aftur. Já, það ekki. Bara svo leikur sem getur slátrað mesta. Jó. Shut up to me. Shut up to me. Ert þú Gísli eða Gunnar? Herri, ég heiti Ingi. Ég vildi væri reyndar Gísli eða Gunnar. Það er örugglega geggjað. Og topp menn. Djöfull er ég niðarlega, anskotin. Ég ætla ekki að hafa þennan leik sem ég byrja að deyja og svo vinni þið, sko. Ekki fucking séns. Alltaf leikinn sem þú byrjar á degi á, það er leikinn sem við vinnum. Já, ekki, not today, brother. Not today. Maybe tomorrow, but not today. Hver er Ingi? Ert þú Gísli eða Gunnar? Shut up, man! Lent ykkur hérna? Held ekki. Ég er með 3 byggshield ef við klokkar það. Og ég er til eitt, sko. Blessaður Ari Eyland Gíslason. Ég veit hvað klukkan er. AK meistari. Ég veit hvað klukkan er. Þú veist líka hvað klukkan er. Er ég með 4 byggshielda? Það er sæll. Stefán, eða Ingi, hvað Já, er það? Ingi. Ingi. Hvað er það? Kodin og drengur. Dankeschön. Ég er búinn að adda þér Ingi. Nice. Víðir. Meistari. Sæt. Vill einhver blá pump eða? Já. Vill einhver? Já. Ég með það uppi. Sér þetta? Sæl. Er eitthvað með Big Shield? Þú ert að gefa mér þetta? Já, ég veist. Ég skrýta náma, ég veit ekki. Meistaravelunin í kvöld af Ninja fær hann. Hvað heitirðu? Kjartan. Blessu. Sorry, glöðsir. Ég glemdi að gefa byggshield. Það er ekki mál, sko. Hvað heitir þú alveg? Ég? Já. Ívar. Já. Inga, var þú með fína byssur eða? Já. Vil ekki sjá það? Tjú. Tók einhver af því kistuna á fótboltavellinum? Já. Já, fara okkur í lútleik, eða? Já. Blessaður Stefán. Já, hann var að segja blessaður þig á. Er eitthvað með auka ER? Það er ER. Það er ER í þessu hérna húsi. Ég tók hann, ertu ekki að tala um Já, gráð, já, ok. Undir stegunum hann. Já, ég tók hann. Nice.
Hvað er staðan fyrir Skar núna? Já, hann bara tók gráa AR fyrir Skar. What? What do you do this? Okkur finnst mér svo Bjarki sér fokk í mér, það er gaur fyrir aftæðingi. Ekki tróna. Hann er að tróla mig. Það fokki fyndi fyrir viku síðan, það voru að spila með Ljóninu og Snorra Ástrós. Og hérna, svo kom einhver félagar þeirra og hann tók einn leik í lokin. Og hann hérna, á einhversu chatinu sagði eitthvað, heyrðu, hérna, ítt á eitthvað F4, eitthvað svona control F, já, allt á F4 eitthvað. Ítt á allt á F4? Já, til að laga hljóðið. Og hann ítti á það og endaði strímið. Fokk, ég fyndi sko. Af hverju var það ekki highlightunum? Af því að... Ég vantar ekki mikið þetta highlight. Já, við þurfum að checka á þessu highlighti. Já, ég veit það. Í þessum highlightum, það vantar oft, þú veist, svona, þegar kom svona joke, þegar þið zoomu inn á andlitið á mér í einhverjum streami. Það var ógíður það að fyndi, það vantaði beint í highlighti. Jöp, samanlega. Það finnst að hann sagði ekkert neitt, sko. Hann sagði ekkert eitthvað svona, ítt á F4, hann var ekkert að tala, þannig að þú veist, allt í henni bara endaði þetta. Það er mjög fyndið. Það er ákveðin húmor í. Já, þetta var líka bara í lokin að... Grísir, Ívar, það er hérna byggsökunni. Það er uppi bara. Nei, hérna, ég droppa hann. Það heyrist ekkert í góa. Jú, það heyrist í hana, mjög lágt. Hvað? Mjög lágt eða? Þannig að það er bara eins og að tala í sko... reiknir. Ég er búinn að hægja þér. Í hvað ert að tala samt? Ert að tala í mic, eða? Það er töluna. Áttu ekkert svona iPhone heyrnartól, eða? Jú. Hefði þið veist þetta bara nökklega lettur, eða? Ef þið fáið hunting, þá fór maður að fá það. Það erum ekki verið að finna neitt, sko. Bjarki Kárason sá það á Subway. Hvenær á Subway? Því ég fer svo ógeðslega oft þangað, sko. Eiginlega bara vandræðilega oft, sko. Engi? Ég held ég borðið svona allavega 2 sinnum á Subway í viku. Allavega. Það er bara minimum. Ég má alveg bara fá spons á Subway. Jó, þetta er mjög gott. Það er málið. Það er alltaf sem málið, sko. Besta kombo allra tíma, Subway og Mountain Dew. Hellas. Nú þurfum að fara að hitta eitthvað, sko. Ég er búinn að sjá neitt allan leikinn, sko. Hvað ljós er þetta? Sérðu þetta? Svona ljós hérna. Það drýnir. Já, sérðu þetta ekki? Já, ég sé þetta. En það kemur ekki næst það frá. Nei. Þú veist skriðið. Blá SMG. Ó já. Ég er ekki lengur í takti. Var það ég, eða? Það gistaði inn í Dusty. Ég er með sósu. Það er örugglega fullt að gæma að koma og tilta og eitthvað fyrir aftan okkur, þannig að við erum að passa okkur. Já, við passa okkur. Leifðu Stefán að spila? Hörru, hann var að spila. What? Ó, það gæri hérna onni í Dusty. Já. Ó, what, þetta er ekki gista, ég held að það gista. Hörru, onni Dusty er hinum meginn í Dusty. Var ekki hinum meginn í Dusty, já? Allir hinum meginn í Dusty. Já, vel. Fuck ég. Það viltu fara okkur, eða? Það fuckaði mig. Getum alveg gert það, sko? Jú. Hvað gerum við það bara?
Ok, þeir farnir upp úr Dusty sko. Hvar? Þeir farnir í áttunum Salty. Það er að passa ykkur fyrir Já. Þið var flott þegar trén eru komin maður. Það er ekki. I like it a lot. I like it a lot. I like it a lot. Hvað segir þau, Ingo? Ég heyri ekkert hvað það segir. Það heyrist ekki fyrir. Það heyrist mjög illa. Ok, þetta er svona í nýjan kempa. Þannig. Er það eitt sem er komin upp eða? Ég er leiðinni. Ég er það. Þeir eru held ég búin að vera í húsið ekki. Það er blár börst hérna. Stökan. Hvert fóru gæðir þarna? Ég sé eitthvað building southeast. Já, þeir eru southeast að þeim. Þeir eru í fight. Komum stóli killuna þeirra. Jöp. Ok, duttu niður. Ég mun samt að fara inn í hringinn. Jú, það var vitt það. Já, kom hérna. Er það að finna það? Ég hef ekki að bíða inn í hringinn. Eða nei, þeir eru inn í hringinn. Danætt. Það er hann gæði sem er alveg við okkur, eða? Já. Það fyrir að sena. Hæ? Þannig. Já, yes. Vínar segir næsta líka. Ég er alveg gaman. Nýja byssun er þetta eða eitthvað vilja? Það er hægt í rafluna. Já, ég tek hann. Þetta er nýja byssun, eða? Shit! Hvað er nýja byrja? Ég meina, Já. vill einhver okkur taka hérna... Getur einhver tekið hérna granatlega sinni? Já, ég var pæli, ég er ekki... Stagan. Ég geti líka tekið hérna þar. Nei, stagan. Bara er með grenade sko þetta? Þetta Nei. var 2. Og ég er eitthvað með ammo í Eyjar, ég er með 18 skot. Ég er bara með... Í Eyjar. Ég skal gefa smá. Já, einhver aðeins. Hvernig lóka? Ég veit það. Það er bara medium ammo. Medium bullets. Hérna skal gefa þér 50. Oh shit. Hvað er? Já. Nefn góð með mikið. Hvað er með mikið núna eða? Ég er með 80 skot núna. Það dugur alveg. Ætti ekki að... Nú ná þessu vinni maður, koma svo. Það er 3 önnur lið eftir. Eða, þú veist... Nei, það er 2 lið eftir. Bara við erum ekki rusha, við erum að bara playa passive sko. Já. Ekki off-passing sem bara... Já. Passive. Bara play smart. Spil sem mjög. Kampaði í einhverjum tower. Það fyrir runna. Förum allir sér ykkur runnan og hvað? Umkríkjum alla í runnum. Getur nota nýjubussuna til að skáta svæðið. Þú getur nota það sem heat sensor og skáta hvað þetta eru. Það er blá pumpin eða eitthvað? Ég er með. Ingi, Já. hvernig að gera það? Já, veit þið. Þú getur svona að sé í gegnum veggið og sér. Já, en bara þeir eru að bildast. Ó, ok. Þessi, já.
Oh my god, það var skjóta mig. Þeir eru utan hringin held ég. Hvað er hérna? Hvað komið sér gæði? Þú getur séð hann með alltaf nýrbísinu. Það er svona einhver gulva. Ég sé ekki neitt, sko. Kannski er engin, eða kannski voru við hérna. Það er alltaf eitthvað svaka virki hérna. Hérna... Það er byggja west. Það er sér. Já, ok, þeir eru upp fjallinu, norðvest. Fyrir til lands. Herri, nei, við erum í sólinu. Við erum í sólinu. Hvert fór sér gæði? Það er upp á fjallinu. Það er að klikka svo på base. Norð, já. Fyrir í norðvestur hann fyrir það? Nei, norður. Stórt base. Það er líka annað hérna norðvestur, sko. Það sem að ninjar... Gæi 345. Það er að nota heatbissuna til að skjóta hann. 345. Hvar? 345. Það er líka gæði svona 300. Hann er að skjóta okkur núna. Með medkit fyrir. Það er það niður. Nokkuð. Ertu með auka mínusilt eða? Ég? Með 2. Það er aftur okkur líka. Tók hann. Nei, mínusitt fyrir ykkur. Hvar eru þeir samt? Þannig? Ég er að sleppa mig út. Blá. Það var eitt annað lið eftir, það var 4 aðri gæri eftir, sko. Bara eitt lið. Góð, vantar bensis eða? Þeir eru bara på fjallið, Bensinni. Þeir eru að falla allavega. Ingi, þú er með rocket launcher, ekki? Eða negljósi? Nei. Það er ekki neitt að þetta. Passa að getur verið snæpaður. Ég segi að tökum bara yfir fjallið þarna. Beinum Við erum reyndar í góðri stöðu þarna, sko. Einn og vestir fyrir neðan við. Ha? Ég hoppaði ekki eins og því. Það er einhver revive-andi eða? Þetta er bótt. Hvað var ég að gera? Það var hræðilegt. Koma svo. Þeir eru að púsa okkur. Þetta er eitthvað með shield eða? Nei. Ekki, já. Oh shit. Ah! Nei, ég þarf alltaf ekki shield, tjók. Er þetta 3 mútið kemur eða? Hann er fucking low, gæinn, norðvest. Mjög low. Hvar eru þeir? Ég þeir? rassaka hann sem er í virkinu. Ég er bara með 23 skot eftir í eiga, sko. Ég er hérna aðeins vinstra megin. Eða við... Ég er með þér. Já, ok. Við varum að fara fyrir aftan treð þarna, sem komum fyrir aftan.
Góð sæll. Verðið hann að beita hann. Við láta hann píka ykkur, þá getið dæma. Hann er... Vinnur hans að koma. Koma hvert? Hann er upp á fjallinu. Það er svo. Þeir eru með hringinn. Fuck. Gæðin er fokkin listaður í beisinu. Báði listaður. Inn í tónu. 12 skot. Ó, gæðin er hjá mér. Það kom fyrir aftan. Fuck, leysir þú einn eftir. Á móti 3, sko. Andskotin. Gaurin veit ekkert af mér, sko. Akkur því sem. Þeir eru að streamsnæpa. Það er gæðina hjá mér. Byrjunum, hvað veit hún er. Hann er ekki bak við það. Koma svo. Þeir. Það er okkur lífað góði. Veit ekki. Það er hann að græða betur mig. Þriðja seti. Það var einn á maður einum og... What the fuck? Hvað gæði þessi gæði? Var þessi gæði 1 bara? Já. Það. Ímaður. Það var þykjast að vera núpaðar eða? Það er að taka allir núpaskinn eða? Já. Það er gæði það? Akkur skjótar ekki hvern annan? Ice cold, má ég taka næsta leik? Það var Stefán. Sjá þetta. Hæ. Hæ. Má taka næsta leik? Má ég gleyma henni? Já, það máttu. Vá, oh my god, ég elska Haribo frá Ölgerinn og Doritos. Láttu ég líka að dansa dissu á það bekkanum. Það sem spraytaði á hann eða? Ha? Sem spraytaði á hann eða? Nei. Æ, glemdi lyklunum mínum, getur opnað þetta. Halló, Gummi Gab. Það er ekki nófinn. Ætlaði Gói að taka annan leik með okkur eða? Það var næði Mike, þannig að getur við innvætað hann aftur eða? Hann er í hann er með okkur í Discord. Það var líflegar undan, skilur, það var hann að... Hann er samt inn í Discordinu mér. Það bekkar minn, já, það er ekki tengt í leikinn, sko. Sportönd, halló. Það var sportönd. Það er intense leikur maður, hann sko þér. Hann er ekki online á hérna... Nei, hann getur rössað það, sko. Já, hann fór í Discordinu líka. Gullkeið er bara einn eitthvað að spila. Segðu hann að senda hann skilabóð, segðu hann að tjóna okkur eftir þennan leik. Ég veit það hann. Stefán, varst þú núna að spila? Já, þetta er Stefán. Já. Herðu. Já, ég líka. Það er að peppa núna á Instagram. Hvað? KSI að Logan Paul fættin að koma núna. KSI að Logan Paul. Fight. Sick. Það er í... Stefán, vissir ekki að það væri svona káltæki?
Nei. Ég myndi taka af sko. Við erum þakkláttir Gunnar Gabb, fyrir hvað? Hann er búinn að vera að gefa okkur fullt af lækum og eitthvað. Ég ætla að vera í ágúst, þetta er 16. júni. Var hann að búa til þetta sem... Jep. Er slaginn 16. júni? Takk fyrir hann gamli. Er góði sportur bara hættur að Ég held spila? að það var 20. júni. Nei, ágúst. Það sagðist alltaf að finna einhver. Hvor held að vinni? Ég held að Keili sagði vinnur. Já, það er ekkert að skoða núna. Já, ég held að Keili sagði vinnur, sko. Já. En sko, ef Logan nær honum í jörðina, þá held ég að Keili sagði sko, því að hann er glímur. Já, en þeir eru í boxi. Já, tíma, þeir eru ekki MMA, þetta er box. Já, þetta er box. Þeir allir aðeins í boxi bara. Já, Pro-Amp. Nei, bara svona allt sem tengist Fortnite er bara einhvern hátt nett. Býta aðeins. Máttu, Kíkta þetta á þetta komment. Ég er fyrir utan hérna. Nei. Ég er fyrir utan? Ég er svo troll. Er þetta að sagði allt og... Nei, það er ekki. Gott troll. Hvað meinar hann fyrir utan hérna? Nei. Þú ert ekki fyrir utan. Þú ert ljúa! Nema sem fyrir utan heimi á þér, eða heimi á mér. Please ekki. Please ekki. Ok, Bjarki, getur þú útskýrt þetta eitthvað eða? Hefur þið tekið eftir, já, nærðu einhverju geggjöðu killi með einhverju einni byssu, þá svona í næsta leik viltu alltaf ná þeirri byssa þegar ég gegg svo vel með hana, Ingi. Þessi hvað byssu? Segjum bara að þú ert að spila, svo gengur gett vel með einhverju byssu. Tekur næsta leik, þá viltu alltaf fá þá byssu þegar ég gegg svo vel. Getur þú útskýrt þetta, Bjarki? Hvað er það, retail? Hvað segir Glazerbox? Tókstu einn eða tvo? Tókstu bara einn langan? Einn. Ætlið þið að horfa þegar við streamum í 24 klukkustundir? Herri, hvernig ætla að hafa það? Þegar Ingi, millið þess sem Ingi kemur heim frá LA og millið þess sem ég fer til Spánar. Gera það bara núna. Og ég til já. Vil ég þá að ég komi með töluna mínu og streami gegnum hana? Já. Líka búið til einhverju dagskrá með svona spinning wheel og eitthvað giveaways og þeir með sponsa og hafa gesti og... Jöp. Það þarf að vera bara... Sponsor og gestir. Fucking chili. Það ljóma vel. Hunting Revel, let's go baby! En það... Ívar er hann að Trúli ekki búinn að gera þessar eitthvað mótið? Sko, hann segist alltaf vera að vinna í þessu, en hann búið líða 2 mánuðir. Ég held að það sé bara hrættur við að svara. Ég held aldrei það að segja það bara. Ég gerði bítið fyrir hann. Jaha! Já, ég vissi ekki að það væri á því. What? Ertu það Team Krúli? Ertu Team Krúli? Nei, þú veist, mér langaði bara að fá eitthvað sjálf og það. Ítur að rekka á streaminu? Já, ok, ég skil það. Nepp. Nei, það er... Þú setti streamið í gang. Já, ég skal koma til Það er bara eitthvað þú að geta. Hvað heitir þú? Já. Ég er Kjartan. Það laggaði sér eftir rekkan, þannig að bara daldi upp. Nei. Einu sem tala. Bara út á bítunni? Nei, ég hitt hann í bíó. Svona. Fínt, takk. Herru, við rukkum 5.000 kall fyrir svoleiðis, Jens, þannig að... Hvað sagði þú? Ég er að djóka. Hvað er það? En hvað sagði þú? Hann var að tala um að fara ykkur skoðanaferð, ég sagði að það kostaði 5.000 kall fyrir skoðanaferð. Ég mitti. En hann fær Mountain Dew ból með þig líka, þannig að allt er góð. Skoðanaferð á... Á kallt.
20 skall. 20 skall? Og það var eina flösku Mountain Dew. Já, 20 skall. Og þarf að kaupa ból. Á svona 4 skall. Hvernig ætti að byrja með Og þarft að kaupa bólið. Það er basically bara svona inngöngubassinn. Já. Það er bara svona Legoland. Ice Cold Merge. Ég er komin að fullt í sokkan, þannig að ég... Já. Ætli ekki einhvern veginn að gera eitthvað svona mýt? Nei, Ice Cold Merge er á leiðinni, sko. Já. Ice Cold Merge er búin að leiðinni í 2 mánuðir. Nei, 5 mánuðir. Já, það er svona... Ó, damn. Hún kemur skipi, það er svona einn gæði bara á árabót. Við sendum hlein í það. Æi, jésús. Hvað? Stefán. Já. Ætli að hafa með svona fan meetup eða eitthvað? Fan meetup? Sjáum hvað gerist í júlí. Ef 50 manns segast alltaf að mæta, þá getur við gerað það, skilur við. Ef að Villi B. Gunn er að pæla hver vann sokkana í síðasta vloggi, þá segjum við hver vann sokkana í næsta vloggi. Já. Er sá maður Afríkubúi sem var að róa bátnum? Er þið minn Hlynur, sem er Hlynur í Viska. Stefán. Já. Inni hérna mínus. Ok, sick. Sko, ég efast að myndi mæta 50 manns, en ef að mæta 50 manns, þá getum við klárlega að gera það, sko. Gert hvað? Kjartan var að spyrja hvernig við ætlum að halda fan meetup. Ég sagði að mæta 50 manns og gera það. Það væri meira svona spila Fortnite meetup, sko. Já. Eða eitthvað. Hvað er fokkan með þessu Leigja bara eitthvað sal eða eitthvað? Spila Fortnite einhverstaðar. Já. Spila Fortnite einhverstaðar, vera með styrtaræðala, vera í beinni. Mountain Dew, væntanlega. Já, Mountain Dew. Ninja. Oh shit, þetta var fyndið. Þú vant að setja ykkur svona jump pad Já, ég. Klinger. Þetta er bróðan. Nei, það setja á Þetta er ekki að setja svona sideways. Það getur við svona. Já. Strákar, við ætlum að go for the W, sko. I want this W as bad as you want it, guys. Er gaur hérna? Nei, ég er bara að skjöpa það. Ég er tipsy. Hvað? Sagði ég eitthvað? Það er gaur hérna. Já! Strákar, komið! Sástu þetta? Komið, Þetta var fucking hella. Þetta var legendary shit. Stefán með 2 kill. Legendary shit, hvað þið náðu ég? Já. Þetta var fucking sick. Sáu þetta? Þetta var sko hvernig að bjarga sjálfur sér 101, sko. Fuck, er þið með eitthvað heal eða? Þetta er loot goblin, sko. Stið alltaf loot. Er þið með eitthvað heal eða? Clip that! Já, ég er með medkit. Clip that! Má ég fá medkit eða? Clip that! Geir, sáu við þetta? Steppi kóngur. Það Það ætla að gefa medkit, gefni. Blazebox. Strákar. Svona að gera þetta, motherfuckers. Þetta Skil ekki. Hvað segir þið? Nei, þið segir, kemur ykkur niður bara, beint í gildina. Steppi er kóngur. gott svona til að rössa fólk. Þetta var king shit. Þetta var kings. Ég er að fatta það núna, þetta er síðasta stundin okkur samanhengi ára nú ferð. Stefán, ég er bara að fara í einhverja 10 daga, sko. Ég veit það, en þú veist, ég var Það samt var annað að ég var að flytja á það, sko. Það bara líður eins og eilíf. Það verður andi. Ívar, viltu Já. koma næsta 50 til Reykjavíkur og spila með mér? Já, ég er til það. Ef ég fæ bílinn, það segja já, ekki að það. Oh shit, annar gaur, engin trapp fyrir mig til að berga mér. Ég myndi frekar hafa hann annars staðar. Hún er miklu meiri samtölum svona gegnum netið þetta, en ég er að tala þig og menn ekki Þú veist hvernig að koma? Já. Og ég er Gummi komur í 1000 kall. Því miður eru ekki með túr. Ekki ennþá. Drömman. Vel gert, Glacier. Ykkur gæra til. Já, næs. Þú nokkar þess að fara. Er þið farnir eða? Gænir. Ég Nei, veit ekki vinur. Góð David. Ingi er að fara til Sri Lanka sem er að fara að berjast við geitur, hann er að fara að þjálfa geitur. Þetta er svona no profit dog, svona, Já. hvað heitir þetta? Til styrtar, það er geitur í Kaliforníu er að deyja út. Nei, í alvörunni. Ok. 10 skall, hún kemur á mót sko. Við þurfum að græða eitthvað á þessu sem við erum að gera þetta. Ósýtt, það er eitthvað að skjóta mig. Traps. Já. Wow, ég er að lokka þetta.
Ég þarf að restarta leiknum aftur þetta. Já, þeir eru... Stefán er best bara að byggja sig inn. Býði eftir að hætta þessu líka. Þú var að gera 3 eða 4. Já, ég þarf að restarta leiknum bara. Nei, eru að fara að missa Ketta Munk? Er þið betur en mér núna? Og ég er með 3 eftir. Er þetta góður sportönd? Þetta er Jón Smári. Jón Smári G. Þið er betur en mér? Já, herri, ég Já, heyrist ekkert í þér á. Dauður! Andskotinn. Erum við mín sýttu? Skörp sem komast aftur fyrstu. Já. Passaði. Hann er að missa fucking mikið sín. Ég er að slátra. Eitthvað neitspam hann að vera? Ef þetta var ekki best of með það Stefán drættu það. 2 gæðum það. Það voru gæðin reikinn. Það var Óli Þetta er ekki góð Reki. gæðar, sko. Óli eitthvað sem er bara hættur að hafa á þessu. Hann er komið kærust og... Já. Ef þið langar að klippa vídeo, endilega heyrðu ykkur. Keddi, viltu klippa þetta? Kann Ketta eitthvað að klippa það? Herri, eða Aðalgeir? Aðalgeir kann að klippa það? Ég ætla að restarta Ok, vantar pening mikið. Stráfar, ég veit ekkert hvað er að gerast. Ég er alltaf tipsið fyrir þetta. Hættu. Hættu þessu. Hættu þessu. Vel gert, Ívar Ingimundar, aldrei kallt gaur. Yeah, boy. Þetta vera svona Fortnite mode á Íslandi. Já, ok, við ætlum að halda... Það var ekki geðveikt, sko. Við ætlum að halda hérna kallt, ice cold hérna... Ice cold bara svona meetup þar sem við erum að spila Fortnite. Fólk getur komið að spila með okkur, rukka 1000 kall inn og sponsa á Mountain Dew og eitthvað. Það er ekki frekar að hafa 500 kall eða eitthvað. Ekki 1000 kall svo mikið. Jú, kannski 500 kall frekar. Það myndi fleiri mæta. 100 kall eða eitthvað? Já, 1000 kall, ég veit ekki. Hvað var rukkinn? Við borgum fólki fyrir að koma. Herru, þú færst 1000 kall og Mountain Dew flasku. Eins og Jake var, hann borgaði fólki til að fara inn á það fórið sitt. Já, Jake fór það. Hann er að spyrja okkur út meiða geitur. Ég er ekki að meiða þér, ég er að bjarga. Herru, strákar, þú fara inn í zone. Hættu þessu, hvað segir þið? Hættu þessu, þetta er svo, oh my god þessu. Inn í zone, Jens segir þess að megum við ekki samt koma að skoða. Herri, það má því miður ekki koma að skoða. Það er bara fullt af fólki að vinna hérna og það eru eitur guður inn, þannig að fólk getur ekki komið hingað. Hvað er það að tala um? Ég er að tala shit. Þú ert að tala við henni. Stráðar, erum við jam? Hey, er það góð sportarönd? Yeah. Hey man, do you have some questions for the stream and guys? No questions at all. So sorry, guys. So guys, if you have any questions for Ghost Sportant, the infamous Snapchatter guys, please leave them in the comments and he'll read them out loud here. Hvernig er það að tala við? Stefán allir svo fucking rugglaði guður. Hvernig er það að tala við? Það er enginn sem talar ennsku hérna. Ghost Sportant, maður. Það er enginn í chatinu búinn að segja ennsku. Hey yo, guys, fólk í chatinu, bara fyndið, skilur við, þetta er karakter. Enginn að hraunið mig. Ok, þetta chat er að skýta á sig, sko, það er enginn að koma með hérna komment fyrir góða sportönd, sko. Jó, Stefán, þú var að segja mér meira frá þessu hugmynd, ok? Þetta er að leiða út sal og spila Fortnite. Hvað, bara þið að það er svona mót? Ég veit það ekki, þetta er bara hugmynd í mótun, þú mátt plana þetta með okkur á chatinu. Af hverju er að stríma á miðvikudegi? Ingi Báar ætlar að svara þeirri spurningu. Ég er að fara til útlanda á morgun en ég get þannig að og Stefán er að fara að taka myndband fyrir Nova. Þannig að við fyrsta skiptið við þurfum að færa þetta. En mér finnst það alltaf leið, fólk er alveg að horfa á þetta, þannig að... En önnur spurning, hann sem er fyrstur til þess að koma með Q&A fyrir góða sportönd, hann fær just a shoutout. Þú ert aldrei búinn að segja þessi Q&A. Hvað er aldrei? Þú sagði það aldrei við neitt. Hvað segir þið? Þú sagði aldrei við neitt að það var Q&A. Hvenær? Ég sagði bara, fyrstur að koma með spurningu fyrir... Ég er að tala um áðan, skilja. Ég var að segja þetta á ennsku, varstu ekki að hlusta? Já. Af hverju ert? Þú veist, það er bara ekki einu þetta mér. Þú veist bara, chat er ekkert að standa sér. Já, náttúrulega. Fyrstur, blessaður, herru bróður minn, hýðist þetta mestur, blessaður. Herru, það er gæjar 255. Ég skal fylgjast með komandi. Hvar býrðu þú, gói? Ég ætla ekki að svara því. Þú býrði í Kópavogi, eða ekki? Já, komið alveg í mæk, eða?
Já. Og hvað er hann gamall? Já, hann er gamall, alveg mætt. 24. Hvað segir þið? 24 og 3 vikna, eða 2 vikna. Ok. Býðist þetta fyrstur? Það gerir hvað? Bara kom með spurning fyrir góð. Er hann samt spurning? Hann var bara fyrstur, hann er meistari. Hvað er gæi í beysinu? Bjarki Kárnum, það er ekki spes. Q&A, gói, ertu meistari? Nei. Herðu, Björn Stóttir, hann var verið að svara hvað er gamall. Hann sagði 16. Hvað er þú og Tinna búin að vera lengi saman? Já, ég er að koma. Ég sé beisæri í mig. Hann... 1,5 ár. Það er meira. Hvernig kynntust þið Tinna? Við kynntumst í gegnum samfélagsmiðla. Herðu, Q&A. Er það kannski svara hinn eða? Veistu það? Já, við þessum svara hinn. Já. Q&A, hvað kyn er gói? Ég identifæja sem Keanu Reeves. Gói er gói. Hvað er þú? Ég er hérna fyrir... Ég sé það er auðvitað. Ég sé það. Ég elskar þess að brunni. Sætleika herra minn. Sé hann ekki. Ég sé hann núna. Fuck, getur við. Glazerbugs! No! Panikbilda! Ekki komið til mín, bara að drepa mig ekki. Það drepa þá. Ég er að panikbilda. Er gói ekki að spila með ykkur? Ha? Nei, ég er ekki með það sko. Það er einnig heitt hoppið. Já! Klára, bara þú fokkar á. Vel gert. Góði, af hverju vannstu ekki söngkeppnina? 3 kill maður, fokk hvað það er mikið. Ég veit það ekki, það var fáránlegt að ég hef gunnið þessa söngkeppni sko. Ég er komið fyrir jafnmörg kill og Glazerbugs. Hvað var ég með mörg kill? Ég vil taka til hérna. Það var tími til hérna. Ha, fólk bara með að vera kaffibotla á. Sjóða mig, sjóða það. 3. Já. Ok. Já, hann dráfara með að slúta þessu að hann dráfara. Hann er ekki bara að slúta henni, sko. Herru, gói mættur það? Já. Er ég með það? Já. Næstu búin að vinna leik. Eigum við að prófa að invita ykkur með öðrum, eða? Var ekki Jónsi að taka leik, eða? Jóns Mari? Já, hann taka. Herru, takk fyrir leikinn maður. Sæll. Bara fyrstur að koma, fyrstu fær. Maggi, hann eitthvað, heyri því á honum eða? Ég heyri ekkert í honum. Já, taka eitthvað sem er í PC eða? Já. Nei, eru þeir betri eða? Það var ekki að tala við hann, skilur. Nei, fuck it maður, hann spila bara. Það er Ragnar Sigurðsson í landsliðinu, hann spila Fortnite. Hæ, það var ekki Hann tók næstu til hérna Rússlands. Tinna, heyrðu það? Nefnilega, getur Ragnar Sigurðsson í landsliðinu spila Fortnite. Getur við spilað með hann eða? Á ég
Og að senda hann á fullu að spila með Já, spamna hann. Hann svo ekki til í það núna. Svo mikið í gangi. Nei, hann 100% til það. Sjóðu mig, sjóðu mig. Jæja, hvað er að lenda? Ég er svona til tiltit, sko. Já, ég kem. Ok, let's go. Ég segi við lendum allir saman, þá. Við lendum... Rauða húsið er gott, sko. En, já, ok. Já, ég er alveg sammála því, sko. Já, þessu hertabyggingar. Ok, við erum hérna, hotninu. Getur tekið allir markerinn af nema einn. Þannig sér maður ekki. Ég kíkja á Insta eftir. Við erum ennþá að spila, manni, það er hárið. The grind never stops. Já, við ætlum aldrei að spila. Aldrei. Maggi er mjög ofalega. En kannski það er bara gott. Herri, ég er líka fárlega neðarlega, þannig ég ætla að vona sig kista hana. Yes, að kista hana. Ég er með gleysir. Ok, svítt. Á að það byssu eða? Nei, ég var að lenda bara. Ég er með ER fyrir þig. Ég er með einn mínisíld fyrir einhvern. Góð taktíkal. Það kemur tíminn, það er með ER fyrir þig. Droppa hann á jörðina bara. Takk. Æ, fuck maður, hvað er ég að gera maður? Er allir í sama húsi eða? Já, hann er eftir. Setjum þið... Bissa hérna. Það fáði alltaf þessi closet í hotninu það. Sáðu það hverja? Ishika ein meina. Heyrist alveg í mér. Við erum allir... Það er í stíðu sko. Við erum á Discord. Ég. Já. Ingo, varstu að tala með það? Nei, ég var að svara hann. Ah, ok. Ó, damn. Ó, hvar? Ég blessa. Blessa fyrir þér. Hot in here. Herru, hvar eru þið strákar? Ég var að fara... Ég er tíðinni hjá mér, eða? Já, hvar er... Já, Maggi er bara hérna uppi. Ég kom þig. Við erum ekki hjá þér, Glessi, sko. Ég góður, það er búið. Er einhvern að skjóta þig, Ingo? Það eru myndin sem þú sendir. Já, byrju, ekki tala um það. Þetta er góður, Glessi, eða? Já. Það er 2. Sæl, þetta er ekki bara að bragga aðeins með það. Það er bara að segja. Bara aldrei alveg. What do you want from me, bro? Fórstu niður, eða? Ég er niður. Gæjar på hæðinni. Gæjar. På hæðinni. Já. Trafan. Var það beitn, eða? Já. Var skar. Var hann með skar? Nei. Já. Sjók hana. Hæ? Það fara lengra inn í tiltið, eða? Já. Ég vantar mjög sítt saman með. Já, ég er líka með einn, alltaf. Það er ekki með bygg, eða? Ég er ekki með byggna.
Ég þarf að klára þetta hérna 4 chesti viðbútt, nei, ammobox 4 ammobox viðbútt? Já. Náðu þessum fucking ammobox. Það fór aldrei náð því bara. Þannig, 3 viðbútt. Og það ekki gæra grúm? Já. Hvað? Ég veit ekki hvaðan, sko. Oh my god. Hrósunum þegar við vorum í. Og på hólunum líka. iPhone-um að til þess. Hver að drita hann? Fuck. Hvar hólunum? Já, þarna, ég sé það. Ok, hann með hérna riffil. Það er gæði hérna norð 15 inn í húsinu. Fyrir mig. Á guð. Eru 2 eða? Já. Nei. Fuck. Akkur myndi að klára mig en ekki þig? Já, fuck það. Ha? Fuck. Það var hræðilegur. Stefán er stórasti Fortnite-spilur hinn. Takk fyrir leikinn, Maggi. Það var svo stuttur leikur svo. Það var stuttur? Já. Það var ekki tímabætið? Já. Maður sjá. En ég getur þess að getur komið okkur í win, eða? Bjarni Oddleifur getur það, sko. Bjarni Oddleifur, vákaði til í Bjarni Oddleifur. Það eru Brekkan Baby núna að spila. Við fengum Mountain Dew peysur frá Mountain Dew. Herra, það er bara innvægt einhverjum eða? Já. Já. Spila með okkur eða? Við bara erum með eina tölvu. Hvað er makkinn? Viðgerð. Já, það. Já. Ja, ok. Let's go. Það er ekki að neskinn. Hann er svo Lucio. Lucio. Er eitthvað nett í item shop eða? Baller. Og taka 2. Gói, hvað finnst þér Lago? Spurning. Spurning til mín? Já, Gói, hvað finnst þér Lago? Hvað finnst þér Lago? Mér finnst Lago sökka. Eitthvað vídeó sem ég gerði verið að skóla. Hæ, viltu spila með mér og vinum mínum, Ingi? Kannski var. Hvað er lenda? Aftur til. Já, það getur alveg tekið aftur til þetta, sko. Eða að taka grísi, eða? Ég er til í grísi frekar, sko. Tökum grísi, eitthvað sem við liggur að vinna. Ok. Stefán nemur í að keppa sama. Ertu að spila í fartölu, Gói, eða? Já,
Akkur? Nei, bara, þú veist, hvernig er gæðin í þessu? Bara fín, sko. Spurðu Góa af hverju hann hatar Lago. Góa, af hverju hatar Lago? Stefán, ég var að svara þessu. Hann sagðist að hafa verið að svara þessu. Það var einhverju kommenta af hverju hann hatar Lago. Já, þeir báðu mig um að segja það. Báðu mig um að hata hann og ég hata hann það bara. Hata hvað? Snuð. Lago. Lago? Það er eitthvað skóli. Quizið, ó á, Golden Famas. Nice. Það er gæði með mér. Golden Famas. Bara floor drop. Baka það létt. Golden Famas? Er komið til þín ekki? Vel gert. Fuck. Ok, það var bara ekki að hitta. Glazerbox í vandræðum með það. Smá. Hjálp. Eitt gæði. Fuck. Nice, vel gert. Sæll, þetta var fárlegt kill. Damn. Mér vantar hjálp. Hvað er þetta? Þannig að, Já, ég sé það. já, ríða að mig fyrst. Nei! Og þá er þetta annar lið. Ingi er bara alveg með pyrra. Anskotin hafa, það klára allir. Þið þólu ekki. Fuck. Tjöfull. Yeah. Djúvill var margir á það. Djöfullinn hafa. Fokk margir. Það er svona þetta litlum stað og við vinnum. Já, þú fegst Battle Pass tier up. Halló Ingólfur. Sælir. Herðu, getum við byrjað på nýtt? Ég var ekki að fá bara clean slate hérna. Það verður að byrja upp á nýtt. Ingó. Byrja bara nýtt á hverju. Ég var bara til að fá clean slate, þú veist, af því að, þú veist, þú ert alltaf, ég er alltaf, þú veist, ég er alltaf að fokast eitthvað, skilur, og þú ert alltaf eitthvað, þú veist, þannig að bara clean slate, skilur, ok. Hvernig þú tala við? Góa. Er þið alltaf að rífast, eða? Ég er alltaf að rífast við Stefán. Herðu, hann setti nafnspjaldi í ramma. Hver? Jens fekk gefins kalt nafnspjald og hann setti það í ramma. Það er ótrúlegt. Það talaði mig. Herðu. Inn á Fortnite. In real life. Enga vinn í alvörunni. Já, enga vinn í alvörunni, skilju. Hvað segir það að vera? Hæ. Hvað er það? Hvað er að dropa? Herðu, bara, ég treysti Glazerbox, já. Bara eins langt frá öllum og við getum hann að geta unnum leik. Muni eftir því þegar ég var með 3 kill í síðasta leik sem ég var að spila. Vandrarleg þögn. Ég sagði ég var með 3 kill í síðasta leik. Já, ég sá það. Varstu að horfa á það? Já. Rosa fljótur að Ég ekki að horfa á vlogginu okkar, hann má horfa á vloggi okkar núna. Gummi, hann er hræddur við það, þú sagði hann minni svona að fokka sér. Já, það er eitthvað Gummi í Lago, þú sagði hann minni svona fokka sér. Já. Hann er hræddur við þig. Hann er eitthvað að tróla, hann er að tróla bara. Það er bara eins gott fyrir hann. Hann er að tróla. Ég er líka hræddur við, góða. Ég myndi vera hræddur við henni, sko. Þú er pirraðar maður, anskotin hafa. Ég reyni ekki að fara til útlanda á þess að hafa unni, sko. Það er hræðilegt. En ef ég vinn?
Það var með drullu sama. Það er gaurinn. Það er alltaf gaur reyna gói. Þú ert ekki alltaf með Díti Stefán alveg með þér. Opnar og 7 kistur fyrir mig. Ekki, ég ætla fyrst að slátra upp í þess. Hvar er þessi gaur, gói? Hvar er þið? Verður það blá taktikal hana? Hinum meginn. Bak við þig. Græn taktikal hana. Þarna? Hvar er hann? Hann er að snæpa. Óguð, herra var að púla upp á 4. Óguð, herra var að... Óguð. Nei, ég er með sósu. Nei, Káristeinn, passaði. Hvar er þessi motherfucker? Hann er að snæpa lengst í burtu. Sama tíma, sama stað. Sama tíma, sama stað. Úi, hvað það nú var? Vel gert. Ég sé þessar motherfuckers. Þetta er einu sinni. Ó, hann er kominn! Hann er kominn! Takk hann! Stefán er alltaf pickaxe og byggja. Takk hann, já! Þú veist, akkur gæti hann ekki klára þig? Ingo! Sástu hvað hann alltaf snúa sig við og klára þig? Hæ? Hann alltaf að klára þig? Já, þetta var vel Það var bara gert. Glazeball svona 1 sekundu brot undan. Já, fucking Það er nice. gert það af mér, eða? Alveg hann er þreytur á þessu. Stefán, hættu þessu blóti, mamma mín er að horfa. Já, fyrir ekki. Þetta er fyrir börn. Klukkan var 10, meðan gera sem viljum. Kóttu með shoutout á hana. Segðu nafni á hana, ekki shoutout. Á sama tíma, sama stað. Þeir gæri rössugur. Byrju, sorry, ég er að gera ammo box challenge. Æi! Klára hann! Akkur klára hann ekki Stefán? Fáralegt, hann að klára hann. Já! Shoutout á mömmars Jens. Nú fæ ég ekki. Já. Við langaði bara að fá að gera. Þú gerir 2 á hann. Ég veit eftir heitur Glazer. I know, bro. Og ég rúst. 2 knock, maður. Hanni! Oh my god! Glazerbox kláraði squad. Þetta fyrir í highlight, Þetta fyrir í highlight. Beint í highlight. Ég drepi ykkur ef þetta fyrir í highlight. Oh my god. Langar þig að edita highlight vídeó, Glazerbox? Ég er bara alltaf busy gæi, ég bara geta ekki, sorry. Ekki máli. Ingo, langar þig að edita highlight vídeó? Eins mikið er til það, þá get ég ekki. Ég elska ykkur. Er til að sjá mig vinna hann leika? Já. Shoutout á annað þegar ég helm. Bara subscribe á mig. Já, Glazerbox! Fuck, það maður. Shit, man. Baby gas. Það var svakalegt. What? Sé ekki bílur. Shit. Fóru strákunni eitthvað? Ég er hérna. Já. Ég var bara að plugga Sockbox. Það er einhver fótboltamaður sem ætlar að gangi í þessu. Hann er í U18 eða U20. Mér finnst magnað að sé ennþá 26 að horfa. Ok.
P-State, meistari. Við teka á sig. Fyrir þess? Já. Ég er orða. Já. Herri, sem Glazerbox var að hætta þessu rugli hérna. Tími í þetta. Við gerum þetta alveg strax. En Ingi, þú ert að hætta þessum stælum. Ég verð ekki alltaf með þig til að vinna. Ha, setja henni þessu. Þú ert að hætta þessum stælum. Ég Jú, ég með. verð ekki alltaf með þig til þess að vinna alla leikina. Hver? Gummi sagði það. Verður Gummi ekki alltaf með mér til að vinna leik? Það er eitthvað magnað að gerast í þessu chatti. Kara Sól var að mæta. Því ber að fagna. Sá miklu meistari. Sæli strákar, ég er mætt. Ding, ding, ding. Hún er svo skemmtileg komment, ég elska það. Hvernig gengur hjá henni í persónalífinu? Fá smá update. Já, ég er alveg ángust í það. Þetta er svona vikulegt svona að fá update frá henni. Manstu eftir að Kara Sól varst ég byrja með einhverjum streaminu? Já, ég vinni. Manstu eftir því? Ég? Nei, já, Ingi. En mann Glazerbox eftir því. Hvað segirðu? Hvað? Þú manstu eftir því? Já. Hverju? Þegar Klara Sól var næstu byrjuð með einhverjum, Kara Sól, hún var næstu byrjuð með einhverjum. Já, byrjuð með einhverjum í chattinu. Manstu eftir því? Það var legendary, sko. Það er svona fólk sem að... Það er svona fólk sem fær mig til þess að elska að stríma. Þegar eitthvað svona... Það gengur vel, það er gott. Ég elska það. Félaga minn. Já. Og Elin Power, þið veit alveg hvað Elin Power er? Jú, kottum YouTube-slúður í beinni. Jú. YouTube-slúður. Þegar ég var að stríma eins og fyrstu skiptum, við byrjuðu saman í gegnum það. Býta aðeins. Ég er að fara að setja á stað YouTube-slúður eitthvað. Býta aðeins. Hold that thought. Hold that thought. Hvað? Hold that thought. Byrjuðu saman í gegnum, bara chattu við. Býta aðeins, það er alveg að koma. Hvað setur þið? Hvað fyrir kortið það að setja á YouTube? YouTube-slúður með Glazerbox. Komið sæl og verið velkomin í YouTube-slúður með Glazerbox. Kóttu með það. Ok, segja fyrir svona ári, 1,5 ári síðan þá var ég að stríma með Verfrey sem er félagi minn sem við vonum að gera vídeo saman einu sinni. Og eins og það var ég að stríma. Og þá kemur Elin Power inn í chattið og þau gefið mér spjalla bara saman gegnum. Á chattinu? Í gegnum chattið. Og síðan bara, þú veist, sama kvöldi eða kvöldi eftir eitthvað, þá voru þau bara að byrja saman. Wow! Þannig þau kynnast í þessu chatti og byrja svo saman. Þú heyrir það, Kara Sól, vonin er ekki úti. Hvað? Getur kynst einhverjum í chattinu hérna? Glazerbox var bara að segja söguna hvernig Elin Power kynntist kærastanu sinu. Ég gerði chat hans Glazerbox. YouTube-slúður með Glazerbox búið það? Herru, komdu með eitthvað meira YouTube-slúður. Hvað er að frétta diss-trackinu með Krúli? Herru, Krúli, hann er óhættur að responda. Það er málið, það eru komin 2 mánuðir. Já. Hann bara eitthvað hrættu greið. Tóktu greinlega hvað inn á sig. Herru, hann bróður minn, hann Hugi, hann kommentaði Glazerbox með S-i. Ertu með eitthvað skilabóð fyrir hann? Hann heitir Hugi Steinn. Glazerbox, herru, sko, ég myndi segja að það var alltaf lægi. Þú og litli bróðar kunni ekki skrifa Glazerbox. Stefán er aldrei með að skrifa Glazerbox við. Ertu með eitthvað skilabóð til hans? Eitthvað svona skemmtilegt? Til hans? Já. Sama tíma, sama stað. Bara, það var kongur. Gekja. Herru, Kara Sól, hún er á móti herra Netusmiður, en hún finnst hann vera góð rappor og söngvari. Það er svo miklu svona gullmólar sem koma frá henni, svona viskubrot. Já, það er bara eitthvað að tjóka. Glazerbox. Þetta er Glazerbox. En ég er sannlega að fara yfir íslensku frálega. Breyta sjálf mér í íslenskt. Og þá breytist náttúrulega nafnum mitt með. Já. Og þá mun ég sannlega hitta Glassúrkassi. Glassúrkassi. Af hverju myndir ekki taka byssuna hana? Út að ég með hana. Sjá. Ég vil ekki hljóma leiðilegur, en er ekki komin háttatími fyrir 10 ára græga? Það er sumar, sko. Það er sumar, já, úr í sumarfrí. Mér myndi örugglega þykja þetta leiðilegt þegar bróður minn var að segja þetta við mig ef ég var að horfa á hann
spila töluleiki. Ertu að segja litla bróðinum að fara að sofa? Nei, veist, bara... Ég er með grunn þetta. Gleisir, fara nú að gera eitthvað! Herru, ég er bara að lifa hérna. Ég ætla að vinna hann leik, sko. Herru, Jens og Karasól eru byrjuð saman. Nei. Nei, ég er að fuckast. Wolfgang þarf kæra, það er eitthvað. Hér stein, I am the king. Gummi Gab, hashtag ég er hræddur við Inga. Er slúðurinn búið samt YouTube-slúður eða? Já, veit slökka þig? Já, bara ef það er búið skilur. Ertu með eitthvað meira YouTube-slúður eða? Hvað sagði? Og nei, hvað? Ég er YouTube-slúður. Glazerbox sökkar í Fortnite. Kara er út í Nóri og klukkan er sko 1:30 þar. Það er svo fyndið, ég var ekkert að tala um það, ég var svona hei, langt síðan að Kara hefur komið, svo allt í hennu kom hún bara. Það er svona sumt fólk sem kemur alltaf aftur og aftur og aftur. Don't clutch! Eins og Arnór kemur alltaf blessaði kall. Glazerbox er að slátra. Hvað er margir gæðir hana? Það er rétt. Ok, tilbúinn. Jæja, þá er kallinn bara komið te og í cozy galan sitjandi að glápa 4 nörd að spila tölvuleik. Djúður er betri en flestir. Allir að subscribe hann einhver. Hvaða meistar eru þetta? Ingo, ítt á reddi. Já. Hæ, flott komment hjá þér. Góði... Ég veit ekki hvað þetta tala um. Sprótönd. Góði sportönd. En sprótönd. Nú. Veit ekki hvað þetta tala um. Það að taka þennan leitt nefnbóð svo er búinir það? Já. Já, vissum ekki segja. Miklu betra en kaltið hérna. Hver segja það? Við erum á Discord. Þetta er eitthvað vídeo. Ég er húkst að svona. Við erum bara að tala um þetta. Finnur mig þá. Nei, ég er með kveikt á voice chatið. Þeirra virka bara ekki. Þeirra bara virka ekki. Finnur mig þá. Gói, hvað er með eitthvað Snapchat slúður fyrir okkur? Snapchat slúður. Býta aðeins, ég er að koma með þetta. Þetta er ekkert að frétta þar, sko. Bara... Það er ekki svo ég veit. Bara eitthvað ferskt, skilur við? Já, eitthvað ferskt. Eitthvað ferskt Snapchat slúður. Fucking... Sko, ég er með Snapchat slúður fyrir ykkur. 8 er að fara að gefa út lag næsta föstudag og DJ Stefán alltaf er boðið í útgáfapartí en Ingi Bauer mætir ekki. Það er útgáfapartí? Ég gleysi bort boðið, veistu það? Ég held að það sé +1 sko. Vilt þú vera mitt +1 í hátteginu? Ég skal vera datið í afturpartíi. Ok. Ættu að bjóða Ninja með þér, eða? Hæ? Ninja? Nei, Glazerbox. Lucky head. Já. Random. Snapchat slúður með Gói, ég er að býða eftir Snapchat slúður hérna. Ég hef ekkert sko. Ok, Snapchat slúður með Inga Bauer. Herðu, ég er með slúður. Hvað er með það? Stefán Atli. Já. Snappari. Já. Með miklu. Já. Misti sveindóminn í gær. Hæ? Aftur. Hæ? Ætlar að hafa mynda. Þetta er rosalega nett. Þetta er bara flott. Takk. Ætlar að breyta þá... Ætlar að hafa kamerunum svona. Já. Bara pæling, skilur. Fattaði ekki alveg. Ég var ekki búinn að pæla í því, sko. En já, Stefán Atli misti sveindóminn sinn í gær. Já. Stefán, hvert ert þú að fara? Herru, ég er hérna... Ætlar ekki að tala um þetta? Þú er í lucky landing. Já, Ætlar ekki að tala um þetta? ég veit ekki alveg hvað að tala, þannig að ég ákveðski með að tala um það, sko. Hvað er þetta vandrarlega þegar ég sé þetta? Þú ert að kíkja síman og eitthvað.
Gangið vel í... Þetta er það sem gerist þegar maður er sko, þegar maður segir sannleikann þá verður maður gett svo vandræðalegur. Ég er bara að grínast sko. Þú ert samt vandræðalegur. Hvað segirðu, Kári? Hvað segirðu? Ingi að klóri tippa þessi byrni eða ekki? Afslækir! Byrju, Karasól kom og hætti svo að horfa. Já. Þannig að þið er það. Það hugist þetta segir vinni, en hún er aftur á það. Sko, ég vil að Arnór komi. Nice. Já, hún var að segja blessu gumma, hún var ekki að segja blessu. Þannig að ég vil að Arnór komi og segi, eru þið feskir? Já, hvað er hann búinn að koma lengi? Hann kom síðast sko, hann kemur alltaf að delivera. Hann er svona að horfa. Hann ekki síðast sko. Ekki? Nei, mann beðum eftir hann sko. Svona, þetta eru svona regulars, svona fastagestir. Góðvinni Galsaboys. Stráður, ég ætla að lenda... 100% ekki Galsaboys. Góðvinnir Ice Cold. Af hverju myndir segja góðvinni Galsaboys? Það er bara legendary epic shit. Það er að Galsaboys er til sko. Góðvinnir Galsaboys. Hvað segirðu, Kári? Ég skal... Strákar, Kári er að spyrja hvort þið í sjokkun fyrir hann. Nei. Já. Hvað þið þurfið sjokkun, fyrir ekki? Nei. Ég er með hugmyndingi. Hvað er það? Hvernig finnst ykkur sem eru að horfa að þið getið sendt okkur bara eitthvað svona dót, bara drasl, í pósti og svo opnum við það á YouTube fyrir framann ykkur. Hvernig líst ykkur á það? Það er mjög fyndið sko. Skemmur 4. Og fyrirtæki getur líka sendt okkur eitthvað drasl á líka. Hvað fyrirtæki? Ég veit ekki, bara eitthvað fyrirtæki. Mountain Dew? Já. Það fyrir eitthvað fáránlega mikið í þessu. Kristoffer Leo, minn maður, er ekki allir í stuði. Já, það er allir feskir. Jæja, eitt ammo-box komið. Manstu eftir því þegar, þú veist, Chug var ekki sem kid. Nei. Það var svona days. Já, ég meni, ertu að skoða eitthvað Fortnite meme eða? Nei. Ég var að Ninja. Það fucking fyndi að horfa Ninja að vera að stríma svona. Sko, Gummi er svo mikill faðmaður, hann sagði Stefán, sýndu Inga og sett betri en hann. Sko, sum kommentinni það, þau gera daginn, sko, þau vilja mig láta mig halda áfram að vilja stríma, sko. Sum kommentinni hérna. Já, sum kommentin vilja láta mig hætta að stríma. Heyrðu svo, ég var fatt hvað ég er alltaf að gleyma að gera. Það er að prófa að stríma PUBG. Ég er búinn að lofa því. Og líka Roblox. Já, ég var að taka Roblox stream. Það er að koma stormur and he's coming in fast. Bara láta ykkur vita. Á hverju ertu að horfa? Ninja. Ninja! Nei. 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 Þeir eru ekki með loftstefnu. Glacier, ertu með eitthvað svona shield? Nei. Æ, sorry, ég droppaði ráðan, ég var 2 bygg. Gói. Ef að Glazerbox var að segja starf, þá myndi ég gefa meðmæli. Hæ? Já, þú veist, ef þú myndi alltaf ráða hann í eitthvað starf, þá myndi ég gefa hann meðmæli. Og það er fyndið að segja. Og hvað kom þetta? Hvað ætla að fara? Ég er bara... Það fær svo steikt að hugsa. Það var að ráða mig í Ice Cold, eða? Nei, ég er bara komið með meðmæli, skilju. Þetta er komið meðmæli til Góa? Nei, Nei, Ingi. Ég er komið með meðmæli... Já. Það er gæðir hérna í Feital. Gói, það eru shields hérna, inni. Hvar eru þeir í Feital? Hvar eru þeir í Feital? Ég veit ekki, ég bara heyri þeim skjóta. Ég líka. Ég er ekki náttúrulega zoned in. Ég sé hann. Vel gert, meistari. Svona, gera þetta, meistari. Meistari! Meistari! Maður fór svo shotgun, eða? Já. Takk, meistari. Snæper! Snæper!
Meistari. Meistari, hlaupum meistari, hlauptu meistari. Ég hleyp meistari. Hlauptu meistari. Rennmaster. Meistari. Ég er með 1 mínus fyrir þig. Þannig að ef þú segir, þú mátt fá hann ef þú segir, ég er sportöndin. Ég er sportöndin. Fáið því. Heyrðu þetta? Ok, ég ætla að droppa hann, tilbúin. 1, 2 og ég er sportöndin. Ég er sportöndin. Næsta thumbnail sem Gói verður. Ef Gói kemur aftur stream, hann gerir hann svona önd. Já. Hann önd og setja andlit á hann. Ég hef meira hugsa svona gula gúmmíönd. Gæi norðurs. Takk. Já, ég sé. Já, ég líka. Varst þú líka hugsa gúmmíönd? Já. Skuðan tvisvar. Nokkaði vinn hans. Þú ert ekki átt að þessu en Stefán Atli kom með Ég er víraðurinn sko. Þú er líka vel víraður. Ég held að fólk sé ekki átt að sjá það, Stefán Atli kom með 2 kill. Það er líka. 2 kill á Stefán Atli. Með 3. Stefán Atli kom með 2 kill. Ég er til enn hunting rifle, baby. Give me that hunting rifle, baby. Give it to me, baby. Aha. Það blá pumpina eða vilja. Woo! Við með sín. Nei, ég gaf öndinni það. Ég er með ekki það alltaf. Hvar er þessi blá pump? Hvar er þessi blá pump? Ekki, 2 kills. Glazer, Gói, Stefán spila squad. Já. Glazer, Já, blá pump. Mér langar í tactical, sko. Það er mitt shit. Við erum að spila Þetta heitir eitthvað East. Bara East eða? Djúður þetta intense, djúður þetta eitthvað lélegi gæjar. Hann hvort er þessi gæjar lélegir eða ég er bara góður. Ég held þessi bara að þú er svo ógstlega góður. Hanna. Ok, koma. Hvar? Æjæjæj. 60. Ég sé að þeirra negla grensum. Já, ég er að fara annar position á það. Gekka. Dótt nokkað. Með undir. Spila. Ok. Þessi er góður sko. Alltaf fokki grína, hvernig hann hoppaði gegnum veggina mína, what the fuck? Fuck, þetta gekk svo vel. Jú. Eitt líka. One now. Ekki vera heitin í tjatinu. Fólk er bara heitin í tjatinu. Ekki vera heitin. Með hvað? Segja fólk sé lúða. Það er að tala lúða, fiskurinn. Skilið? Takk fyrir leikinn. I'm on a new level. Hey. Herðu, má ég nú sjá. Við rössum það alltaf mikið, sko. Já, við erum að vera aðeins meira til. Já. Það var gæi undir þér, sko. Já, ég vissi það ég, sko. Ég bara fekk annar position að þeim. Nokkaði 2 niður og ég var alveg low stafur. Æja. Þarna... Ég var að gera fill bara. Já. Bróða. Já. Það er Stefán Atli. Einn. Þú ert ekki inni? Jú, Stefán Atli. Já. Ég skal segja jú, býtu. En þú ert ekki inni. Arsec. Hann er ekki inni. Bæ bróðir, sjáast bróðir. Það er Captain Ted og 777. Nú er það góður.
Hækkar þú alltaf sensitivity, eða? Ég breytti ekki neitt. Nice. Hvað er að droppa? Fatal. Já. Já. Captain Teto er með okkur. Erst þú til að setja fólk í timeout, eða? Já, já. Hvað er eitthvað reglíkungi í chatinu eða? Já, bara eitthvað. Krakkar hættið að vera leiðileg við hvort annað. Fólk fer bara í timeout eða með ykkur leiðindi. Þannig að Jens, please hættu þessu. Hann heitir líka fucking Jens. Meistari. Jens er svo ekki bully nafn samt. Nei. Og hver að stríða í skólanum? Já, Jens. Á, Jens. Hann náttúrufræðikennarinn minn. Dramalama. Dramalama. Karl svo veit hvað syngur. Ég dríf ekki inn í hérna hlutan. Ég er að droppa hérna framalega bara nálega þér. Skal taka hérna orð. Það var ekkert hérna. Við erum meðlega einir. Nú. Já, það er gæðan. Ég verði til að taka svona saman alla leiki sem ég er í. Og sé hvað ég fæ ógíslega líður hlut alltaf. Ég er undangamlega. Það er eitthvað byssur hérna. Jésús. Yes. Blue pump, hey. I got the blue bomb. I got the sugar. Vloggið eitthvað númer 39 var sick! Takk maður. Þú ert sick. Vá, ég fæ sér lélegt að kistum sko, what the fuck. Ég kom fínt út sko. Það er bara blatt inventory sko. Nice. Já. Ef einhver vantar græna shotgun á má hann heyri mér. Það hringi ég sem á 775 723. Númerið á Stefánu eða? Já. Það finnast í heimi. Bokka myndi, hei að lama hana. Hvar? Hann er hjá þetta... Hei, Björn Jarls mættur. Blessar, hvernig er Los Angeles? Þú er bara hinum enn á nettinum. I found a llama. Er einhver með mín í þessu eða? Já, ég meit. Ég meit. Það eru fleiri úr hérna og þetta líka. After the goddamn llama. Já, Jug, Big Shields, það er bara allur pakkinn sko. Og það er mín shields og big shields hérna, það hefur líka þetta er maður. Drekma. Ég myndi hækka þessi gleysibóks. Hvað séu? Ég myndi hækka þessi gleysibóks. Það er sko híkjum. Það? Það er, þú veist, ég er að horfa á streamið á svona aðeins. Þú verður að hækka öllum, ekki? Bara skrítið hann er gett hár og við erum gett lágur. Kapteinn. Ó, ég tók ekkert af hérna... Ég tók ekkert material, sko. Það fár þetta sem búið að breyta materials niður í 200. Ó, er það búið að breyta þig? Jöp. Hvað er það núna? 200 að hverju? Já, ég er bara, what did það skriði bara, ég var ekki með 1000 í veginn. Það er eiginlega fárlegt, sko. Maður nennir ekkert að ná í lama núna ef það er bara 200. Það er ekki jafn mikið worth, það er ekki jafn worth. Er ennþá einhver shield þarna? Já, eitt lítið. Ég er með 5 shield sko, þú veist. Það er líka svona slurp juice bæði upp í fjallinu og það sem ég er núna. Ég var til í 1 mini. Nei, 2 mini eða vart. Ég sé þig!
Það var svo dramatískt að fara á móti ykkur. Vantaði græna pump eða? Ég er með. Já. Captain Tito. Ég ætla að gefa Captain Tito shield. Captain Tito. Captain Tito. Kondið Captain Tito. Shield. Ef við ekki að fara inn í hringi eftir okkar. Þessi Captain Tito alveg uppnuddaður. Ég er með pumpu silencer og eitt riffil, bara hvít. Nice. Það er umrætt. Geðveikt. Þú alltaf að breyta í Orange Justice, eða? Dansinn, eða? Hæ? Varst þú alltaf að breyta í Orange Justice dansinn, eða? Já. Námskur, hinn er miklu nettari. Þannig að 24 hour livestream. Myndi það bara vera út í stúdíó, eða? Já, nema tölvutækni eða eitthvað það vilja vera með. Það er alltaf best. Það var ekki eftir. Gæti líka verið með nokkra kamerur og... Já. Það er svona lítið mál að vera með nokkra kamerur í einu, sko. Bara, þá erum allir tengdar. Gói. Já. Þú er eiginlega að beðast fyrirgefningar. Jens er ekki sáttur með að vera að stríða honum. Í beinni útsendingu. Segðu bara fyrirgeðu og það var allt í góðu. Það var engi eftirmálar. Fyrirgeðu Jens. Þarna sko. Allir vinnir. Hæ. Hvað er frábært eða þá? Við erum að stríma. Ingi sagði að þetta væri síðasti leikur sem hann myndi taka. Það er ekki gæði búinn að gera Stairway to Heaven. Já, reynda. Já, það er bara alltaf svo gaman hjá okkur. Við getum ekki hægt. Það er rétt. Am I right, chat? Gekkja. Það er planið á morgun. Talaðu Júls, eða? 10. Nei. Nei sko, ég ætti að finna hvernig ég var að fara upp á flugvöll á morgun. Hvað er þetta? Hvar? Inni, bara hérna, norð, 15. Eitt lið. Það er sér. Það er líka vinstra meina hana. Var hann með það? Þeir eru 2 þar og 2 inni. Sæll. Var þetta heimið á Kristínu eða? Það er snæpa hana, snæpa hann. Vá, skemmt þetta svolítið. Já, alveg. Já, bara ég held að allar geta að gera þetta sko. Ég beði að heilsa hann tilbaka. Gæjar í hérna 30. Ég sá hann einu sinni þegar hann var að lappa úti. Það er mjög góð. Okka? Nei, ekki náttúrulega. Ég held sko að Ingi, þú veist, það eru 26 eftir og Ingi er ekki að vinna. Það er hann 2. Nei, það er mér! Mjög spennandi. Nei! Nei. Það er brjálæður. Ég er farin. Það er í útskriftun hana, við erum í beinni útsendingu. Hvað er rest? Það er gæi, það sem mikið tók hana íst. Það er eitthvað gett mikið drama á tjattinu hérna. Á, þau. Það er eitthvað fólk að kommenta eitthvað á fullu og eitthvað. Við erum að spila, já, vel gert, góður sportendur að standa sér frábælega. Hann er sko heimið á sér að spila bara. Nákvæmlega villi, öll dýrin í skoðinu með að vera vinir. Hvað er vinn? Oh my god. Sleppt hún. Hvað er vinnur okkar? Þannig að, Það er aftan okkur. hvað, ertu lengi að keyra? Geggjað. Ég vil tjögga sko. Ég held alveg fínt að vera ekkert að stríma lengur til miðnættis.
En við tökum bráðum stream í 24 klukkstundir. Ertu að labba heim? Ertu á bíl eða? Vantaði það ekki? Ok, sjáumst ekki. Ingi er að labba heim, sko. Í alvörunni? Okkur. Ég er svo pyrraður. Hann er brjálaður. Hann heyrður hver hann öskraði þegar hann tapaði. Hann bara ég tap. Hann sko berði í borðið, hann var svo reiður. Oh my god. Þú snörd. Nei, hann var bara pyrraður þegar hann dó. Hann deyr hann líka alltaf fyrstur. Það er bara eitthvað mín. Þú veist, ég er að tala við þig í beinni útsendingu, sko. Og allir sem eru á YouTube heyra hvað ég er að segja. Ertu með eitthvað skilabóð fyrir fólkið eða? Materials. Það er með 1000 wood. Það er bara 300 eitthvað. Búið að vera að byggja hana. Það ekki? Það er búið að sko. Ok. Við tökum bara kristalla og bounce. Bounce, baby. Ok. Kveitir hann. Fíla, þú ert samt í heyrnartólunum. Við höfum eiginlega ekki tíma, sko. Nei. Já, sjáumst bara, ég veit ekki, hálftíma. Eitthvað. Sjáumst. Nei. Hæ, strákar. Hæ. Eller? Heyrðu þið allt samtalið mitt? Já. Shit. Vandræðalegt. Hvernig það fara? Nei. Gaman að þessu. Ég er alveg til í... Ó, það er gaur upp á hæðina. Nei, þetta er Sjón ekki. Þetta er eins og gaur. Águð. Águð, herra var að púla upp á 4. Oh shit. Please. Please live, guys. Oh my god. Please live. Já, við erum talað. Bara veit ekki með vinn okkar. Nei, ég held ekki, sko. Herru, ég er með svona segja. Já. Ég veit hvað þetta er. Farðu varlega með þetta. Oh, fuck. Jep. Farðu varlega með þetta. Þetta geti... Það var ekki sniðt, þetta var ekki gott. Þetta ger ekki neitt, sko. Ok, shit. Fuck. Kaptinn er að deyja, sko. Hvað sýttir Það er sem þetta. Ertu með bandages, eða? Já. Við droppa. Já, takk. Við erum andris búin að fara yfir hálft nóttið, sko. Allir að standa saman. Oops. Sorry. Þegar hann brá. Við erum bara að resta hann. Hvað er hann? Já, tjók. Já. Ég er að reyna að vinna þetta. Vinna þetta fyrir Inga. Jú. Great kall. Rest in peace. Herru, meistari Almar er að horfa á þetta og hérna frændi hans, hann Hlynur, er með sokkbox með okkur. Hann var stundum með snapp á sokkum. Það er að hann fekk sokka. Shag. Nei, ús, ég náði ekki. Ég þarf að fá svona sokka, maður. Já, gauir. Góði sportönda á svona sokka. Þeim fyrir slúsast, maður. Ég hef heyrt allan bæja að þessu bestu sokkar í heimi, sko. Þeir Já. eru fucking þægilegir. Sokking þægilegir. Þeir eru sokking þægilegir. Ég er að byggja hann uppi. Hvar? Þannig. Hvað er fokkum við að gera? Oh, fuck, þetta er sketchy. Oh my god. Getur. Hvað er ekki? Ég var bara tveir með snæprar bara og skjóta nákvæmlega svona stað. Ég er með 60 HP núna, shield og 10 HP. Fuck, hvað ég er með met. Fuck it. Já, eitthvað. Já, þetta er eitthvað, takk. Ok, ef við ekki bara að beila þessu? Jú, grunnbjörn. Running gun. Þessu er bara wasting ammo, sko. Já. Býta aðeins, þegar ég var í grunnskóla átti ég ógeðslega fá að vini, sko, en þú veist, ég eignaðist alveg vini. En, já. Þú veist,
Við erum að reyna að spila tölvuleiki hérna, sko. Það gæði hérna. 430. Ok. Þú. Nei. Fucking hell. Oh. Fuck, við settur á sig. Tjútlinn. Ok, GG. Máttu reyna. Þetta er gott dag, við erum að vinna seinna. Já. Já, mér. Ef að taka hérna... Maður sjá. Já. Ég var alvarlega að koma heim. Já. Gói. Já. Þú taka með okkur, þú veist, outro og eitthvað. Og Ívar líka. Hvað segir þú, taka? Outro með okkur. Bara sjáta þetta sjálfa eða eitthvað. Maður sjá. Ásýr. Ok. Sjáðu þetta mig. Sjáðu þetta mig. Bless. Á mig. Það komir góð stællingu. Oh shit. Ég er eitthvað að gera þetta í beinni. Hvað ertu að gera? Ég er að hlusta á það líka. Hvað vertu með mér í þessu? Það er svolítið óþægileg kamera, sko. Hvað er? Ingi? Já, þess. Svo koma. Bíðastrákar. Bíðið bara. Komið í sæl og verið velkomin í best of livestream nr. 20. Geggjaða gesti eins og Glazerbox og Ghost Portrait. Kynnið ykkur, strákar. Ég heyr ekkert hvað það að segja. Já, takk fyrir þetta! Næs? Glazerbox. Já. Skrif mig. Kynnið ykkur, strákar. Jó, ég heiti Gói Sportrun og þið eru að fylgjast með. Já, algjörlega. Takk hérlega fyrir það. Byrjum þetta. Elskerið. Herra, þú ert að fá annan svona mík. Já. Hvað er hinn míkin? Hann var borðinni. Shit. Þessi festingar. Já! Ok, eru tilbúin? Og svo kveðja. Bye! Já, takk hérlega fyrir þetta stream! Ég er að Herru, takk hérlega fyrir áhörðu, fylgist með næstu viku, klifta ykkur meistara. Ég er að hérna... Tútaferlega leið, fylgist með eins og ég sett allt saman hérna. Geðveikt. Spennandi. Hei Gói, við vorum að kaupa okkur hérna myndal. Já. Sony A. Annars eitthvað? Já, ok, snill maður. Hérna... Já, maður sjá. Það er ekki flott myndal, eða? Hvað segir fólki á mér sem nýja myndal? Ég hef flott myndal. Já, hérna. Það skjáði ekki út. Sjáðu. Herru, þetta var best of af Fortnite livestreami í boði Mountain Dew. Ertu ekki með? Já. Í boði Mountain Dew. Þetta var best of Fortnite livestream í boði Mountain Dew. Stefán Atleitn á Instagram, Ingi Báður á Instagram og komið þið strákar. Fyrst Gói og svo Glazer. Gói Sportrun á Instagram og Snapchat. Ívari á Instagram. Já, takk fyrir það. Sjáumst eftir viku. Á 5. í livestreami. Og bara, já, hann er ekki með heyrnartól. Hvað þetta er á Ívar? Alltaf það ég er að segja. Það skiptir ekki máli, það er hvað sem er allir búin að hóla á. Nei, alltaf leið. Hvað segir fólki? Herru, bye, allir. Já. En takk fyrir að spila. Það er gaman að spila með. Við glemdum að peppa Twitch hjá okkar. Vlog. Ég ætla bara að loka öllu, Bara, það er... Þið er ekki mótt um þessu. Það var óvart. What the shit? Hvað er það mín á? Hei, svo það er hérna spil. Ef að komið smá túr eða? Komið smá túr. Þú getur ekki farið hitt lengra með þetta, sko. Herri, hérna erum við með skjá. Ok, tilbúin. Wow. Skjá, hann sem við... Skjá. Hérna erum við með annan skjá. Þetta er sem við livestream á. Nei, hérna spilum leikinn. Mikrofón. Hérna erum við með Mountain Dew. Hver ála bjór? Mountain Dew. Hérna er Hlynur, frændi vinnur okkar. Hlynur. Hérna er Íslandssokkar, rosalega kósí og þægileg. Gekkaði sokkar hérna. Hérna er eitthvað mús og... Á þú þessu svo... Davíð Oddgeirs á þessu sólgleru. Davíð Oddgeirs á sólgleru, sjátt á hann. Einhver að senda honum snapp af þessu. Sjátt þetta mig. Hérna Ívar, getur þú sendt Davíð Oddgeirs snapp af sólgleru og sér hérna. Svo hérna með Mountain Dew. Heyrnartól. Og Sindri, því viska, hann spurði hvort maður ætti að vera hljómborð að lána til þess að hérna
fara heim til sem að búa til tónlist? Ég á það ekki, ég er músík. Já, þar höfum við það. Allavega, takk fyrir áhorfið. Já. Sjáumst. Bye. Bye. Sendur þú hérna, komum Dagur snappa þessu? Sjáðu mig. Nei, ok. Hvað? Það heldur snappa hverju? Dagur Oddgeir sendur henni snappa sólglerinn hans hérna. Ertu búinn? Ekki snappa þessu? Já. Sólglerinn hérna. Dagur Oddgeir. Hverju má ég senda? Rikku? Dagur Oddgeir. Ég er ekki með hann. Já, ok. Þetta er eitt skrýtnasta dót sem ég séð. Ég skil ekki þetta sko. Þið voru að tala síðan. Sjáumst ég. Sjáum. Bye. Bye. Já, takk hérlega fyrir. Það vantar svona takk fyrir áhugaði hérna. Ok, vá, loks er þetta livestream búinn. Nú getum við farið að... Þetta var úrslegt. Afsakið. Takk fyrir áhugaði, við erum kveikt á því hérna. Úf, maður, loksins er þetta búið, maður. Já, nú getur loksins... Já, gauð, vá, gleysibóks er leiðilegur. Það er fólk sem er... Vá, gleysibóks er leiðilegur. Þetta er mest cheap dót sem ég sé. Bara takk fyrir áhorfið. Loksins er... Loksins. Ég myndi ekki nenni að horfa það sjálf. Ingo Viðugur. Vá, Ingo Viðugur? Ingo Viðugur. Meina Ingo sportræð. Já, ertu að tala um sport? Vá, hvað leiðilegur gaur. Shit, hvað leiðilegur gaur. What er það takkur? Eru ennþá live? Oh my god! Stefán! Hæ? Neina ekki þér. Ok, Ívar Ingivindar. Vá, hvað er fýtt gaur. Ég er bara með hann fyrir thumbnailin, sko. Nei, vá, hvað er fýtt gaur. Hann er ekki svona góður í Fortnite. Vá, hvað er fýtt gaur. Ívar, ertu það ennþá? Fyrirgeðu, ég vissi ekki að Ó, nei! Ívar, ertu ennþá á Discord? Hvað sér? Ívar! Ó, þetta er einhver að horfa á þetta. Já, Kara er að horfa. Ívar, ertu ennþá á Discord? Ég heyri ekki þér. Ívar! Ingo! Ingo, ertu ennþá á þetta? Hérna sjáum við viftun af þér, hún er mjög þægileg. Sko, þetta fissa lætur ég herbyggja lítið út bara mjög starra en það er ekki svona stórt. That's what she said. Þannig að fólk getur verið vinir á YouTube og sendt skilabóð, þannig að ég mæla með því. Byrju, hvernig kemur þessi gæi? Það átti að koma í dag eða morgun. Það er að pæla. Já. Til öryggis að ég taki þennan gæi. Já. Af því að það er að koma annars svona gæi. Nei, hann er ekki kominn. Það er ekki sótt hann, skilur. Já. Djúvill, tekur langa tíma. Heim til mömmu. Heim til mömmu þinnar? Það er hægt til mömmu, eða? Já, ég er hættu. Sjáðu mig! Svo þetta er Sjáðu mig! Sjáðu mig! Sjáðu mig! Sjáðu mig! Wow, shit. Sorry, en akkur hættir ekki að tala um þessa mynd? Sjáðu þetta á Magga. Pappa. Sjáðu þetta á Hlinsa. Sjáðu þetta á Þetta er kvöldið þar sem að kalt blæddi. Sjáðu þetta á Inga. Sjáðu þetta á Stefán. Sjáðu þetta á Inga. Sjáðu þetta á Inga. Sjáðu þetta á Sindra. Sjáðu þetta á Hlyn. Sjáðu þetta á Magga. Hvernig, fólk sér ekki núna, ég er bara komin úr buxunum og á teipinu bara. Oh my god. Akkur er 10 mann sem þá að horfa á þetta? Maggi, Hlynur, Sindri, Ingi, Stefán. Það hljómar sem að vera að rappa þetta. Sko, Maggi, Sigri. Hlynur og Sindri, þeir eru svo stoltir að eiga mynda sem við okkur. Og eina þeir römmuðu hana inn. Já, og þeir eru svona afsökunum að við höfum blætt. Þeir varst bara gett cool að við blættum á matinn og eitthvað. Geðveikt eitthvað svo mikil svona, þeir elska okkur, sko. Sko, sérðu, wow, þetta er gett cool. Það er svona svo ég sé ekki með hendi. Þetta er svona, wow. Okay, ég sé hendina hérna alveg 150%. Þú er að breyta stillingunum þannig að þetta komi 360 gráður. That's what I'm gonna do. I'm gonna make this 360, guys. Er þið tilbúin eða? Þessi myndavél tekur 360 gráður. Er þið tilbúin í the shit now? Doing the shit now. Við ætlum að fara dual camera 360, guys.
Hey guys, we're going 360. Yeah, that's right. Yeah, that's right, man. We're going 360. Oh já, look at this. Look at that beautiful thing, man. Ég hérna, ég katta smá andlitið mitt hérna. Þetta er 360 gráður? Já, þú veist, þetta er bara allt herbyggið. Tjekka hendur mína. Já. Það er alla hringin. Þetta er creepy. Þetta er geðveikt, þú veist. Núna bara er ekki hægt að fela neitt, sko, sést allt. Sko, hann er ekki heim með það? Jú. Já, þú veist, jú. Vantaði farið það? Já. Fegstu farið hingað? Já. Ok. Alltaf skilur hljóðkortið þetta eftir mig? Já. Wow, bara allt herbyggið. Hitt vöggur. Það er hinn vöggurinn. Hérna meginn. Já, við erum byrjað að vlogga. Já. Við erum byrjað að vlogga. Wow. Love it. Herðu, Karasól er sveitastelpa, hún á ekkert svoleiðis. Herðu, bye. Hvað gerist hér? Af hverju sér maður ekki endinn á þessu? Aha. Af hverju sér maður ekki... Ég veit ekki. Við getum ekki enda strímið. Svona góð sportönd, hann hvatti mig til þess að kaupa þessu mynda. Ég held ekki hvað að segja núna bara sportönd. Sportönd.